Engka baika makkada, de namo naiya manenna nabie dan rasul, engka maneng kaitanna sibawa uleng Muharram. Jadi hampir semua. Demi nato makkeda iya maneng, de. Jadi maega peristiwa naalami nabinna Puang Allah Ta'ala, dan peristiwanya itu peristiwa besar. Dialami di bulan Muharram, utamanya okko 10-na Muharram atau yang disebut dengan hari Asyura. Iya. Jadi engka istilah, iyanaro kapang yalai di istilah makkokkoe masaworo irampe makkeda hari Asyura. Jadi sitongenna peristiwa-peristiwa itu mettani nakajajiang okko mopi nabi-nabi maddioloe. Engka memenna peristiwa terjadi dan itu hampir semua. De namona iya manenna nabie maalami. Nabi Adam itarima toba'na ko Puang Allah Ta'ala itu pas di 10 Muharram. Apa iyatu Nabi Adam siddi teppa kesalahan napigau, niat dempara pole suruga. Siddi ba kesalahanna. Iyattengngi maddepperi ro buah huldie, tapi dia memakan itu. Nassabari okki suruga itaro niabbeang, nipassu tu kadarullah. Ciddi kesalahanna. Iya idi umma'na Nabitta, mega salatta tapi meki tama suruga. Jadi Nabi Adam iyaro yala dasar uwacai okko ilalenna kitta sejarah, engka dua pendapat. Engka makkada 40 taung. Ini istilah yang agak lama ini. 40 taung ettana Nabi Adam sujud millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala terhadap satu kesalahannya itu. Jadi sujud Nabi Adam millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala 40 taung ettana. Nasaba iyaro kesalahanna siddie natarimai Puang Allah Ta'ala toba'na itu pas di bulan Muharram, itu di 10 Muharram. Jadi, okki 10-na Muharram. Jadi, iyako makkedete makanja iyaro 10 Muharram esso, makanja to ngessa. Nasaba iyanaro onronna Nabi Adam, bayangkangngi 40 tau sujud, millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga nabaca? Aga bacana paddoangenna Nabi Adam, naitarima toba'na? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi, 40 taunna, inappa itarima. Kemudian, tennia Nabi Adam bawang, namo Nabi Musa ipassalama to, itu di 10 Muharram. Jadi makkedai tau panrita, iyatu esso 10-na Muharram, esso asalamakeng. Itu. Jadi iyako meloki pitte esso nangka wedding agaga ipammulai, ina makanja ladda ko 10-na Muharram. Nasaba itu hari keselamatan. Nabi Isa, Nabi Yunus, Yunus bin Matta. Passalama toi, saba iyatu Nabi Yunus, engka metto salanna. Nadakwai umma'na, namake ga bicaranna. Iyako engka tau bicara mai namega cincolanna, umma'na Nabi Yunus iyatu. Itu. Iya nangka ipodangi tappangka balinna. Itu. Iya nangka bicara mai tappangka pappemala. Pokokna jaga piahana Nabi Yunus. Iyanaro Nabi Yunus makere-kerengi. Naseng meko je tu nakenna paccallako makkitu sipa'mu. Makkeda kegani yaseng paccallangnge, itu dia. Makkedai, de, nacallo Puang Allah Ta'ala, naseng kegani. Itu coba gere. Umma'na Nabi Yunus ya. Napodangi Nabi Yunus, naseng kegani paccallangnge. makkeda tajammi nasa, ajani ni tajang makkokkoana. Na mattajani Nabi Yunus, na de napole paccallangnge, tacele-cele. Nasa we de to ga nalupai ka Puang Allah Taala. Napakasiri ka Puang Allah Taala, kaje ummaku tuli makkedani, kegani. Naro nasalaiwi. Nasalai umma'na. Danang alasan makkedae, napanoi matu paccallangnge Puang Allah Taala, ko engka ka okkoe, namuya nakenna to, taro na madde. Iyanaro kesalahanna, nasaba de nayaki pole ko Puang Allah Taala. Nasalai umma'na, nipenre ko kappala. Accu'ni ko kappala na tai madde, ina iya toro kappala. De natappa ngala tapi de nalari. Mattengnga tasi mani naleppang. Engka sanrona massu. Riolo pana riolo tiasengnge sanro. Ka sanrona massu makkeda, ai engka tau madosa loppo ko kappala. Engka tau engka salanna maraja koe. Makkeda pekko ni cara missengngi, makkeda magampang. La yoki asenna, yoki maneng isenna, asenna luranna kappalae nappa la yundi. Nigi-nigi massu asenna, yatu suro luppa. Luppa ko tasi'e. Napatamani na, yoki maneng di asenna, naigoccang. Ina asenna Nabi Yunus menre. Makkeda iyaro anu nasa iya aja jolo. Ulangi peameng. Makkeda mage nasa, na tau kanja iye. Nasa kale tau kanja. De nengka nirita tau kesalanna iya tau kanja. Ai, salah undi ko tu. Patami peameng. Ipatama si digocca. Sisanna massu ina asanna maha. Makkedasi nakkoda jolo, jolo. Ulangi peameng. Aja de ko goccang lagi tauwe. Ipatama sini goccang, ina asenna, dena disuro luppa na luppa. Apa makkeda iya na je salah. Luppa ni no. Iyanaro disuro ko Puang Allah Taala balewe, ikan nun itu disuro memmai, de disuro manrei. Suro mi memmai, makanya dena to ibale. Laiyomammi nipatama ko wettanna balewe. De nakkeda Puang Allah Taala anrei Nabi Yunus, de makkedami emmai. Itu. Jadi de to tu nama, de nama peddi, nasaba iyemmami. Ah, nappai tillo ko tasi'e kaminang malungnge. Engka makkeda pitu bale sitodong-todong. Iyanatu na lau toba ko Puang Allah Taala. 40 tossona, 40 wenninna ku lalenna wettanna bale. Aga nanaseng? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyanaro pede gaga puang sangaditta Puang. Idi'mi Puang mapaccing. Sitongeng-tongenna iya, iya je solangi aleku. Nappai mangaku. Engka ka gau bawang aleku. Makanya dari sini bisa baik tarima tobana. Napenre ni bale okko wirinna tasie. Nah, iyanaro ni passalama, iyanaro na doa nabaca. Engka natu tau panrita makkeda, iya ko melo ko leppa pole ri sininna sussa, leppa pole ri tapattakkapakengnge, bahkan ko engka tau makunru-kunru otakna, mappahang, suroi baca iyatu. Jaji tania tu bawang makkeda sussa de. Istilahnya ro makkeda nemma bale, engka tau panrita pahikmah makkeda pitu memma ibaratni tujuh selimut. Toh? Susah, inreng, toh? Ah, urusan cia selesai. Engka gaga yurusu na cia jaji, iya mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baca iyatu, napaleppa ko Puang Allah Ta'ala. Kega wettu makanja ibaca? Di waktu-waktu mustajabah. Kega? Pura massempajang subuh. Atau sesudah azan subuh. Atau sebelum masuk subuh. Pallawangenna mangaribi isya, to tudang-tudang. Atau mattaja-taja wettu sempajangi, purani battauwe, na depa purani massempajang sunna, na depa, naga senna, depa nakama tauwe, weddingngi baca-baca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyaro baca. Iya, jadi pakkuli idi meni bawang, sai-sai kita baca. Iya, ko tulle mi tellu mi tulle, iya mi ko de tapala ina marejji tu, iya ko tapala moi. Namo cicemmi, no? Tapi makanja ki pasiaccurengi sibawa appahangeng keadaatta. Misalna engka agaga turusu na cia selesai. Engka tersangkut agaga. Ingerrangi iyaro, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Nappa engkaki mancaji ata. Nappa ibaca, "La ilaha illa anta." Degaga puang sangadinna idi mitu Puang. Berharap ni, iliseri ni paddoangeng ilalenna ro. Jaji de ni baca bawang. Iliseri ni paddoangeng ko pura dibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi Puang. Ipangoloni, engka gaga ujama Puang. Maje na cia selesai. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci Engkau ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin. Aleku he, kesalahanku. Jakkamma gara-gara dosaku na cia selesai ya gagahe. Gara-gara mabelaku pole ko idi Puangnge. Gara-gara sussaku e. Inaro illau, jadi tabaca ni aro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baine cia mangkalinga baca. Ya betul dibaca. Aja mo tagora ko pura makkeda, "Magi saji baineku nakko." Aja mo jadi di, ketika ada kesusahan, jadi iya gaga ko engka masalah yoloi, ibacai. Iya. Doanna tu Nabi, doan Nabi ya. Dan terbukti, makkeda iya nabaca, naipaleppa pole susana. Nah, iya. Pada miyaro na Nabi Adam, iya nengka tau mega kesalahanna biasa ro. Mega wettunna malolo, maega kesalahan, bahkan makkokkoe. Iyanaro, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya. "Rabbana zalamna," Puang, engka kaje gau bawang solangi aleku. Engka kaje makkibua dosa. Anfusana, usolangi aleku, gau dosa aleku mappigau kesalahan. Wa illam taghfir lana, yako tania pidi po maddampengika. Jadi kan iya ngakui ni. Wa tarhamna, yako dena idi maseka Puang. Itu coba gare. Jadi iya ngakui jo alewe, iyanaro yaseng toba. Apa irissa kesalahannya nappa ipangolo. Iya ko makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah." Dia na toba asenna iya tu. Istighfar mi. Jadi yasengnge toba, ingerrangi jo kesalahatta, nappa ipangolo. Apa nisseng Puang Allah Ta'ala, melomi ko mangakuki. Degaga dosata de nissengi Puang Allah Ta'ala. Naisseng maneng. Na cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko iya ngakui kesalahatta, pada ko engka nasi ko le nisseng makkeda de nareppai kaca jendela. Melomi ko mangakui kada iya makkasolang. Gitu. Itu. Jadi makkiro, naisseng Puang Allah Ta'ala kada iya ji atakku macigau. Naisseng, tapi natajammi mangaku. Iyana biasanya taubat, taba yatubu taubatan, rewa. Nawa-nawaiwi kenroki tassala, ngerani sininna kesalahatta, naingerra manemmo. Jaga tau mallupai dosana. Naisseng, iyanaro ingerra, nappai pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Totoba nasenna. Kemudian, engka to Nabi, Nabi Ibrahim, laitunu, salama toi okko 10-na Muharram. 40 ti esso na 40 wenninna itunu tu. Tapi dega marigaga alena, namo ulu na silampa de toga nanre api. Pak Puang Allah Ta'ala suroi apinna macekke. Gitu. Na iya sipa'na api mattunumi, ya ko de nattunu, teddeni sipa'na pajani. Gitu. Na makkedami Puang Allah Ta'ala, napodangi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api, cekke ko. Gitu. Wasalaman, cekke mappassalamae. Apa kene de natari Puang Allah Ta'ala wasalaman, mate-mate Nabi Ibrahim, mate macekkei. Gitu. Apa iya ko engka tau tama gulkas, mapallai natama gulkas mate to, mate mekki. Jadi iya nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wasalaman," cekke mappassalamae. Lokko Nabi Ibrahim. Tapi aga nabaca Nabi Ibrahim na yappe, wettunna mi yappe? Aga nabaca? Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nah. Tapala iyaro, telluni paddoangeng. Oh, iya tu na tu hasbi Allah, iya na tu nengka mappagguruangengngi makkeda iya ko meko mammotoro, meko mamoto baca jaro. Iya ko buakko de mapeddi. Itu, iyaro, iyanaro nabaca Nabi Adam, ayo sana, Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ya dempeng tamu kopi iyaro nabaca, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya pe narennuangeng." Makkedani Puang Allah Ta'ala napodangi, "Api, api, cakke ko, cakke mappassalama lokko Ibrahim." Jaji opo tidi tu maderri baca, "Qulna ya naru kuni barda." Tenna iya tu. Iya mitu napodangi Puang Allah Ta'ala apie. Aga nabaca Nabi Ibrahim naipodang apie supaya macekkei. Iya tu. "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Iya. Iya lo. Ya apa lagi di? Iya, tapala-apala iyaro, baca-baca ko meka maki makenre kaluku. Iya, aja mo tattungka buangi aleta. Ko meki makenre, tabaca ero. Takko buang kammamani hana. Jadi, mage ki ribaca, iya paddennuangengngi alewe lao ko Puang Allah Ta'ala. Ipasanre memenni, isarahkan memenni alewe lao ko Puangnge, napa to jokka. Isarahkan memenni ji makkeda, "Makenre kamma ka matu ubuang Puang." Iyana tu na, iya ko iyana tibaca, make to panrita, iya ku itarimai doammu, iya ko buang ko muteppa, mapeca iya tu tanae munri teppa na de mapeddi. Makkiro. Jadi iyaro nappagurung atau inaro nabaca Nabi Ibrahim ro. Naik nok ina okkui hailalenna api 40 essona 40 wenninna de namarigaga. Apa iya je tu salana Nabi Ibrahim mabbelle memettoi. Tapi batena mabbelle sanre lokumi decengnge, tongengnge. Apa riolo pernah riolo jama-jamannya tu telle massoro-soro. Riolo pernah riolo, lo massoro-soro, iyana pura paneng, pura mappaneng, pada di pura ni menre nasi barue, sipuluni tauwe, eloni massoro-soro, maggere bembe, yoli maneng sana kampongnge, lo massoro-soro. Iyanatu Sungai Nil nonroi. Nonroi massoro, iya matotu nabaca, padahal nabaca sanroe makkokkoe. Wa, alasanna, wa alo takkuala pasoro, padahal iya mato nasoro, iya mato nala. Iya matotu. Napa basara ni ina okko matiro kapa magguru sanroe biasa ro. Makkada iya nabaca, nasoro, iya matotu, nasoro. Na Nabi Ibrahim na yolli, de namelo lao, apa nessa naseng anu masalah je najama tekkoro. Jaji alasanna makkedai, de nakkeda masemmengnga, makkedami majau sedding. Itu, iya de nakkeda masemmengnga, makkedami ko idi, makkeda, "We, masalah-salah pappenedding." Padahal de namalasa. Magai, koe makkeda masalah pappenedding, makkeda majaji pappeneddikku, ko lokki tu tauwe. Gitu. Jaji pada ko engka tau misalna makkeda iya tauwe, anu haram je napanreangi, ko tollo ko bolana ko naundangi. Tapoda bani makkeda, "We, makalele aja seddi pappeneddikku, de ulle marigaga, de natalao." Jadi, makkira, makko mati tu Nabi Ibrahim. La yolli, aga naseng, "We, masalah-salah peneddingnga." De to nakkeda malasa ka. Makkedami salah-salah peneddingnga. De nanaro alena, lao maneng tauwe. Iyanaro natakko engka matoha patugas ukkuru ilaleng kerajaangnge. Na iyanaro namanyalina, bettuangenna cece-cece iro natama mitai onronna te koro naruntu sininna patungnge nasompai tauwe koro rajae. Iyanaro nalengi wase-wase, de to nahancurkangi, de mega napasukku, engka nalegga inge'na, engka nalegga doccilinna, engka nakacijo matanna. De to nakkeda nareppa, nareppa, de. De mega napasukku, engka nalegga doccilinna siwali, engka to inge'na mi natebba, engka to matanna mi nakacico, engka to makkuaniro. Tapi engka ciddi de narigagai, iya kaminang makai raja. Nalai wase-wasewe nagattung yokkoro. Nabi Ibrahim. Sisenna rewa rajae tasselang. Magi naseng Puangnge nang de nagasukku. Engka lega inge'na, engka lega. Rewa ni ro. Napasipuluni. Makkada niga tau kira-kira makkasolang. Makkedai, "Ai, Ibrahim iyatu bang monro, de atu gaga lenna." Naita ripasipulu pajagae, nakkeda engka memang ije wita onna lalo, de bisa kada kenri lao. Nakenna laleng. Ko pasipulu, makkeda na deje, nakkeda de, tikkengi. Nasa deje na manessa, makkeda lena moga, makkeda raja, ha, iya ti kora ibon di pikara-kara, yang penting perlu tikkeng. Lai tikkeng Nabi Ibrahim ditanai. Makkeda, "Niga solangi e?" Makkedai Nabi Ibrahim napau, "Tanaiwi gare iyaro." Tanaiwi iyaro naseng, apa wangkalinga je, makkeda engka gare ciddi iyaro makai raja de namarigaga. Na alena to makkatenniwi iyaro wase-wasewe. Alena tanaiwi gare. Iya kammaro maraja solangi. Makkedai raja, tau bele-bele to iya. Mana ke patung disuruh, disuruh tanda de nisseng mabbicara, iya nakkeda Nabi Ibrahim. Mapi musompai ko de nisseng mabbicara. Namacai. Nasai de tunui. Iyanatu nai pasipulungeng aju, ciddi kampong tau pasipulung aju. Bayangkan iko siddi Sidrap, bawa aju annasuangeng tassiddi tau, siddi kampong, siddi Sidrap, siddi kabupaten, penno lapangangnge. Iyanaro nia de mettona na pura laleng, laipatuomi apie, nappa yaleng monro Nabi Ibrahim, naiya dempara tama, pappada tu tau itojangnge. Apa de gaga tau mulle maddeppe nataro pella. Laiyattojangemmi. Iyanaro wettunna ipatudang Nabi Ibrahim, melo itunu. Sessa pa malaika. Nasaba nabinna Puang Allah Ta'ala melo itunu. Malaika na nasa, na loni ko Nabi Ibrahim, "Eh, Ibrahim, muissa moga iye tu alemu melo itunu?" Makkeda Ibrahim, "Wissa sa, nangka naropi mallua-lua." Na iya na ipatuang api. Makkeda malaika, "Deje nakkoro, katana pakkutanaku." Makkeda, "Magai nasa illau tulukko?" Makkeda Ibrahim, "Kenro na mellau tulu?" Makkeda, "Naiya na malaika nasuro Puang Allah Ta'ala, yale kuasa, matoro iya nginge siba bosie. Iya ku iya makkeda bosi ko na bosi. Iya ku iya makkeda pole ko nginge, pole nginge." Makkeda Nabi Ibrahim, "Jaga memang bantuan na." Nasa illau dua mokko, lau papole anginge siba wae bosie, padde iya ropi. Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro na mangillau?" Nasaba Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabi Ibrahim, "Iya ko kumi Puang Allah Ta'ala, aja danai ko suro. Namu iya bisa betul." De napake malaika. Jadi de nakkeda tania malaika itu, malaika ko perantara siatu. Iya pa langsung mangillau ko puakku. Iyanatu na de napake perantara. Nasaba makkeda, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah, itu, iyanaro langsung, jadi iyanatu paddoangeng de napake perantara. Jadi tapala icedde iyaro, itu. Jadi ko itu kan doa. Tapi maderri toje tu makanja kado-kadoi ko mani. Massu ya lupa itu ni kada aga pasironna. Itu. Jadi itu doa aja itu. Nabi ya. Aja na mabela ladde. Nasaba minta te 10 rosangnge. Tette siaga issa? Tette 7.19. Oh iya, topa. Makkuye. Iya uleng Muharram, siessoki, ye, siessoki mappuasa okki lalenna uleng Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Itu hadis. Makke Nabitta, "Man shoma," siapa yang berpuasa, "fi yaumil Muharram," pada hari Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Jadi, ko 30 essona uleng Muharram, berarti siaga 300. 300. Iya. Jadi, iya ko tappuasang, tapi de to nakkeda, idi mani, cuma engka makanja, iya puasa, iya ko 10-na Muharram. Hari Asyura asenna. Sitau dosa nasussu, dosa labe. Tahun, 1 tahun yang lalu. Jadi, iyaro tau labe'e, sitau dosa pura jamaero nasussu. Itu dosa-dosa kecil. Gunana iyatu puasa 10-na Muharram. Cuma nasuromi Nabitta untuk membedakan. Tapi sebelumnya, iyatu puasa Muharram, Pak Bu, ini penting saya sampaikan. Sebab mega tau de napaham. Iyatu puasa Muharram, iyanatu biasa puasa wajib untuk umma'na Nabitta. Jaji wajib tu biasa umma'na Nabitta, umma-umma itu mappuasangi uleng Muharram. Itu wajib, bukan sunnah. Nomani parentana puasa Ramalangnge, nappa berubah kedudukannya menjadi sunnah muakkad. Jadi sebelumnya itu wajib. Kemudian Nabitta itu okko mopi Makkah, mappuasa memang di 10-na Muharram. Sisenna lette lao Madinah, naruntu Yahudie. Yahudie, naruntu Yahudie, mappuasa. Makkutanai Nabitta, okko Yahudie makkeda, "Magi mappuasangngi iko 10-na Muharram?" Apa mappuasa memang ni Nabitta okko Makkah, nappa lette lao Madinah. naruntu'i pendudukna Madinah Yahudie mappuasa. Maka Nabitta mappuasangi ko 10 Muharram nasa. Iyaro yala sukkurukeng nasaba Nabi Musa ipaleppe polokko kajarang Firaun. Ilellungi nasa Nabi Musa ni passalama Puang Allah Ta'ala. Iyaro 10-na Muharram jadi yappuasangi. Makkedai Nabitta, iya lebih berhak mappuasangi itu daripada iko. Itu. Tapi makkedai Nabitta, untuk membedakan supaya deto pada iyaro apa mappuasa toi, nasengi matu kacio-cio. Biasa kata makkuatu, kong kana jama na jama to, nasa kacio-cio i. Sellengnge mitau i Nabitta ko yangga i sellengnge makacio koro. Maka Nabitta, appuasa toi iko aserana. Nah, sembilan. Di dalam satu riwayat disebut 10 dan 11. Makanya male kesimpulan pappikie makkada, yang penting de napada. Iya ko 10-na mappuasa, de mappuasanya serana, appuasangi 10-na siba 11. Iya ko depe mono ko 11 mappuasa 10-na siba serana, yang penting de mupada. Apa iya Yahudi 10-na mi bawang. Iko mani meko paluppai lai yase'na sera 10. Kato makkeda de, appuasa maneng yang tellungesso, asera 10, 11. Nah, na tellu rupa pendapat. Ini magala-gala mappuasa, tappuasa di suleng. Mappammulai ciddi lettu 30-na Muharram. Ko tullei, iya ko de tullei. 11 to na lettu 10-na awal itu. Tapi engka biasa bokna gurutta Kiai Haji Maimun Subair, itu catatannya. Saya dapat penjelasannya. Usappa-usappa iyaro kitta kada kinri biasa rulolongeng. Itu saya pernah beli buku. Itu di situ ada penjelasannya. Sappa-usappa ro nak melo ku joka de uruntu. Kinri ro taccilli. Pak biccu menipi. Makkeda nigi-nigi mappuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa tui pammulanna uleng Muharram. Jadi iya matu kan esso Ahad natama Muharram. Iya puasangi esso Sattunna, iya puasa tui esso Ahadna. Jadi siapa yang puasa pada akhir bulan Zulhijjah dan awal bulan Muharram, itu pada ko mappuasai 50 taung ettana. Saya dapat itu penjelasan itu. Jadi, dua ngesso, tapi itu setara dengan puasa 50 tahun. Usappa, usappa, ero makkadaka, meka mite kada hadis, de uruntu. Tapi saya pernah dapat itu. Biasa lo lingkari memang itu. Biasa makkoro, dena pada guru, tau ku Garutta Kali Sidenreng. Kitta na napala maneng. Iya, naissa kada halaman seko, nomor seko, iyo kui de tala-tala bawang. Iya, guru pernah juga saya dapat itu, ada kiai di Jawa itu, memang dia hafal. De napatamai lamari kitta na ko de napala. Iya na de napala ibu na isalima mi nataro, iya to napala, nappa monri lamari. Yo pui di sininna monri lamari, de kan dibaca. Ega. Jadi saya pernah dapat. Makanya itu saya ketika gurutta, ya kong tau makkutana, tappa napoda makkeda, engka tu bo okoro lamari tingka seko e, nomoro seko i. Di buku kesekian. Iyaro muala bukkai halaman seko e. Iya tu makkutanangnge engka ko tu. Coba kere, paddissengeng gurutta. Nullena mapala iyaro. Na siaga ganna kitta na gurutta makkedaka. Engka memang to pammasero. Biasa ro tana-tanai dua tellu ro kiai to panrita Jawa biasa tanai, Pak, tu biasa Jawa nasaba kuat baca kitab apa. Dua tellu tau panrita utanai makkedaka, engkaga amalan narekko to melo mabbaca kitta, ko purai baca, de niallupai bisa. Itu. Dua tellu pura utanai, dua tellu to podanga makkeda engka, tapi de na memang pagguru. Iya, iyaro watanna dia mengatakan ada. Jadi dia katakan itu ada amalan memang ketika kita mau membaca kitab, itu supaya kita tidak lupa isinya. Tania kecerdasan bawang. Pak, ko kecerdasan pasti terbatas mato. Tapi nisseng makkeda okki mono. Iya. Jadi saya pernah tanya, dia memang Pak Guru. Karena ada kiai dari Madura dulu itu saya dapat. Pole Madura, wah, makkeda ka yase pina komputer. Apa, ko passaleng pernah ikut Batsu Masail, nah apalah, apalah itu. Jadi memang itu ulama-ulama dulu memiliki, dan saya yakin gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng memiliki itu. Kah, napake. Jadi, apa nisseng beberapa orang yang saya tanya itu, makanya gurutta kuitanai, tappa najellokang mi kada lamari seko e, langga seko e, kitta nomor seko e, alamat seko e. Naisseng. Jadi, iya, idi dega nappai kakkang ulu, yo pui makoko Google mani. Engka tau makkutana tappa naukka Google. Iya, gurutta tidak, memang kitab ada dasarnya. Jadi, itu ulama-ulama kita dulu begitu. Kemudian, iya ko de tulle ro nakangero, engka masalah biasa. Iya nengka makkutanang. Makkada esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, to? Esso agi-agi nomporengngi berlaku selama 1 tahun. Maega ladde, Pak. Kata, engka to tu kakku ya sere esso. Usuro lo majjama nasa wede je utama, karena mage nasa esso naddennaka posiku, daku jama-jama tai. Maka to, maka to, daku lasanna iya. Jadi, iya ko napake maneng iya. De nanolai bilangi. De to nanolai misalna kada cappu rabai. De to nanolai nakkasa taungnge. Esso naddennaka posina de to nolai. Esso matengenna ambo'na de to nanolai. Na de na gaga najama. Manrasani itu. Jadi, makkuije. Saya harus kasih tahu. Iyaro ulama e biasa dua rupa pikkinna. Engka yaseng pikki dakwah, engka to yaseng fikkul ahkam. Iya pikki dakwah ewe, mega natamai akkaleng. Mega na modele natamai akkaleng. Magai. Iya ko Muharrangi, nompori siddi Muharram, de nakkeda esso nomporengngi na. Iya namompo Muharram, aja gaga lo galungnge. Iya ko weddingi aja musalai bola. Magai, pa iya ko nomporengngi Muharram, melo ipasipulungngi supaya weddingi nacaramai. De na nalao galungnge. Kamakiro. Itu pintarnya itu. 10 Muharram, ya aja ga majjama. Pa iya ko de najjama, wedding mappuasai. Nasa de to to mareso. Iya ko lawi maddakkala Muhammad, de nulle mappuasai. Jadi ulama itu dulu merancang itu. Iyanatu ampai makai ka pemmalinna tu, iya maneng mua tu. Nakkeda pemmali no galungnge. Itu. Iya ko nomporeng siddi Muharram, esso aga matu, aja mua anu jolo kono. Magai, nasaba begitu caranya. Tapi larangannya itu larangan dakwah, fikih dakwah namanya, bukan fikul ahkam. Bukan hukum. Itu metodologi istilahnya. Metode mi napake. Iya. Iya, kata panrita makkoni ro biasa culena ro. Supaya deka manyamai pasipulu teko makkiro. Maga hukumna ero makkeda soja gi nomporeng uleng Muharram. De najama jama-jama, kalau saya jangan pakai itu. Itu tidak berlaku. Pura usappa, Pak, selama sepanjang sepengetahuan saya yang sedikit, de peka uruntu. Saya tanya ke beberapa ulama, tidak ada. Iya. Kecuali engka matu missengi, wallahu a'lam. Jadi de wakkeda dega bahayana, makkeda sepanjang sepengetahuan saya, selama saya mempelajari tentang kaidah-kaidah di sini, ilmu hikmah, itu belum saya dapat. Depa uruntu i makkadaga nunnero, essona nomporengngi Muharram. Esso agi-agi nomporengngi Muharram, de nolai. Sebenarnya itu tidak ada. Iya. Kecuali kayak iya tu makkeda cappu araba, memang ada. Jadi memang saya kemarin sempat membaca dan menemukan salah satu riwayat, walaupun diperdebatkan, makkeda jangan memulai sesuatu di Rabu terakhir. Tapi siapa yang melakukan sesuatu pada hari Rabu, mengawali di hari Rabu, selain tadi Rabu terakhir, maka itu akan sempurna. Bettuangenna aga? Iya ko meloki peletakan batu pertama, makanja ko Araba itu. Tapi aja talai cappu Araba. Gitu. Gitu? Rabu terakhir di bulan Safar. Jangan. Jadi, ko meki pamulai karena Nabi Rasulullah itu hadis itu. Saya dapat kemarin itu di ensiklopedia hadis Nabi. Saya baca-baca itu, temukan itu. Maka ada siapa yang memulai sesuatu di hari Rabu, maka itu akan sempurna. Istilahnya, ko esso Arabai pammulai agaga ko mappamula jama-jamakko, selesai ya tu matu. Dena tersedda, makkeda monro pura pammulai teppa dena nakedo. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Awali sesuatu itu di hari Rabu. Mabbangun bolaki, pammulai esso Raba. Iya. Ko engka gaga pammulai esso Raba. Jadi itu bagusnya. Tapi aja nale Rabu di bulan terakhir di bulan Safar. Nasaba magai di situ waktu Allah turunkan bala. Nah, makkuamiro. Yopi di yasengnge cappur Raba, sininna Araba paccappurengnge nakenna maneng. Padahal ciceng mi sitaung. Nah, itu jadi masalah. Nah, kemungkinan juga sebenarnya, tapi saya tidak mengatakan begitu. Kemungkinan juga iyami nomporengnge esso aga nomporengngi Muharram pammula, iyamiro nattea mappammula. Nasaba magai isuroi tepporo mappuasa. Itu kan di situ. Nasaba napuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, napuasa toi pammulanna uleng Muharram. Iya makkaraja na mappammula jama-jamang okko to, Pak, tau mappuasa maega. Pada metu ko makkeda uleng cipi, macipi memang, apa pura napake dina maddamala. Gitu. Depa nasampa makkareso. Mesi menre jamaah haji. Kan makkero. Jadi, iya tu nakkeda uleng cipi, nakkeda aja mau pabbotting, magi, wedding mappabotting, ko wedding sah, tapi de nasiagi soloreng. Pak macipi duie. Makkero pura dipake maddamalang, depa to sempa massappa duie. Nangka si jamaah haji me jokka. Engka makkero, meti pake makkaroba. Pekkoni. Jaji akkeda aja na jo mappabotting ko tu macipi, naseng uleng cipi. Padahal iya tu ulengnge naonroi Nabitta botting. Makkuami tu. Jadi, iya tu tomatoa dolo macca na pura narekeng, makkeda iya koki masessai tauwe. Maka namoje tu idi makko to. Walaupun nanti di ilmu hikmah itu ada beberapa. Bahwa siapa yang tidak, iya ko masessai pappedalle'na Puang okkoe, sitau tu gangka masessa ada pappedalle. Makanya, ini saya kasih amalan ini. Macawe matti. Iya tu 10-na Muharram, dua isuroangengngi. Mappanre sibawa mappuasa, massidekka. Kako to mappanre ka massidekka ni to? Ah, iyana tu ampai mabbuburu tauwe. Mappeca, ada sana? Pitunrupa. Iya, iyana tu. Itu dasarnya. Nasaba engka hadisna Nabitta, makkeda nanigi-nigi mappanre okko 10-na Muharram, sinrawe-rawe, bettuangenna pada narekko napanre sininna ummakku mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Siaga umma'na Nabitta mappammula tamae selleng pammula lettu mate paccappurengnge matu. Iyaro, iyanatu ampai isuro tae mappeca, pa iya peca e de nasiaga modala'na. Makitu, iya. Isuro maneng tae massidekka, iya ku isuro mappanre nasaba modala apa tu, iya ko peca kan, iya nengka kaluku cidi golla cella dua batu, nappa iya leng. Iya nampai pitunrupa bettuangenna iko mani bawang mappasipulung-pulung aga iko tari tu. Tarini lo kalolo na tarina iko mani bawang. Gitu. Nala toni senno-senno pitu mattuju-tuju, peca mappeca-peca, apa ni ro? Gitu. Nala ni senno-senno padahal sitonganna aja je tappeca idi tau sugie, appanrei. Apa isuro mi tae massidekka, de nisuro mappeca. Tau kasia-siami marejji ko mappanre sukkui, makana mappeca. Mega topa tau sausogi, maco topa mappeca. Maka tau akunru. Itu. Jadi tau sogi aja na tappeca, appanre sukkuni, lao topa sappa lo kalolo. Ewe. Aja na kaka, kacang ijo. Loka. Aga gitu. Nappa natariling cenning, kacang ijo, itu, nala maneng iyaro, magai, nala sannuangemmi. Siapa sannu-sannuangeng, tapaul. Anu bettuanganna, aga-aga ijama, lailiseri, minasa untuk mancaji paddoangeng. Ini rasa tapaul. Meki pahangi. Iya ri jama-jamae, ipasanrei makkeda mancaji paddoangeng. Engka mega makkoro. Motu bolana ugie makkoto bola lima-lima, magi na lima-lima, lima wettu sempajang. Nah, makitu. Adenna dena kena-kena wali tu. Ya ko dena 13, 11. Itu ganjil. Ya tu timpa lajae massegitiga. Nappa tellu tingkat tu Islam, iman, dan ihsan. Engka tu maknana. Makanya namo iya tu bolana mattapa ulto, aja pagenna baliwi. Paganjili, apa napuji Puang Allah Ta'ala, nu ganjili, biji munrui salama bolamu, iyanatu nakkeda iya nangka tau makkibua bola, naganna bali tim agana sagai tu nabba'na sibaddenna, palla sate ko tu, iyanatu nabba, nasaba nacecce Puang Allah Ta'ala, naseng, de naceccei, napojimi Puang Allah Ta'ala, nu ganjile. Apa ero Puang Allah Ta'ala ganjil, iya ko engka gaga tu ampai manreki, paganjili, to minung akkatellui taggo. Itu ganjil semua, karena itu sunnah Nabi. Napaccio maneng ko bola iya tu, anak addenna 13, tu nabba'na, aganna, iya maneng, aja gempa kena bali. Atuju-tujuangi naseng. Itu tu. Iya, paganjili. Inaro lala, karena Allah menyukai yang ganjil. Haddesa maneng moja tu napake. Makkuamiro batena maknaiwi. Iyanatu namega napasala te bid'ah, degaga dalelena. De mupahangi la kunru. Jadi, sappai engka itu makna-makna yang dianukan. Itu pelajaran besar. Iya. Iya, makkuatu, Pak, terus terang, saya pakai itu. Yang angka 7 saya pakai. Karena itu bukan angka sembarang. Saya sudah teliti beberapa penjelasan agama, saya yakin itu. Bahwa di angka 7 itu memang. Iya. Sampaikan makkada, de namo naiya manenna nabie dan rasul, engka maneng kaitanna sibawa uleng Muharram. Jadi hampir semua. Demi nato makkeda iya maneng, de. Jadi maega peristiwa naalami nabinna Puang Allah Ta'ala, dan peristiwanya itu peristiwa besar. Dialami di bulan Muharram, utamanya okko 10-na Muharram atau yang disebut dengan hari Asyura. Iya. Jadi engka istilah, iyanaro kapang yalai di istilah makkokkoe masaworo irampe makkeda hari Asyura. Jadi sitongenna peristiwa-peristiwa itu mettani nakajajiang okko mopi nabi-nabi maddioloe. Engka memenna peristiwa terjadi dan itu hampir semua. De namona iya manenna nabi maalami. Nabi Adam itarima toba'na ko Puang Allah Ta'ala itu pas di 10 Muharram. Apa iyatu Nabi Adam siddi teppa kesalahan napigau, niat dempara pole suruga. Siddi ba kesalahanna. Iyattengngi maddepperi ro buah huldie, tapi dia memakan itu. Nassabari okki suruga itaro niabbeang, nipassu tu kadarullah. Siddi kesalahanna. Iya di umma'na Nabitta, mega salatta tapi meki tama suruga. Jadi Nabi Adam iyaro yala dasar ubacai okko ilalenna kitta sejarah, engka dua pendapat. Engka makkada 40 taung. Ini istilah yang agak lama ini. 40 taung ettana Nabi Adam sujud millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala terhadap satu kesalahannya itu. Jadi sujud Nabi Adam millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala 40 taung ettana. Nasaba iyaro kesalahanna siddie natarimai Puang Allah Ta'ala toba'na itu pas di bulan Muharram, itu di 10 Muharram. Jadi, okki 10-na Muharram. Jadi, iyako makkedete makanja iyaro 10 Muharram esso, makanja to ngessa. No? Nasaba iyanaro onronna Nabi Adam, bayangkangi 40 tau sujud, millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga nabaca? Aga bacana paddoangenna Nabi Adam, naitarima toba'na? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi, 40 taunna, inappa itarima. Kemudian, tennia Nabi Adam bawang, namo Nabi Musa ipassalama to, itu di 10 Muharram. Jadi, makkedai tau panrita, iyatu esso 10-na Muharram, esso asalamakeng. Itu. Jadi, iyako meloki pitte esso nangka wedding agaga ipammulai, ina makanja ladda ko 10-na Muharram. Nasaba itu hari keselamatan. Nabi Isa, Nabi Yunus, Yunus bin Matta. Passalama toi, saba iyatu Nabi Yunus, engka metto salanna. Nadakwai umma'na, namake kaju caranna. Iyako engka tau icara mai namega cincolanna, umma'na Nabi Yunus iyatu. Itu. Iya nangka ipodangi tappangka balinna. Itu. Iya nangka icara mai tappangka pappemala. Pokokna jaga piahana Nabi Yunus. Iyanaro Nabi Yunus makere-kerengi. Naseng meko je tu nakenna paccallako makkitu sipa'mu. Makkeda kegani yaseng paccallangnge, itu dia. Makkedai, de, nacallo Puang Allah Ta'ala, naseng kegani. Itu coba gare. Umma'na Nabi Yunus ya. Napodangi Nabi Yunus, naseng kegani paccallangnge. Makkeda tajamni, naseng, ajani ni tajam, makkokkoana. Namattajani Nabi Yunus, na de napole paccallangnge. Kacele-cele. Naseng, we, de to ga nalupai ka Puang Allah Ta'ala. Napakasiri ka Puang Allah Ta'ala, kaje ummaku tuli makkedani, kegani. Naro nasalaiwi. Nasalai umma'na. Dengan alasan makkedai, napanoi matu paccallangnge Puang Allah Ta'ala, ko engka ka okkoe, namuya nakenna to, taro na made. Iyanaro kesalahanna, nasaba de nayaki pole ko Puang Allah Ta'ala. Nasalai umma'na, nipenre ko kappala. Accioni ko kappala na tai madde, ina iya toro kappala. De natappangala tapi de nalari. Mattengnga tasi mani naleppang. Engka sanrona massu. Riolo pana riolo tiasengnge sanro. Ka sanrona massu makkeda, ai engka tau madosa loppo ko kappala. Engka tau engka salanna maraja koe. Makkeda pekko ni cara missengngi, makkeda magampang. Layoki asenna, yoki maneng isenna, asenna luranna kappalae nappa layundi. Nigi-nigi massu asenna, iyatu suro luppa. Luppa ko tasi'e. Napatamani na, yoki maneng ni asenna, naigoccang. Ina asenna Nabi Yunus menre. Makkeda iyaro anu nasa iya aja jolo. Ulangi peameng. Makkeda mage nasa, na tau kanja iye. Nasa kale tau kanja. De nengka nirita tau kesalanna iya tau kanja. Ai, salaundi ko tu. Patami peameng. Ipatama si, digocca. Isanna massu ina asanna maha. Makkedasi nakkodai jolo, jolo. Ulangi peameng. Aja de ko goccang lagi tauwe. Ipatama sini goccang, ina asenna, dena disuro luppa na luppa. Apa makkeda iya naje salah. Luppa dino. Iyanaro disuro ko Puang Allah Ta'ala balewe, ikan nun itu disuro memmai, de disuro manrei. Suro mi memmai, makanya dena to ibale. Laiyomammi nipatama ko wettanna balewe. De nakkeda Puang Allah Ta'ala anrei Nabi Yunus, de makkedami emmai. Itu. Jadi de to tu nama, de nama peddi, nasaba iya emmami. Nappa itillo ko tasi'e kaminang malungnge. Engka makkeda pitu bale sitodong-todong. Iyanatu na ilau toba ko Puang Allah Ta'ala. 40 tossona, 40 wenninna ku lalenna wettanna bale. Aga nanaseng? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyanaro, degaga Puang sangaditta Puang. Idi'mi Puang mapaccing. Sitongeng-tongenna iya, iya je solangi aleku. Nappai mangaku. Engka ka gau bawang aleku. Makanya dari sini bisa baik tarima tobana. Napenre ni baliau ku wirinna tasie. Ya, iyanaro ni passalama, iyanaro na doa nabaca. Engka natu tau panrita makkeda, iya ko melo ko leppa pole ri sininna sussa, leppa pole ri tapattakkapakengnge, bahkan ko engka tau makunru-kunru otakna, mappahang, suroi baca iyatu. Jaji tania tu bawang makkeda sussa de. Istilahnya ro makkeda nemma bale, engka tau panrita pahikmah makkeda pitu memma ibaratni tujuh selimut. Toh? Susah, inreng, toh? Urusan cia selesai. Engka gaga yurusu na cia jaji, iya mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baca iya tu, napaleppa ko Puang Allah Ta'ala. Kega wettu makanja ibaca? Di waktu-waktu mustajabah. Kega? Pura massempajang subuh. Atau sesudah azan subuh. Atau sebelum masuk subuh. Pallawangenna mangaribi isya, to tudang-tudang. Atau mattaja-taja wettu sempajangi, purani battauwe, na depa purani massempajang sunna, na depa, naga senna, depa nakama tauwe, weddingngi baca-baca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyaro baca. Iya, jadi pakkuli idi meni bawang, sai-sai kita baca. Iya, ko tulle mi tellu mi tulle, iya mi ko de tapala ina marejji tu, iya ko tapala moi. Namo cicemmi, no? Tapi makanja ki pasiaccurengi sibawa appahangeng keadaatta. Misalna engka agaga turusu na cia selesai. Engka tersangkut agaga. Ingerrangi iyaro, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Nappa engkaki mancaji ata. Nappa ibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi mitu Puang. Berharap ni, iliseri ni paddoangeng ilalenna ro. Jaji de ni baca bawang. Iliseri ni paddoangeng ko pura dibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi Puang. Ipangoloni, engka gaga ujama Puang. Maje na cia selesai ye. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci Engkau ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin. Aleku he, kesalahanku. Jakkamma gara-gara dosaku na cia selesai ya gagae. Gara-gara mabelaku pole ko idi Puangnge. Gara-gara sussaku e. Inaro illau, jadi tabaca ni aro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baine cia mangkalinga baca. Ya betul baca. Aja mo tagora ko pura makkeda, "Magi siaji baineku nakko." Aja mo, jadi ketika ada kesusahan, jadi iya gaga ko engka masalah yoloi, ibacai. Iya. Doanna tu Nabi, doan Nabi ya. Dan terbukti, makkeda iya nabaca, naipaleppa pole sussana. Nah, iya. Pada miyaro na Nabi Adam, iya nengka tau mega kesalahanna biasa ro. Mega wettunna malolo, maega kesalahan, bahkan makkokkoe, iyanaro, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya. "Rabbana zalamna," Puang, engka kaje gau bawang solangi aleku. Engka kaje makkibua dosa. Anfusana, usolangi aleku, gau dosa aleku mappigau kesalahan. Wa illam taghfir lana, yako tania pidi ko maddampengika. Jadi kan iya ngakuini. Wa tarhamna, yako dena idi maseka Puang. Itu coba gare. Jadi iya ngakui jo alewe, iyanaro yaseng toba. Apa irissa kesalahannya nappa ipangolo. Iya ko makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah." Dena toba asenna itu. Istighfar mi. Jadi yasengnge toba, ingerrangi jo kesalahatta, nappa ipangolo. Apa nisseng Puang Allah Ta'ala, melomi ko mangakuki. Degaga dosata de nissengi Puang Allah Ta'ala. Naisseng maneng. Na cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko iya ngakui kesalahatta, pada ko engka nasi ko le nisseng makkeda de nareppai kaca jendela. Melomi ko mangakui kada iya makkasolang. Gitu. Itu. Jadi makkiro, naisseng Puang Allah Ta'ala kada iya ji atakku macigau. Naisseng, tapi natajammi mangaku. Iya napiasengnge taubat, taba yatubu taubatan, rewa. Nawa-nawaimi kenroki tassala, ngerani sininna kesalahatta, naingerra manemmo. Jaga tau mallupai dosana. Naisseng, iyanaro ingerra, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Totoba nasenna. Kemudian, engka to Nabi, Nabi Ibrahim, laitunu, salama toi okko 10-na Muharram. 40 ti esso na 40 wenninna itunu tu. Tapi dega marigaga alena, namo ulu na silampa de toga nanre api. Pak Puang Allah Ta'ala suroi apinna macekke. Gitu. Na iya sipa'na api mattunumi, ya ko de nattunu, teddeni sipa'na pajani. Gitu. Na makkedami Puang Allah Ta'ala, napodangi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api, cekke ko. Gitu. Wasalaman, cekke mappassalamae. Apa kene de natari Puang Allah Ta'ala wa salaman, mate-mate Nabi Ibrahim, mate macekkei. Apa iya ko engka tau tama gulukase, mapallai natama gulukase mate to, mate mekke. Jadi iya nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman." Cekke mappassalamae lokko Nabi Ibrahim. Tapi aga nabaca Nabi Ibrahim na yappe, wettu na yappe? Aga nabaca? Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nah, tapala iyaro, telluni paddoangeng. Oh, iyatu na tu hasbi Allah, iyanatu nengka mappagguruangengngi makkeda iya ko meko mammotoro, meko mamoto baca iyaro. Iya ko buakko de mapeddi. Itu, iyaro, iyanaro nabaca Nabi Adam, ayo sana, Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ya dempeng tamu kopi iyaro nabaca, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya pe narennuangeng." Makkedani Puang Allah Ta'ala napodangi, "Api, api, cakke ko, cakke mappassalama lokko Ibrahim." Jaji opo tidi tu maderri baca, "Qulna ya naru kuni barda," tenna iya tu. Iya mitu napodangi Puang Allah Ta'ala apie. Aga nabaca Nabi Ibrahim, naipodang apie supaya macekkei. Iya tu. "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Iya. Iya lo. Ya apa lagi di? Iya, tapala-apala iyaro, baca-baca ko meka maki makinre kaluku. Iya, aja mo tattungka buang aleta. Ko meki makinre, tabaca ero. Takko buang kammamani hana. Jadi, mage ki ribaca, iya paddennuangengngi alewe lokko Puang Allah Ta'ala. Ipasanre memenni, isarahkan memenni alewe lokko Puangnge, nappa to jokka. Isarahkan memenni ji makkeda, "Makinre kamma ka matu ubuang Puang." Iyana tu na, iya ko iyana tibaca, make to panrita, iya ku itarimai doammu, iya ko buakko muteppa, mapeca iya tu tanae munri teppa na de mapeddi. Makkiro. Jadi iyaro nappaguru atau inaro nabaca Nabi Ibrahim ro. Nek nok ina okkui hailalenna api 40 essona 40 wenninna de namarigaga. Apa iya je tu salana Nabi Ibrahim mabbelle memettoi. Tapi batena mabbelle sanre lokkomi decengnge, tongengnge. Apa riolo pernah riolo jama-jamanna tu telle massoro-soro. Riolo pernah riolo, lo massoro-soro, iyana pura paneng, pura mappaneng, pada di pura ni menre nasi barue, sipulung ni tauwe, lo ni massoro-soro, maggere bembe, yoli maneng sana kampongnge, lo massoro-soro. Iyanatu Sungai Nil nonroi. Nonroi massoro, iya matotu nabaca, padahal nabaca sanroe makkokkoe. Wa, alasanna, wa alo takkuala pasoro, padahal iya mato nasoro, iya mato nala. Iya mato tu. Napa basara ni ina okko matiro kapa magguru sanroe biasa ro. Makkada iya nabaca, nasoro, iya mato tu, nasoro. Na Nabi Ibrahim na yolli, de namelo lao, apa nessa naseng anu masalah je najama tekkoro. Jaji alasanna makkadai, de nakkada masemmengnga, makkadami majau sedding. Itu, iya de nakkada masemmengnga, makkadami ko idi, makkada we masalah-salah pappenedding. Padahal de namalasa. Magai, pe makkada masalah pappenedding, makkada majaji pappeneddikku, ko lokki tu tauwe. Gitu. Jaji pada ko engka tau misalna makkada iya tauwe, anu haram ija napanreangi, ko toloko ro bolana ko naundangi. Tapoda bani makkada, "We, makalele aja seddi pappeneddikku, de ulle marigaga, de natalao." Makkira, makko mati tu Nabi Ibrahim. La yolli, aga naseng, "Oi, masalah-salah peneddingnga." De to nakkada malasaka. Makkadami salah-salah peneddingnga. De nanaro alena, lao maneng tauwe. Iyanaro natakko engka matoha patugas ukkuru ilaleng kerajaangnge. Na iyanaro namanyalina, bettuangenna cece-cece iro natama mitai onronna te koro naruntu sininna patungnge nasompai tauwe koro rajae. Iyanaro nalengi wase-wase, de to nahancurkangi, de mega napasukku, engka nalegga inge'na, engka nalegga doccilinna, engka nakacijo matanna. De to nakkeda nareppa, nareppa, de. De mega napasukku, engka nalegga doccilinna siwali, engka to inge'na mi natebba, engka to matanna mi nakacico, engka to makkuaniro. Tapi engka ciddi de narigagai. Iya kaminang makae raja. Nalai wase-wasewe nagattung yokkoro. Nabi Ibrahim. Sisenna rewe rajae tasselang. Magi naseng Puangnge nang de nagasukku. Engka lega inga, engka lega. Rewe ni ro. Napasipuluni. Makkada niga tau kira-kira makkasolang. Makkedai, "Ai, Ibrahim iyatu bang monro, de atu gaga lenna." Naita ripasipulu pajagae, nakkeda engka memang ije wita onna lalo, de bisa kada kenri lao. Nakenna laleng. Ko pasipulu, makkeda na deje, nakkeda de, tikkangi. Nasa deje na manessa, makkeda lena moga, makkeda raja, ha, iya ti kora ibonri ti kara-kara, yang penting paling tikkang. Lai tikka Nabi Ibrahim ditanai. Makkeda, "Niga solangi?" Makkedai Nabi Ibrahim napau, "Tanaiwi gare iyaro." Tanaiwi iyaro naseng, apa wangkalinga je, makkeda engka gare ciddi iyaro makae raja de namarigaga. Na alena to makkatenniwi iyaro wase-wasewe. Alena tanaiwi gare. Iya kammaro maraja solangi. Makkedai raja, tau bele-bele to iya. Maneng kapatu disuro itanai de nissa mabbicara. Iya naro nakkeda Ibrahim. Mapi musompai ko de nissa mabbicara. Namacai. Nasai de tunui. Iyanatu nai pasipulungeng aju, ciddi kampo tau pasipulung aju. Bayangkan iko siddi Sidrap, bawa ajuanna suangeng tassiddi tau, siddi kampo, siddi Sidrap, siddi kabupaten, penno lapangangnge. Iyanaro nia de mettona nako ri laleng, laipatuomi apie, nappa yaleng monro Nabi Ibrahim, naiya dempara tama, pappada tu tau itojangnge. Apa de gaga tau mulle maddeppe nataro pella. Laiyattojangemmi. Iyanaro wettunna ipatudang Nabi Ibrahim, melo itunu. Sessa pa malaeka. Nasawe nabinna Puang Allah Ta'ala melo itunu. Malaeka na nasa, na loni ko Nabi Ibrahim, "Eh, Ibrahim, muissa moga iye tu alemu melo itunu?" Makkeda Ibrahim, "Wissa saka, nangka naro pie mallua-lua." Naiya naipatuang api. Makkeda malaeka, "Deje nakkoro, katana pakkutanaku." Makkeda, "Mage nasa illau tulukko?" Makkeda Ibrahim, "Kenro na mellau tulu?" Makkeda, "Naiya na malaeka nasuro Puang Allah Ta'ala, yale kuasa, matoro iya nginge siba bosie. Iya ku iya makkeda bosi ko na bosi. Iya ku iya makkeda pole ko nginge, pole nginge." Makkeda Nabi Ibrahim, "Jaga memang bantuan enggak?" Nasa illau dua mokko, lau papole anginge siba wae bosie, padde iya ropi. Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro na mangillau?" Nasaba Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabi Ibrahim, "Iya ko kumui Puang Allah Ta'ala, aja nanai ko suro. Namu iya bisa betul." De napake malaeka. Jadi de nakkeda tania malaeka itu, malaeka ko perantara siatu. Iya pa langsung mangillau ko puakku. Iyanatu na de napake perantara. Nasaba makkeda, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah, itu, iyanaro langsung, jaji iyanatu paddoangeng de napake perantara. Jadi, tapala icedde iyaro, itu. Jadi, ko, itu kan doa. Tapi, maderri toje tu makanja kado-kadoi ko mani. Massu ya lupai toni kada aga pasironna. Itu. Jadi, itu doa aja itu. Nabi ya. Aja na mabela ladde. Nasaba minta tette 10 dosangnge. Tette siaga issa? Tette 7 19. Oh iya, topa. Makkuye. Iya uleng Muharram e, siessoki, ye, siessoki mappuasa okki lalenna uleng Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Itu hadis. Makke Nabitta, "Man shoma," siapa yang berpuasa, "fi yaumil Muharram," pada hari Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Jadi, ko 30 essona uleng Muharram, berarti siaga 300. 300. Iya. Jadi, iya ko tappuasang, tapi de to nakkeda, idi mani cuma engka makanja, iya puasa, iya ko 10-na Muharram. Hari Asyura asenna. Sitau dosa nasussu, dosa labae. Tahun, 1 tahun yang lalu. Jadi, iyaro taung labae, sitau dosa ko ri jamaero nasussu. Itu dosa-dosa kecil. Gunana iyatu puasa 10-na Muharram. Cuma nasuromi Nabitta untuk membedakan. Tapi sebelumnya, iyatu puasa Muharram, Pak Bu, ini penting saya sampaikan. Sebab mega tau de napaham. Iyatu puasa Muharram, iyanatu biasa puasa wajib untuk umma'na Nabitta. Jaji wajib tu biasa umma'na Nabitta, umma-umma itu mappuasangi uleng Muharram. Itu wajib, bukan sunnah. Nomani parentana puasa Ramalangnge, nappa berubah kedudukannya menjadi sunnah muakkad. Jadi sebelumnya itu wajib. Kemudian Nabitta itu okko mopi Makkah, mappuasa memang di 10-na Muharram. Sisenna lette lao Madinah, naruntu Yahudie. Yahudie, naruntu Yahudie, mappuasa. Makkutanai Nabitta, okko Yahudie makkeda, "Magi mappuasangngi iko 10-na Muharram?" Apa mappuasa memang ni Nabitta okko Makkah. Nappa lette lao Madinah, naruntui pendudukna Madinah Yahudie mappuasa. Makkeda Nabitta, "Mappuasangngi ko 10 Muharram?" Nasaba iyaro yala sukkurukeng nasaba Nabi Musa ipaleppa polokko kajarang Firaun. Ilellungi nasa Nabi Musa, naipassalama Puang Allah Ta'ala. Iyaro 10-na Muharram jadi yappuasangngi. Makkedai Nabitta, "Iya lebih berhak mappuasangngi itu daripada iko." Itu. Tapi makkedai Nabitta, untuk membedakan supaya deto pada iyaro, apa mappuasa toi, nasengi matu kacio-cio. Biasa ka tau makkuatu, ko engka najama, najama to, naseng kacio-cio i. Sellengnge mitau i Nabitta ko yangga i sellengnge makacio koro. Maka Nabitta, appuasa toi iko aserana. Nah, sembilan. Di dalam satu riwayat disebut 10 dan 11. Makanya male kesimpulan pappikie makkada, yang penting de napada. Iya ko 10-na mappuasa, de mappuasanya serana, appuasangi 10-na siba 11. Iya ko depe mono ko 11 mappuasa 10-na siba serana, yang penting de mupada. Apa iya Yahudi 10-na mi bawang. Iko mani meko paluppai lai yase'na sera 10. Kato makkeda de, appuasa maneng yang tellungesso, asera, 10, 11. Nah, tellu rupa pendapat. Ini magala-gala mappuasa, tappuasa di suleng. Mappammulai ciddi lettu 30-na Muharram. Ko tullei, iya ko de tullei. 11 to na lettu 10-na awal itu. Tapi engka biasa bo'na gurutta Kiai Haji Maimun Subair, itu catatannya. Saya dapat penjelasan. Usappa-usappa iyaro kitta kada kinri biasa rulolongeng. Itu saya pernah beli buku. Itu di situ ada penjelasannya. Sappa-usappa ro nak melo ku jokka de uruntu. Kinri ro taccilli. Pak biccu menipi. Makkada nigi-nigi mappuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa tui pammulanna uleng Muharram. Jadi iya matu kan esso Ahad natama Muharram. Iya puasangngi esso Sattunna, iya puasa tui esso Ahadna. Jadi siapa yang puasa pada akhir bulan Zulhijjah dan awal bulan Muharram, itu pada ko mappuasai 50 taung ettana. Saya dapat itu penjelasan itu. Jadi, dua ngesso, tapi itu setara dengan puasa 50 tahun. Usappa ero makkadaka, meka mite kada hadis, de uruntu. Tapi saya pernah dapat itu. Biasa lo lingkari memang itu. Biasa makkoro, dena pada guru, tau ku Garutta Kali Sidenreng. Kitta'na napala maneng. Iya, naisseng kada halaman seko, nomoro seko, iyo, kui de tala-tala bawang. Iya, gurutta, pernah juga saya dapat itu, ada kiai di Jawa itu, memang dia hafal. De napatamai lamari kitta'na ko de napala. Iya, na de napala ibu'na, isalima mi nataro, iya to napala, nappa monri lamari. Yo pui di sininna monri lamari, de kan dibaca. Ega. Jadi saya pernah dapat. Makanya itu saya ketika gurutta, ya ko engka tau makkutana, tappa napoda makkeda, engka tu bo okoro lamari tingka seko e, nomoro seko e. Di buku kesekian. Iyaro muala, bukkai halaman seko e. Iya tu makkutanangnge engka ko tu. Coba kere, paddissengenna gurutta. Nullena mapala iyaro. Na siaga ganna kitta'na gurutta makkedaka. Engka memetto pammasero, biasa ro tana-tanai dua tellu rukiah itu panrita Jawa biasa tanai, Pak, itu biasa Jawa nasaba kuat baca kitab apa. Dua tellu tau panrita utanai makkedaka, engkaga amalan narekko to melo mabbaca kitta, ko purai baca, deni allupai isa'na. Itu. Dua tellu pura utanai, dua tellu to podanga makkeda engka, tapi de na memang paggurungi. Iya, iyaro watanna dia mengatakan ada. Jadi dia katakan itu ada amalan memang ketika kita mau membaca kitab, itu supaya kita tidak lupa isinya. Tania kecerdasan bawang. Pak, ko kecerdasan pasti terbatas mato. Tapi nisseng makkeda okki monro. Iya. Jadi saya pernah tanya, dia memang paggurung. Karena ada kiai dari Madura dulu itu saya dapat. Pole Madura, wah, makkedaka yase tina komputer. Apa, ko passaleng pernah ikut Batsu Masail, nah apalah, apalah itu. Jadi memang itu ulama-ulama dulu memiliki, dan saya yakin gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng memiliki itu. Kah, napake. Jadi, apa nisseng? Beberapa orang yang saya tanya itu, makanya gurutta kuitanai, kita pernah jello kami ke dalam mari seko, langga seko, kita nomor seko, halaman seko. Naisseng. Jadi, iya, idi dega nappai kakkang ulu, yo pui makoko Google mani. Engka tau makkutana tappa naukka Google. Iya, gurutta tidak, memang kitab ada dasarnya. Jadi, itu ulama-ulama kita dulu begitu. Kemudian, iya ko de tulle ro nakangero, engka masalah biasa. Iya nengka makkutanang. Makkeda esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, to? Esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, de namelo mappammula jama-jamang ko tu. Nasengngi nakkasa tau. To? Istilahnya tau Pangkep, gajero tau Maros, tau makkeda nakkasa tau. Aku je kapang idi Ogi, kumi makkoto di. Iya, makkeda nakkasa tau. Agi-agi nomporengngi Muharram, pokokna de nolai, mappabbotti de nolai, pokoknya iya nomporengngi Muharram. Esso agi-agi, dan itu berlaku selama 1 tahun. Maega ladde, Pak. Kata, engka to tu kakku ya sere nesso. Usuro lo majjama naseng wede je utama, karena magi naseng esso naddennaka posiku, daku jama-jama tai. Mangkata, mangkata, daku lasanna iya. Jadi, iya ko napake maneng iya. De nanolai bilangi. De to nanolai misalna kada cappu arabai. De to nanolai nakkasa taungnge. Esso naddennaka posina de to nolai. Esso mateangenna ambo'na de to nanolai. Na de na gaga najama. Manrasani itu. Jadi, makkuje. Saya harus kasih tahu. Iyaro ulamae biasa dua rupa pikkinna. Engka yaseng pikki dakwah, engka to yaseng fikkul ahkam. Iya pikki dakwah ewe, mega natamai akkaleng. Mega na modele natamai akkaleng. Magai. Iya ko Muharrangi, nompori siddi Muharram, de nakkeda esso nomporengngi na. Iya namompo Muharram, aja gaga lo galungi. Iya ko weddingngi ipulungngi supaya weddingngi nacaramai. De na nalao galungnge. Kan makkiro. Itu pintarnya itu. 10 Muharram, ya aja ga majjama. Pak, iya ko de najjama, wedding mappuasai. Nasa de to mareso. Iya ko lawi maddakkala Muhammad, de nulle mappuasai. Jadi ulama itu dulu merancang itu. Iyanatu ampai makai ka pemmalinna tu, iya maneng mua tu. Nakkeda pemmali no galungnge. Itu. Iya ko nomporeng siddi Muharram, esso aga matu, aja mua anu jolo kono. Magai, nasaba begitu caranya. Tapi larangannya itu larangan dakwah, fikih dakwah namanya, bukan fikul ahkam. Bukan hukum. Itu metodologi istilahnya. Metode mi napake. Iya. Ika to panrita makkoni ro biasa culena ro. Supaya deka manyamai pasipulu teko makkiro. Ah, maga hukumna ero makkeda soja di nomporeng uleng Muharram. De najama jama-jama, kalau saya jangan pakai itu. Itu tidak berlaku. Pura usappa, Pak, selama sepanjang sepengetahuan saya yang sedikit, de peka uruntuk. Saya tanya ke beberapa ulama, tidak ada. Iya. Kecuali engka matu missengngi, wallahu a'lam. Jaji de wakkeda dega bahayana, makkeda sepanjang sepengetahuan saya, selama saya mempelajari tentang kaidah-kaidah di sini, ilmu hikmah, itu belum saya dapat. Depa uruntu'i makkedaga nunnero, essona nomporengngi Muharram. Esso agi-agi nomporengngi Muharram, de nolai. Sebenarnya itu ndak ada. Iya. Kecuali kayak iyatu makkeda cappu araba, memang ada. Jadi memang saya kemarin sempat membaca dan menemukan salah satu riwayat, walaupun diperdebatkan, makkeda jangan memulai sesuatu di Rabu terakhir. Tapi siapa yang melakukan sesuatu pada hari Rabu, mengawali di hari Rabu, selain tadi Rabu terakhir, maka itu akan sempurna. Bettuangenna aga? Iya ko meloki peletakan batu pertama, maka aja ko Araba itu. Tapi aja talai cappu Araba. Gitu. Gitu? Rabu terakhir di bulan Safar. Jangan. Jadi, ko meki pammulai karena Nabi Rasulullah itu hadis itu. Saya dapat kemarin itu di ensiklopedia hadis Nabi. Saya baca-baca itu, temukan itu. Maka ada siapa yang memulai sesuatu di hari Rabu, maka itu akan sempurna. Istilahnya, ko esso Arabai pammulai agaga ko mappammula jama-jamakko, selesai ya tu matu. Dena tersendat, makkeda monro pura pammulai teppa dena nakedo. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Awali sesuatu itu di hari Rabu. Mabbangung bolaki, pammulai esso Araba. Iya. Ko engka gaga pammulai esso Araba. Jadi itu bagusnya. Tapi aja nalai Rabu di bulan terakhir di bulan Safar. Nasaba magai di situ waktu Allah turunkan bala. Nah, makkuamiro. Yopi di yasengnge cappu Araba, sininna Araba paccappurengnge nakenna maneng. Padahal ciceng mi sitaung. Nah, itu jadi masalah. Nah, kemungkinan juga sebenarnya, tapi saya tidak mengatakan begitu. Kemungkinan juga iyami nomporengnge esso aga nomporengngi Muharram pammula, iyami ro nattea mappammula. Nasaba magai isuroi tekkoro mappuasa. Itu kan di situ. Nasaba napuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, napuasa toi pammulanna uleng Muharram. Iya makkaraji na mappammula jama-jamang okko to, Pak, tau mappuasa maega. Pada metu ko makkeda uleng cipi, macipi memang, apa pura napake dina maddamala. Gitu. Depa nasampa makkareso, mesi menre jamaah haji. Lah makkiro. Jadi, iya tu nakkeda uleng cipi, nakkeda aja mau pabbotting, magi, wedding bang pabbotting, ko wedding sah, tapi de nasiap disoloreng. Pak macipi duit e. Makkiro pura dipake maddamalang, depa to sempa massappa duit e. Nangka si jamaah haji na jokka. Engka makkiro, meti pake makkaroba. Pekkoni. Jaji akkeda aja na jokka, pabbotting ko tu macipi, nasaba uleng cipi. Padahal iya tu ulengnge naonroi Nabitta botting. Makkomi tu. Jadi, iya tu tomatoa dolo macca na pura narekeng, makkeda iya koki masessai tauwe. Maka namoja tidi makko to. Walaupun nanti di ilmu hikmah itu ada beberapa. Bahwa siapa yang tidak, iya ko masessai pappedalle'na Puang okkoe, sitaung tu gangka masessa ada pappedalle'na. Makanya, ini saya kasih amalannya. Macawe matti. Iya tu 10-na Muharram, dua isuroangengngi. Mappanre sibawa mappuasa, massidekka. Kako to mappanre ka massidekka ni to? Ah, iyana tu ampai mabbuburu tauwe. Mappeca, apa sana? Pitunrupa. Iya, iyana tu. Itu dasarnya, nasaba engka hadisna Nabitta, makkeda nanigi-nigi mappanre okko 10-na Muharram, sinrawe-rawe bettuangenna pada narekko napanre sininna ummakku mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Siaga umma'na Nabitta mappammula tamae selleng pammula lettu mate paccappurengnge matu. Iyaro, iyanatu ampai isuro tai mappeca, pa iya peca e de nasiaga modala'na. Makitu, iya. Isuro maneng tai massidekka, iya ku isuro mappanre nasaba modala apa tu, iya ko peca kan, iya nengka kaluku cidi golla cella dua batu, nappa iya leng, iya nampai pitunrupa bettuangenna iko meni bawang mappasipulung-pulung aga iki tari tu, tari di lo kalolo na tari na iko meni bawang, gitu. Nalatoni senno-senno pitu mattuju-tuju, peca mappeca-peca, makkoni ro. Nalani senno-senno. Padahal sitongenna aja je tappeca idi tau sugie, appanrei. Apa isuro mi te massidekka, de nisuro mappeca. Tau kasia-siami marejji ko mappanre sukkui, makana mappeca. Mega topa tau sausogi, macco topa mappeca. Maka tau aku, itu. Jadi tau sogi aja na tappeca, appanre sukkuni, lao topa sappa lo kalolo. Ewe. Aja na kada sega, kacang ijo, loka. Aga gitu. Nappa natarilinga cenning, kacang ijo, itu, nala maneng iyaro, magai, nala sannuangemmi. Siapa sannu-sannuangeng? Tapaul. Anu bettuanganna, aga-aga ijama, lailiseri, binasa untuk mancaji paddoangeng. Ini rasa tapaul. Meki pahami. Iya ri jama-jamae, ipasanrei makkeda mancaji paddoangeng. Engka mega makkoro. Motu bolana ugie makkoto bola lima-lima, magi na lima-lima, lima wettu sempajang. Nah, makkitu. Adenna de nengka nagenna bali tu. Iya ko de na 13, 11. Itu ganjil. Iya tu timpa lajae massegitiga. Nappa tellu tingkat tu Islam, iman, dan ihsan. Engka tu maknana. Makanya namo iya tu bolana mattapa ulto, aja pagenna bali di. Paganjili, apa napuji Puang Allah Taala, nu ganjili, biji munri salama bolamu. Iyana tu nakkeda iya nengka tau makkibua bola, nagenna bali tim, agana sada tu nabba'na sibaddenna, palla satte ko tu. Iyana tu nabba, nasaba nacecce Puang Allah Taala, nasa, de nacecce, napojimi Puang Allah Taala, nu ganjile. Apa ero Puang Allah Taala ganjil, iya ko engka gaga tu ampe manreki, ipaganjili, to minung akkatellu iteggo. Itu ganjil semua, karena itu sunnah Nabi. Napaccio maneng ko bola iya tu, anak addenna 13, tu nabba'na, aganna, sana, iya maneng, aja gempa kena bali. Atuju-tujuangi naseng. Itu tu. Iya, paganjili. Inaro nala, karena Allah menyukai yang ganjil. Haddesa maneng moje tu napake. Makkuami ro batena maknaiwi. Iyanatu namega napasala te bid'ah, de'ga dalelena. De mupahangi la kunru. Jadi, sappai engka itu makna-makna yang dianukan. Itu pelajaran besar. Iya. Iya, maka itu, Pak, terus terang, saya pakai itu. Yang angka 7 saya pakai. Karena itu tidak, bukan angka sembarang. Saya sudah teliti beberapa penjelasan agama, saya yakin itu. Bahwa di angka 7 itu memang. Iya. Sampaikan makkada, de namo naiya manenna nabie dan rasul, engka maneng kaitanna sibawa uleng Muharram. Jadi hampir semua. Demi nato makkeda iya maneng, de. Jadi maega peristiwa naalami nabinna Puang Allah Ta'ala, dan peristiwanya itu peristiwa besar. Dialami di bulan Muharram, utamanya okko 10-na Muharram atau yang disebut dengan hari Asyura. Iya. Jadi engka istilah, iyanaro kapang yalai di istilah makkokkoe masaworo irampe makkeda hari Asyura. Jadi sitongenna peristiwa-peristiwa itu mettani nakajajiang okko mopi nabi-nabi maddioloe. Engka memenna peristiwa terjadi dan itu hampir semua. De namona iya manenna nabi maalami. Nabi Adam itarima toba'na ko Puang Allah Ta'ala itu pas di 10 Muharram. Apa iyatu Nabi Adam siddi teppa kesalahan napigau, niat dempara pole suruga. Siddi ba kesalahanna. Iyattengngi maddepperi ero buah huldie, tapi dia memakan itu. Nassabari okki suruga itaro niabbeang, nipassu tu kadarullah. Ciddi kesalahanna. Iya di umma'na Nabitta, mega salatta tapi mega tama suruga. Jadi, Jadi Nabi Adam iyaro yala dasar ubacai okko ilalenna kitta sejarah. Engka dua pendapat. Engka makkada 40 taung. Ini istilah yang agak lama ini. 40 taung ettana Nabi Adam sujud millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala terhadap satu kesalahannya itu. Jadi sujud Nabi Adam millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala 40 taung ettana. Nasaba iyaro kesalahanna siddie natarimai Puang Allah Ta'ala toba'na itu pas di bulan Muharram, itu di 10 Muharram. Jadi, okki 10-na Muharram. Jadi, iyako makkedete makanja iyaro 10 Muharram esso, makanja to masa. No? Nasaba iyanaro onronna Nabi Adam, bayangkangi 40 tau sujud, millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga nabaca? Aga bacana paddoangenna Nabi Adam naitarima toba'na? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi, 40 taunna, nappa itarima. Kemudian, tennia Nabi Adam bawang, namo Nabi Musa ipassalama to, itu di 10 Muharram. Jadi, makkedai to panrita, iyatu esso 10-na Muharram, esso asalamakeng. Itu. Jadi, iyako meloki pitte esso nangka wedding agagai pammulai, ina makanja ladda ko 10-na Muharram. Nasaba itu hari keselamatan. Nabi Isa, Nabi Yunus, Yunus bin Matta, passalama toi, saba iyatu Nabi Yunus, engka metto salanna. Nadakwai umma'na, namake ka bicaranna. Iyako engka tau bicara mai namega cincolanna, umma'na Nabi Yunus itu. Itu. Iya nangka ipodangi tappangka balinna. Itu. Iya nangka bicara mai tappangka pappemala. Na pokokna jaga piahana Nabi Yunus. Iyanaro Nabi Yunus makere-kerengi. Naseng meko je tu nakenna paccallako makitu sipa'mu. Makkeda kegani yaseng paccallangnge, itu dia. Makkedai, de, nacallo Puang Allah Ta'ala, naseng kegani. Itu coba gere. Umma'na Nabi Yunus ya. Napodangi Nabi Yunus, naseng kegani paccallangnge. Makkeda tajamni, naseng, ah, ajani ni tajam, makkokkoana. Namattajani Nabi Yunus, na de napole paccallangnge. Kacele-cele. Asa we de to ga nalupai ka Puang Allah Ta'ala. Napakasiri ka Puang Allah Ta'ala, kaje ummaku tuli makkedani, kegani. Naro nasalaiwi. Nasalai umma'na. Dengan alasan makkedai, napanoi matu paccallangnge Puang Allah Ta'ala, kongka ka okkoe, namuya nakenna to, taro namade. Iyanaro kesalahanna, nasaba de nayaki pole ko Puang Allah Ta'ala. Nasalai umma'na, nipenre ko kappala. Maccio ko kappala na tai madde, ina iya toro kappala. De natappangala tapi de nalani. Mattanga tasi mani naleppang. Engka sanrona massu, riolo pana riolo tiasengnge sanro. Kasanrona massu makkeda, ai engka tau madosa loppo ko kappala. Engka tau engka salanna maraja koe. Makkeda pekko ni cara missengngi, makkeda magampang. La yoki asenna, yoki maneng isenna, asenna luranna kappalae nappa la yundi. Nigi-nigi massu asenna, yatu suro luppa. Luppa ko tasi'e. Napatamani, yoki maneng ni asenna, naigoccang. Ina asenna Nabi Yunus menre. Makkeda iyaro anu nasa iya aja jolo. Ulangi peameng. Makkeda mage nasa, na tau kanja iye. Nasa kale tau kanja. De nengka nirita tau kesalanna iya tau kanja. Ai, salaundi ko tu. Patami peameng. Ipatama si digocca. Isanna massu ina asanna maha. Makkedasi nakkodai jolo, jolo. Ulangi peameng. Aja ne ko goccang lagi tauwe. Ipatama sini goccang, ina asenna, dena nisuro luppa na luppa. Apa makkeda iya naje salah. Lupa ni no. Iyanaro disuro ko Puang Allah Ta'ala balewe, ikan nun itu disuro memmai, de disuro manrei. Suro mi memmai, makanya de nato ibale. Laiyomammi ni patama ko wettanna balewe. De nakkeda Puang Allah Ta'ala anrei Nabi Yunus, de makkedami emmai. Itu. Jadi de to tu nama, de nama peddi, nasaba iyemmami. Nappai tillo ko tasie kaminang malungnge. Engka makkeda pitu bale sitodong-todong. Iyanatu na illau toba ko Puang Allah Ta'ala. 40 tossona, 40 wenninna ku lalenna wettanna bale. Aga nanaseng? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyanaro, degaga Puang sangaditta Puang. Idi'mi Puang mapaccing. Sitongeng-tongenna iya, iya je solangi aleku. Nappai mangaku. Engka ka gau bawang aleku. Makanya dari sini bisa baik terima tobana. Napenre ni baliau ku wirinna tasie. Ya, iyanaro ni passalama, iyanaro na doa nabaca. Engka natu tau panrita makkeda, iya ko melo ko leppa pole ri sininna sussa, leppa pole ri tapattakkapakengnge, bahkan ko engka tau makunru-kunru otakna, mappahang, suroi baca iyatu. Jaji tania tu bawang makkeda sussa de. Istilahnya ro makkeda nemma bale, engka tau panrita pahikmah makkeda pitu memma ibaratni tujuh selimut. Toh? Susah, inreng, toh? Urusan cia selesai. Engka gaga yurusu'na cia jaji, iya mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baca iyatu, napaleppa ko Puang Allah Ta'ala. Kega wettu makanja ibaca? Di waktu-waktu mustajabah. Kega? Pura massempajang subuh. Atau sesudah azan subuh. Atau sebelum masuk subuh. Pallawangenna mangaribi isya, to tudang-tudang. Atau mattaja-taja wettu sempajangi, purani battauwe, na depa purani massempajang sunna, na depa, naga senna, depa nakama tauwe, weddingngi baca-baca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyaro baca. Iya, jadi pakkuli idi meni bawang, saya kita baca. Iya, ko tulle mi tellu mi tulle, jadi ko de tapala ina marejji tu, iya ko tapala moi. Namoci cemmi, no? Tapi makanja ki pasiaccurengi sibawa appahangeng keadaatta. Misalna engka agaga turusu na cia selesai. Engka tersangkut agaga. Ingerrangi iyaro, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Nappa engkaki mancaji ata. Nappa ibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi mitu Puang. Berharap ni, iliseri ni paddoangeng ilalenna ro. Jaji de ni baca bawang. Iliseri ni paddoangeng ko pura dibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi Puang. Ipangolo ni, engka gaga ujama Puang. Maje na cia selesai ye. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci Engkau ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin. Aleku he, kesalahanku. Jakkamma gara-gara dosaku na cia selesai ya gagae. Gara-gara mabelaku pole ko idi Puangnge. Gara-gara sussaku e. Ina rilau, jadi tabaca ni aro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baine cia mangkalinga baca. Ya betul dibaca. Aja mo tagora ko pura makkeda, "Magi saji baineku nakko." Aja mo jadi di, ketika ada kesusahan, jadi iya gaga ko engka masalah yoloi, ibacai. Iya. Doanna tu Nabi, doan Nabi ya. Dan terbukti, makkeda iya nabaca, naipaleppa pole susana. Nah, iya. Pada miyaro na Nabi Adam, iya nengka tau mega kesalahanna biasa ro. Mega wettunna malolo, maega kesalahan, bahkan makkokkoe, iyanaro, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya. "Rabbana zalamna," Puang, engka kaje gau bawang solangi aleku. Engka kaje makkibua dosa. Anfusana, usolangi aleku, gau dosa aleku mappigau kesalahan. Wa illam taghfir lana, yako tania pidi ko maddampengika. Jadi kan yang aku ini. Wa tarhamna, yako dena idi maseka Puang. Itu coba gare. Jadi yang aku ijo alewe, iyanaro yaseng toba. Apa irisseng kesalahannya nappa ipangolo. Iya ko makkeda bawang, "Astagfirullah, astagfirullah." De' natoba asenna iya tu. Istighfar mi. Jadi yasengnge toba, ingngerangi jo kesalahatta, nappa ipangolo. Apa nisseng Puang Allah Ta'ala, melomi ko mangakuki. Degaga dosata de' nissengi Puang Allah Ta'ala. Naisseng maneng. Na cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko iya ngakui kesalahatta, pada ko engka nasi ko le nisseng makkeda de' nareppai kaca jendela. Melomi ko mangakui kada iya makkasolang. Gitu. Itu. Jadi makkiro. Naisseng Puang Allah Ta'ala kada iya ji atakku macigau. Naisseng. Tapi natajengngi mangaku. Iyana biasanya taubat, taba yatubu taubatan, rewe. Nawa-nawaiwi kenroki tassala, ngerani sininna kesalahatta, naingerang manemmo. Degaga tau mallupai dosana. Naisseng, iyanaro ingerang, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Totoba nasenna. Kemudian, engka to Nabi, Nabi Ibrahim, laitunu, salama toi okko 10-na Muharram. 40 ti esso na 40 wenninna itunu tu. Tapi de'ga marigaga alena, namo ulu na silampa de' toga nanre api. Pak Puang Allah Ta'ala suroi apinna macekke. Gitu. Na iya sipa'na api mattunumi, iya ko de' nattunu, teddeni sipa'na pajani. Gitu. Na makkedami Puang Allah Ta'ala, napodangi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api, cekke ko. Gitu. Wasalaman, cekke mappassalamae. Apa kene de' natari Puang Allah Ta'ala wasalaman, mate-mate Nabi Ibrahim, mate macekkei. Gitu. Apa iya ko engka tau tama gulkas, mapallai natama gulkas mate to, apa mate mekki. Jadi iya nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wasalaman," cekke mappassalamae. Lokko Nabi Ibrahim. Tapi aga nabaca Nabi Ibrahim na yappe, wettunna mi yappe? Aga nabaca? "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah. Tapala iyaro, telluni paddoangeng. Oh, iya tu na tu hasbi Allah, iyana tu nengka mappagguruangengngi makkeda iya ko meko mammotoro, meko mamoto baca jaro. Iya ko buakko de' mapeddi. Itu, iyaro, iyanaro nabaca Nabi Adam, ayo sana, Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ya dempeng tamu kopi iyaro nabaca, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya pe narennuangeng." Makkedani Puang Allah Ta'ala napodangi, "Api, api, cakke ko, cakke mappassalama lokko Ibrahim." Jaji opo tidi tu maderri baca, "Qulna ya naru kuni barda," tenna iya tu. Iya mitu napodangi Puang Allah Ta'ala apie. Aga nabaca Nabi Ibrahim, naipodang apie supaya macekkei. Iya tu, "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Iya. Iyaro, ya apalagi di? Iya, tapala-apala iyaro, baca-baca ko meka maki makkenre kaluku. Aja mo tattungke buangi aleta. Ko meki makkenre, tabaca ero. Takko buakkang mamani hana. Jadi, mage ki ribaca, iya paddennuangengngi alewe lokko Puang Allah Ta'ala. Ipasanre memenni, isarahkan memenni alewe lokko Puangnge, nappa to jokka. Isarahkan memenni ji makkeda, "Makkenre kamaka matu ubuang Puang." Iyana tu na, iya ko iyana tibaca, make to panrita, iya ku itarimai doammu, iya ko buakko muteppa, mapeca iya tu tanae munri teppa na de' mapeddi. Makkiro. Jadi iyaro nappagguruang atau inaro nabaca Nabi Ibrahim ro. Naik nok ina okkui hailalenna pi 40 essona 40 wenninna de' namarigaga. Apa iya je tu salana Nabi Ibrahim mabbelle memettoi. Tapi batena mabbelle sanre lokko mi decengnge, tongengnge. Apa riolo pernah riolo jama-jamanna tu telle massoro-soro. Riolo pernah riolo, lo massoro-soro, iyana pura paneng, pura mappaneng, pada di pura ni menre nasi barue, sipulung ni tauwe, laoni massoro-soro, maggere bembe, yoli maneng sana kampongnge, lo massoro-soro. Iyanatu Sungai Nil nonroi. Nonroi massoro, iya matotu nabaca, padahal nabaca sanroi makkokkoe. Wa alasanna, wa alo takkuala pasoro. Padahal iya mato nasoro, iya mato nala. Iya mato tu. Napa basara ni ina okko matiro kapa magguru sanro biasa ro. Makkada iya nabaca. Nasoro iya mato tu, nasoro. Na Nabi Ibrahim na yolli, de na melo lao. Apa nessa naseng anu masalah je najama tekkoro. Jaji alasanna makkadai, de nakkada masemmengnga, makkadami majau sedding. Itu, iya de nakkada masemmengnga, makkadami ko idi, makkada we masalah-salah pappenedding. Padahal de na malasa. Magai, pe makkada masalah pappenedding, makkada majaji pappeneddikku, ko lokki tu tauwe. Gitu. Jaji pada ko engka tau misalna makkada iya tauwe, anu haram ija napanreangi, ko toloko ro bolana ko naundangi. Tapoda mani makkeda, "We, makalele aja seddi pappeneddikku, de ulle marigaga, de natalao." Makkira, makko matitu Nabi Ibrahim, la yolli aga naseng, "Oe, masalah-salah peneddingnga." De to nakkada malasaka, makkadami salah-salah peneddingnga, de nanaro alena, lao maneng tauwe. Iyanaro natakko engka matoha patugas ukkoro ilaleng kerajaangnge. Na iyanaro namanyalina, bettuangenna cece-cece iro natama mitai onronna te koro naruntu sininna patungnge nasompai tauwe koro rajae. Iyanaro nalengi wase-wase, de to nahancurkangi, de mega napasukku, engka nalegga inge'na, engka nalegga doccilinna, engka nakacijo matanna. De to nakkeda nareppa, nareppa, de. De mega napasukku, engka nalegga doccilinna siwali, engka to inge'na mi natebba, engka to matanna mi nakacico, engka to makkuaniro. Tapi engka ciddi de narigagai, iya kaminang makai raja. Nalai wase-wasewe nagattung yokkoro. Nabi Ibrahim. Sisenna rewe rajae tasseleng. Magi naseng Puangnge nang de nagasukku, engka legga inge'na, engka legga. Rewe ni ro. Napasipuluni. Makkada niga tau kira-kira makkasolang. Makkadai, ai Ibrahim iyatu bang monro. De atu gaga lenna. Naita ripasipulu pajagae, nakkeda engka memang ije wita onna lalo, de bisa kada kenring lao. Nakenna laleng. Ko pasipulung, makkeda na deje, nakkeda de, tikkengi. Nasa deje na manessa, makkeda lena moga, makkeda raja, ha, iya ti kora ibon di kara-kara, yang penting pada tikkeng. Lai tikkeng Nabi Ibrahim ditanai. Makkeda, niga solangi? Makkedai Nabi Ibrahim napau, tanaiwi gare iyaro. Tanaiwi iyaro naseng, apa wangkalinga je, makkeda engka gare ciddi iyaro makai raja de namarigaga. Na alena to makkatenniwi iyaro wase-wasewe. Alena tanaiwi gare. Iya kammaro maraja solangi. Makkedai raja, tau bele-bele to iya. Mana engka patung disuruh tanai de nissa mabbicara. Iya naro nakkeda Ibrahim. Mape musompai ko de nissa mabbicara. Namacai. Nasai de tunui. Iyanatu naipasipulungeng aju, ciddi kampong tau pasipulung aju. Bayangkangngi ko siddi Sidrap, bawa aju annasuangeng tassiddi tau, siddi kampong, siddi Sidrap, siddi kabupaten, penno lapangengnge. Iyanaro nia de mettona nako ri laleng, laipatuomi apie, nappa yaleng monro Nabi Ibrahim, naiya dempara tama, pappada tu tau itojangnge. Apa de gaga tau mulle maddeppe nataro pella. Laiyattojangemmi. Iyanaro wettunna ipatudang Nabi Ibrahim, melo itunu. Sessapa malaeka. Nasawe nabinna Puang Allah Ta'ala melo itunu. Malaeka na nasa, na loni ko Nabi Ibrahim, "Eh, Ibrahim, muissa moga iye tu alemu melo itunu?" Makkeda Ibrahim, "Wissa sa, nangka naro pi mallua-lua." Naiya naipatuang api. Makkeda malaeka, "De je nakkoro, katana pakkutanaku." Makkeda, "Magai?" Nasa, "Illau tulukko." Makkeda Ibrahim, "Kenro na melo tulu?" Makkeda, "Naiya na malaeka nasuro Puang Allah Ta'ala, yale kuasa, matoro iyangingnge siba bosie. Iya ku iya makkeda bosi ko na bosi. Iya ku iya makkeda pole ko ni, pole ningnge." Makkeda Nabi Ibrahim, "Jaga memang bantuangengnga." Naseng, "Illau dua mokko, lau papole angingnge siba wae bosie, padde iyaro pi." Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro na mangillau?" Nasaba Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabi Ibrahim, "Iya ko kumui Puang Allah Ta'ala, aja nanai ko suro. Namo iya bisa betul." De napake malaeka. Jadi de nakkeda tania malaeka itu, malaeka ko perantara siatu. Iya pa langsung mangillau ko puakku. Iyanatu na de napake perantara. Nasaba makkedai, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah, Itu, iyanaro langsung. Jadi, iyanatu paddoangeng de napake perantara. Ya, jadi tapala icedde iyaro, itu. Jadi, ko itu kan doa. Tapi maderri toje tu makanja kado-kadoi ko mani. Massu ya lupai toni kada aga pasironna. Itu. Jadi, itu doa aja itu. Nabi ya. Aja nama bela ladde. Sebab minta te 10 rosangnge. Tette siaga issa? Tette 7:19. Oh iya, de topa. Makkuye. Iya uleng Muharram, siessoki, ye, siessoki mappuasa okki lalenna uleng Muharram itu setara dengan 30 hari puasa. Itu hadis. Makke Nabitta, "Man shoma," siapa yang berpuasa, "fi yaumil Muharram," pada hari Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Jadi, ko 30 essona uleng Muharram, berarti siaga 300. 300. Iya. Jadi, ya ko tappuasangi, tapi de to nakkeda, ini mani cuma engka makanja, ya puasa, ya ko 10-na Muharram. Hari Asyura asenna. Sitau dosa nasussu, dosa labe. Tahun, 1 tahun yang lalu. Jadi, iyaro taung labe, sitau dosa pura jamaero nasussu. Itu dosa-dosa kecil. Gunana iyatu puasa 10-na Muharram. Cuma nasuromi Nabitta untuk membedakan. Tapi sebelumnya, iyatu puasa Muharram, Pak Bu, ini penting saya sampaikan. Sebab mega tau de napaham. Iyatu puasa Muharram, iyanatu biasa puasa wajib untuk umma'na Nabitta. Jaji wajib tu biasa umma'na Nabitta, umma-umma itu mappuasangi uleng Muharram. Itu wajib, bukan sunnah. Nomani parentana puasa Ramalangnge, nappa berubah kedudukannya menjadi sunnah muakkad. Jadi sebelumnya itu wajib. Kemudian Nabitta itu okko mopi Makkah, mappuasa memang di 10-na Muharram. Sisenna lette lao Madinah, naruntu Yahudie. Yahudie, naruntu Yahudie, mappuasa. Makkutanai Nabitta, okko Yahudie makkeda, "Magi mappuasangngi iko 10-na Muharram?" Apa mappuasa memang ni Nabitta okko Makkah. Nappa lette lao Madinah, naruntui pendudukna Madinah Yahudie mappuasa. Maka Nabitta, "Mappuasangngi ko 10 Muharram?" Nasaba iyaro yala sukkurukeng nasaba Nabi Musa ipaleppa polokko kajarang Firaun. Ilellungi nasa Nabi Musa, nipassalama Puang Allah Ta'ala. Iyaro 10-na Muharram jadi yappuasangngi. Makkedai Nabitta, "Iya lebih berhak mappuasangngi itu daripada iko." Itu. Tapi makkedai Nabitta, untuk membedakan supaya deto pada iyaro, apa mappuasa toi, nasengi matu kacio-cio. Biasa ka tau makkuatu, kongka najama, najama to, naseng kacio-cioi. Sellengnge mitaui Nabitta ko yangga sellengnge makacio koro. Maka Nabitta, "Appuasa toi iko aserana." Nah, sembilan, di dalam satu riwayat disebut 10 dan 11. Makanya male kesimpulan pappikie makkada, yang penting de napada. Iya ko 10-na mappuasa, de mappuasanya serana, appuasangi 10-na siba 11. Iya ko depe mono ko 11 mappuasa 10-na siba aserana, yang penting de mupada. Apa iya Yahudi 10-na mi bawang. Iko mani, meko paluppai lai yase'na sera 10. Kato makkeda de, appuasa maneng yang tellungesso, asera, 10, 11. Nah, tellu rupa pendapat. Ini magala-gala, mappuasa, tappuasa di suleng. Mappammulai ciddi lettu 30-na Muharram. Ko tullei, iya ko de tullei. 11 to na lettu 10-na awal itu. Tapi engka biasa bokna gurutta Kiai Haji Maimun Subair, itu catatannya. Saya dapat penjelasan. Usappa-usappa iyaro kitta kada kinri biasa rulolongeng. Itu saya pernah beli buku. Itu di situ ada penjelasannya. Sappa-sappa ro na melo ku jokka de uruntu. Takinro nero taccilli, biccu, manipi. Makkeda nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa tui pammulanna uleng Muharram. Jadi iya matu kan esso Ahad natama Muharram. Iya puasangngi esso Sattunna, iya puasa tui esso Ahadna. Jadi siapa yang puasa pada akhir bulan Zulhijjah dan awal bulan Muharram, itu pada ko mappuasai 50 taung ettana. Saya dapat itu penjelasan itu. Jadi, dua ngesso, tapi itu setara dengan puasa 50 tahun. Usappa ero makkadaka, meka mite kada hadis, de uruntu. Tapi saya pernah dapat itu. Biasa lo lingkari memang itu. Biasa makkoro, dena pada guru, tau ku Garutta kali Sidenreng. Kita na napala maneng. Iya, naisseng kada halaman seko, nomoro seko, iyo, pui de tala-tala bawang. Iya, guru pernah juga saya dapat itu, ada kiai di Jawa itu, memang dia hafal. De napatamai lamari kita na ko de napala. Iya, na de napala ibu, na isalima mi nataro, iya to napala, nappa monri lamari. Yo pui di sininna monri lamari, de kan dibaca. Ega. Jadi saya pernah dapat. Makanya itu saya ketika gurutta, ya ko engka tau makkutana, tappa napodang makkeda, engka tu bo okoro lamari tingka seko e, nomoro seko e. Di buku kesekian. Iyaro muala bukkai halaman seko e. Iya tu muakkutanangnge engka ko tu. Coba kere, paddissengenna gurutta. Nullena mapala iyaro. Na siaga ganna kitta na gurutta makkedaka. Engka memetto pammasero. Biasa ro tana-tanai dua tellu ro kiai to panrita Jawa biasa tanai, Pak, tu biasa Jawa nasaba kuat baca kitab apa. Dua tellu tau panrita utanai makkedaka, engkaga amalan narekko to melo mabbaca kitta, ko purai baca, deni allupai bisanna. Itu. Dua tellu pura utanai, dua tellu to podanga makkeda engka, tapi dena memang pak guru. Iya, iyaro watanna dia mengatakan ada. Jadi dia katakan itu ada amalan memang ketika kita mau membaca kitab, itu supaya kita tidak lupa isinya. Tania kecerdasan bawang. Pak, ko kecerdasan pasti terbatas mato. Tapi nisseng makkeda okki mon. Iya. Jadi saya pernah tanya, dia memang Pak Guru. Karena ada kiai dari Madura dulu itu saya dapat. Pole Madura, wah, makkedaka yase pina komputer. Iya. Pak, ko passaleng pernah ikut Batsu Masail, nah apalah, apalah itu. Jadi memang itu ulama-ulama dulu memiliki, dan saya yakin gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng memiliki itu. Kah, napake. Jadi, apa nisseng? Beberapa orang yang saya tanya itu, makanya gurutta kuitanai, kita pernah jello kami ke dalam lamari seko e, langga seko e, kita nomor seko e, halaman seko e. Naisseng. Jadi, iya, idi dega nappai kakkang ulu, yo pui makkoko Google mani. Engka tau makkutana tappa nauka Google. Iya, gurutta tidak, memang kitab ada dasarnya. Jadi, itu ulama-ulama kita dulu begitu. Kemudian, iya ko de tulle ro nakangero, engka masalah biasa. Iya nengka makkutanang. Makkeda esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, to? Esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, de namelo mappammula jama-jamang ko tu. Nasengngi nakkasa tau. Lo, istilahnya tau Pangkep e gajero tau Maros to makkeda nakkasa tau. Aku je kapang idi Ugi, kumi makkoto di. Iya, makkeda nakkasa tau. Agi-agi nomporengngi Muharram, pokoknya de nolai, mappabbotti de nolai, pokoknya iya nomporengngi Muharram. Esso agi-agi, dan itu berlaku selama 1 tahun. Maega ladde, Pak. Kata, engka to tukakku ya sere nesso. Usuro lo majjama naseng wede je utama, karena magi naseng esso naddennaka posiku, dah aku jama-jama tai. Maka to, kada aku lasanna iya. Jadi, iya ko napake maneng iya. De nanolai bilangi. De to nanolai misalnya kada cappu rabai. De to nanolai nakkasa taungnge. Esso naddennaka posina de to nolai. Esso mateangenna ambo'na de to nanolai. Na de na gaga najama. Manrasani itu. Jadi, makkuije. Saya harus kasih tahu. Iyaro ulamae biasa dua rupa pikkinna. Engka yaseng pikki dakwah, engka to yaseng fiqhul ahkam. Iya pikki dakwah ewe mega natamai akkaleng. Mega na modele natamai akkaleng. Magai? Iya ko Muharrangi, nompori siddi Muharram, de nakkeda esso nomporeng na. Iya namompo Muharram, aja gaga lo galung. Iya ko weddingi aja musalai bola. Magai, pa iya ko nomporengngi Muharram, melo ipasipulungngi supaya weddingi nacaramai. De nanalao galungnge. Kan makkiro. Itu pintarnya itu. 10 Muharram, ya aja ga majjama. Pa iya ko de najjama, wedding mappuasai. Nasa de to mareso. Iya ko lawi maddakkala Muhammad, de nulle mappuasai. Jadi ulama itu dulu merancang itu. Iyanatu ampai makai ka pemmalinna tu, iya maneng mua tu. Nakkeda pemmali no galungnge. Itu. Iya ko nomporeng siddi Muharram, esso aga matu, aja mua anu jolo kono. Magai, nasaba begitu caranya. Tapi larangannya itu larangan dakwah, fikih dakwah namanya, bukan fiqhul ahkam. Bukan hukum. Itu metodologi istilahnya. Metode mi napake. Iya. Iya, kata panrita makkoni ro biasa culena ro. Supaya deka manyamai pasipulu teko makkiro. Maga hukumna ero makkeda soja di nomporeng uleng Muharram. De najama jama-jama, kalau saya jangan pakai itu. Itu tidak berlaku. Pura usappa, Pak, selama sepanjang sepengetahuan saya yang sedikit, de peka uruntuk. Saya tanya ke beberapa ulama, tidak ada. Iya. Kecuali engka matu missengi, wallahu a'lam. Jadi wakkeda dega bahayana, makkeda sepanjang sepengetahuan saya, selama saya mempelajari tentang kaidah-kaidah di sini, ilmu hikmah, itu belum saya dapat. Depa uruntu'i makkedaga nunnero, essona nomporengngi Muharram. Esso agi-agi nomporengngi Muharram, de nolai. Sebenarnya itu ndak ada. Iya. Kecuali kayak iya tu makkeda cappu araba, memang ada. Jadi memang saya kemarin sempat membaca dan menemukan salah satu riwayat, walaupun diperdebatkan, makkeda jangan memulai sesuatu di Rabu terakhir. Tapi siapa yang melakukan sesuatu pada hari Rabu, mengawali di hari Rabu, selain tadi Rabu terakhir, maka itu akan sempurna. Bettuangenna aga? Iya ko meloki peletakan batu pertama, maka aja ko Araba itu. Tapi aja tale cappu Araba. Gitu. Gitu? Rabu terakhir di bulan Safar. Jangan. Jadi, ko meki pammulai karena Nabi Rasulullah itu hadis itu. Saya dapat kemarin itu di ensiklopedia hadis Nabi. Saya baca-baca itu, temukan itu. Maka ada siapa yang memulai sesuatu di hari Rabu, maka itu akan sempurna. Istilahnya, ko esso Arabai pammulai agaga ko mappammula jama-jamakko, selesai ya tu matu. Dena tersendak, maka da monro pura pammulai teppa dena nakedo. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Awali sesuatu itu di hari Rabu. Mabbangun bolaki, pammulai esso Araba. Iya. Ko engka gaga pammulai esso Araba. Jadi itu bagusnya. Tapi aja nale Rabu di bulan terakhir di bulan Safar. Nasaba magai di situ waktu Allah turunkan bala. Nah, makkuamiro. Yopi di yasengnge cappu Araba, sininna Araba paccappurengnge nakenna maneng. Padahal ciceng mi sitaung. Nah, itu jadi masalah. Nah, kemungkinan juga sebenarnya, tapi saya tidak mengatakan begitu. Kemungkinan juga iyami nomporengnge esso aga nomporengngi Muharram pammula, iyami ro nattea mappammula. Nasaba magai isuroi tekkoro mappuasa. Itu kan di situ. Nasaba napuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, napuasa toi pammulanna uleng Muharram. Iya makkalai na mappammula jama-jamang okko to, Pak, tau mappuasa maega. Pada metu ko makkeda uleng cipi, macipi memang, apa pura napake dina maddamala. Gitu. Depa nasampa makkareso. Mesi menre jamaah haji. Kan makkiro. Jadi, iya tu nakkeda uleng cipi, nakkeda aja mau pabbotting, magi, wedding mappabotting, ko wedding sah, tapi de nasiap disoloro. Pak macipi duit. Makkiro pura dipake maddamalang, depa to sempa massappa duit. Nangka si jamaah haji na jokka. Engka makkiro, meti pake makkanoba. Pekkoni. Jaji akkeda aja na jo mappabotting ko tu macipi, naseng uleng cipi. Padahal iya tu ulengnge naonroi Nabitta botting. Makkomi tu. Jadi, iya tu tomatoa dolo macca na pura narekeng, makkeda iya koki masessai tauwe. Maka namoje tu idi makko to. Walaupun nanti di ilmu hikmah itu ada beberapa. Bahwa siapa yang tidak, iya ko masessai pappedalle'na Puang okkoe, sitau tu gangka masessa da pappedalle. Makanya, ini saya kasih amalannya. Macawe matti. Iya tu 10-na Muharram, dua surangengngi. Mappanre siba mappuasa, massidekka. Kako to mappanre ka massidekka ni to? Ah, iyana tu ampai mabbuburu tauwe. Mappeca, ada sana? Pitunrupa? Iya, iyana tu. Itu dasarnya, nasaba engka hadisna Nabitta, makkeda nanigi-nigi mappanre okko 10-na Muharram, sinrawe-rawe, bettuangenna pada narekko napanre sininna ummakku mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Siaga umma'na Nabitta mappammula tamae selleng pammula lettu mate paccappurengnge matu. Iyaro, iyanatu ampai isuro tai mappeca, pa iya peca e de nasiaga modala'na. Makitu, iya. Isuro maneng tai massidekka, iya ku isuro mappanre nasaba modala apa tu, iya ko peca kan, iya nengka kaluku cidi golla cella dua batu, nappa iya leng, iya nampai pitunrupa bettuangenna iko meni bawang mappasipulung-pulung aga gitu tadi tu, tadi di lokalolo na tadi na iko meni bawang gitu. Nala toni sengeng-sengeng pitu mattuju-tuju, peca mappeca-peca, apa ni roh? Nala ni sengeng-sengeng. Padahal sitongenna aja je tappeca idi tau sugie, appanrei. Apa isuro mi tai massidekka, de nisuro mappeca. Tau kasia-siami marejji ko mappanre sukkui, makana mappeca. Mega topa tau sau-sogi, maco topa mappeca. Maka tau aku, itu. Jadi tau sogi aja na tappeca, appanre sukkuni, lao topa sappa lo kalolo. Ewe. Aja na kada sega, kacang ijo. Loka. Aga gitu. Nappa natariling cenning, kacang ijo, itu, nala maneng iyaro, magai, nala sagguangemmi. Sisama sagguangemmi, tapaul. Anu bettuanganna, aga-aga ijama, lailiseri, binasa untuk mancaji paddaung. Ini rasa tapaul. Meki pahangi. Iya ri jama-jamae, ipasanrei makkeda mancaji paddaungeng. Engka mega makkoro. Motu bolana ugie makkoto bola lima-lima, magi na lima-lima, lima wettu sempajang. Nah, makitu. Adenna dena kena bali tu. Ya ko dena 13, 11. Itu ganjil. Ya tu timpa lajae massegitiga. Nappa tellu tingkat tu Islam, iman, dan ihsan. Engka tu maknana. Makanya namo iya tu bolana mattapa ulto, aja pagenna bali di. Paganjili, apa napuji Puang Allah Taala, nu ganjili, biji munri salama bolamu. Iyana tu nakkeda iya nangka tau makkibua bola, naganna bali tim, agana saga tu nabba'na sibaddenna, palla satte ko tu. Iyana tu nabba, nasaba nacecce Puang Allah Taala, nasa, de nacecce, napojimi Puang Allah Taala, nu ganjile. Apa ero Puang Allah Taala ganjil, iya ko engka gaga tu ampai manreki, paganjili, to minung akkatellu iteggo. Itu ganjil semua, karena itu sunnah Nabi. Napaccio maneng ko bola iya tu, anak addenna 13, tu nabba'na, aganna, sana, iya maneng, aja gempa kena bali. Atuju-tujuangi naseng. Iya, paganjili. Inaro nala, karena Allah menyukai yang ganjil. Haddesa maneng moje tu napake. Makkuami ro batena maknaiwi. Iyanatu namega napasala te bid'ah, de'ga dalelena. De mupahangi la kunru. Jadi sappai engka itu makna-makna yang dianukan. Itu pelajaran besar. Iya. Iya, makkuatu, Pak, terus terang, saya pakai itu. Yang angka 7 saya pakai. Karena itu tidak, bukan angka sembarang. Saya sudah teliti beberapa penjelasan agama, saya yakin itu. Bahwa di angka 7 itu memang. Iya. Sampaika makkada, de namo naiya manenna nabie dan rasul Engka maneng kaitanna sibawa uleng Muharram. Jadi hampir semua. Demi nato makkeda iya maneng, de. Jadi maega peristiwa naalami Nabinna Puang Allah Ta'ala, dan peristiwanya itu peristiwa besar. Dialami di bulan Muharram, utamanya okko 10-na Muharram atau yang disebut dengan hari Asyura. Iya. Jadi engka istilah, iyanaro kapang yalai di istilah makkokkoe masaworo irampe makkeda hari Asyura. Jadi sitongenna peristiwa-peristiwa itu mettani nakajajiang okko mopi nabi-nabi baddioloe. Engka memenna peristiwa terjadi dan itu hampir semua. De namona iya manenna, Nabi maalami. Nabi Adam itarima toba'na ko Puang Allah Ta'ala, itu pas di 10 Muharram. Apa iyatu Nabi Adam siddi teppa kesalahan napigau, niat dempara pole suruga. Siddi ba kesalahanna. Iyattengngi maddepperi ro buah huldie, tapi dia memakan itu. Nassabari okki suruga itaro niabbeang, nipassu tu kadarullah. Ciddi kesalahanna. Iya di umma'na Nabitta, mega salatta tapi meki tama suruga. Jadi Nabi Adam iyaro yala dasar ubacai okko ilalenna kitta sejarah, engka dua pendapat. Engka makkada 40 taung. Ini istilah yang agak lama ini. 40 taung ettana Nabi Adam sujud millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala terhadap satu kesalahannya itu. Jadi sujud Nabi Adam millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala 40 taung ettana. Nasaba iyaro kesalahanna siddie natarimai Puang Allah Ta'ala toba'na itu pas di bulan Muharram, itu di 10 Muharram. Jadi, okki 10-na Muharram. Jadi, iyako makkedete makanja iyaro 10 Muharram esso, makanja to masa. No? Nasaba iyanaro onronna Nabi Adam, bayangkangi 40 tau sujud, millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga nabaca? Aga bacana paddoangenna Nabi Adam, naitarima toba'na? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi, 40 taunna, nappa itarima. Kemudian, tennia Nabi Adam bawang, namo Nabi Musa ipassalama to, itu di 10 Muharram. Jadi, makkedai tau panrita, iyatu esso 10-na Muharram, esso asalamakeng. Itu. Jadi, iyako meloki pitte esso nangka wedding agagai pammulai, ina makanja ladda ko 10-na Muharram. Nasaba itu hari keselamatan. Nabi Isa, Nabi Yunus, Yunus bin Matta. Passalama toi, saba iyatu Nabi Yunus, engka metto salanna. Nadakwai umma'na, namake ka bicaranna. Iyako engka tau icara mai namega cincolanna, umma'na Nabi Yunus iyatu. Itu. Iya nangka ipodangi tappangka balinna. Itu. Iya nangka icara mai tappangka pappemala. Pokokna jaga piahana Nabi Yunus. Iyanaro Nabi Yunus makere-kerengi. Naseng meko je tu nakenna paccallako makkitu sipa'mu. Makkeda kegani aseng paccallangnge, itu dia. Makkedai, de, nacallo Puang Allah Ta'ala, naseng kegani. Itu coba gere. Umma'na Nabi Yunus ya. Napodangi Nabi Yunus, naseng kegani paccallangnge. Makkeda tajenni, naseng, ajani ni tajeng makkokkoane. Namattajeng Nabi Yunus, na de napole paccallangnge. Tacele-cele. Asa, "Weh, de' to ga nalupai ka Puang Allah Ta'ala." Napakasiri ka Puang Allah Taala, kaje ummaku tuli makkedani, kegani. Naro nasalaiwi. Nasalai umma'na. Dengan alasan makkedae, napanoi matu paccalangi Puang Allah Taala, kongka ka okkoe, namuya nakenna to, taro na madde. Iyanaro kesalahanna, nasaba de nayaki pole ko Puang Allah Taala. Nasalai umma'na, nipenre ko kappala. Accioni ko kappala na tai madde, ina iya toro kappala. De natappa ngala tapi de nalari. Mattengnga tasi mani naleppang. Engka sanrona massu. Riolo pana riolo tiasengnge sanro. Ka sanrona massu makkeda, ai engka tau madosa loppo ko kappala. Engka tau engka salanna maraja koe. Makkeda pekko ni cara missengngi, makkeda magampang. La yoki asenna, yoki maneng isenna, asenna luranna kappalae nappa la yundi. Nigi-nigi massu asenna, yatu suro luppa. Luppa ko tasi'e. Napatamani, yoki maneng ni asenna, naigoccang. Ina asenna Nabi Yunus menre. Makkeda iyaro anu nasa iya aja jolo. Ulangi peameng. Makkeda mage nasa, na tau kanja iye. Nasa kale tau kanja, de nengka nirita tau kesalanna iya tau kanja. Ai, salah undi ko tu, patami peameng. Ipatama si, digocca. Isanna massu ina asanna maha. Makkedasi nakkodai jolo, jolo, ulangi peameng. Aja ne ko goccang lagi tauwe. Ipatama sini goccang, ina asenna, dena nisuro luppa na luppa. Apa makkeda iya na je salah. Luppa nino. Iyanaro nisuro ko Puang Allah Taala balewe, ikan nun itu isuro memmai, de nisuro manrei. Suro mi memmai, makanya dena to ibale. La iyo mammi ni patama ko wettanna balewe. De nakkeda Puang Allah Taala anrei Nabi Yunus, de makkedami emmai. Itu. Jadi de to tu nama, de nama peddi, nasaba iya emmami. Ah, nappa itillo ko tasi'e kaminang malungnge. Engka makkeda pitu bale sitodong-todong. Iyanatu na ilau toba ko Puang Allah Taala. 40 tossona, 40 wenninna ku lalenna wettanna bale. Aga nanaseng? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyanaro, degaga Puang sangaditta Puang. Idi'mi Puang mapaccing. Sitongeng-tongenna iya, iya je solangi aleku. Nappai mangaku. Engka ka gau bawang aleku. Makanya dari sini saba tarima tobana, napenre ni bale ko wirinna tasie. Nah, iyanaro ni passalama, iyanaro na doa nabaca. Engka natu tau panrita makkeda, iya ko melo ko leppa pole ri sininna sussa, leppa pole ri tapattakkapakengnge, bahkan kongka tau makunru-kunru otakna, mappahang, suroi baca iyatu. Jaji tania tu bawang makkeda sussa de. Istilahnya ro makkeda nemma bale, engka tau panrita pahikmah makkeda pitu memma ibarati tujuh selimut. Toh? Susah, inreng, toh? Ah, urusan cia selesai. Engka gaga yurusu'na cia jaji, iya mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baca iya tu, napaleppa ko Puang Allah Ta'ala. Kega wettu makanja ibaca? Di waktu-waktu mustajabah. Kega? Pura massempajang subuh. Atau sesudah azan subuh. Atau sebelum masuk subuh. Pallawangenna mangaribi isya, to tudang-tudang. Atau mattaja-taja wettu sempajangi, purani battauwe, na depa purani massempajang sunna, na depa, naga senna, depa nakama tauwe, weddingngi baca-baca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyaro baca. Iya, jadi pakkuli idi meni bawang, saya kita baca. Iya, ko tulle mi tellu mi tulle, iya mi ko de tapala ina marejji tu, iya ko tapala mo. Namoci cemmi do. Tapi makanja ki pasiaccurengi sibawa appahangeng keadaatta. Misalna engka agaga turusu na cia selesai. Engka tersangkut agaga. Ingerrangi iyaro, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Nappa engkaki mancaji ata. Nappa ibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi mitu Puang. Berharap ni, iliseri ni paddoangeng ilalenna ro. Jaji de ni baca bawang. Iliseri ni paddoangeng ko pura dibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi Puang. Ipangoloni, engka gaga ujama Puang. Maje na cia selesai. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci Engkau ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin. Aleku he, kesalahanku. Jakkamma gara-gara dosaku nacia selesai ya gagahe. Gara-gara mabelaku pole ko idi Puangnge. Gara-gara sussaku e. Inaro illau, jadi tabaca ni aro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baine cia mangkalinga baca. Ya betul dibaca. Aja mo tagora ko pura bakkara, magi saja baineku nako. Aja mo jadi di ketika ada kesusahan, jadi ya gaga ko engka masalah yoloi, ibacai. Iya. Doanna tu Nabi, doan Nabi ya. Dan terbukti, makkeda iya nabaca, naipaleppa pole susana. Nah, iya. Pada miyaro na Nabi Adam, iya nengka tau mega kesalahanna biasa ro. Mega wettunna malolo, maega kesalahan, bahkan makkokkoe. Iyanaro, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya. "Rabbana zalamna," Puang, engka kaje gau bawang solangi aleku. Engka kaje makkibua dosa. "Anfusana," usolangi aleku, gau dosa aleku mappigau kesalahan. "Wa illam taghfir lana," yako tania pidi Puang maddampengika. Jadi kan yang aku ini. "Wa tarhamna," yako dena idi maseka Puang. Itu coba gare. Jadi yang aku ijo alewe, iyanaro yaseng toba. Apa irissa kesalahannya nappa ipangolo. Iya ko makkeda bagi, "Astagfirullah, astagfirullah." Dia na toba asenna iya tu. Istighfar mi. Jadi yasengnge toba, ingerrangi jo kesalahatta, nappa ipangolo. Apa nisseng Puang Allah Ta'ala, melomi ko mangakuki. Degaga dosata de nissengi Puang Allah Ta'ala. Naisseng maneng. Na cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko iya ngakui kesalahatta, pada ko engka nasi ko lai nisseng makkeda de nareppai kaca jendela. Melomi ko mangakui kada iya makkasolang. Gitu. Itu. Jadi makkiro, naisseng Puang Allah Ta'ala kada iya ji atakku macigau. Naisseng, tapi natajammi mangaku. Iya nabiasangnge taubat, taba yatubu taubatan, rewa. Nawa-nawaiwi kenroki tassala, ngerani sininna kesalahatta, naingerra manemmo. Jaga tau mallupai dosana. Naisseng, iyanaro ingerra, nappai pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Totoba nasenna. Kemudian, engka to Nabi, Nabi Ibrahim, laitunu, salama toi okko 10-na Muharram. 40 ti esso na 40 wenninna itunu tu. Tapi dega marigaga alena, namo ulu nasilampa de toga nanre api. Pak Puang Allah Ta'ala suroi apinna macekke. Gitu. Na iya sipa'na api mattunumi, ya ko de nattunu, teddeni sipa'na pajani. Gitu. Na makkedami Puang Allah Ta'ala, napodangi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api, cekke ko. Gitu. Wasalaman, cekke mappassalamae. Apa kene de natari Puang Allah Ta'ala wasalaman, mate-mate Nabi Ibrahim, mate macekkei. Gitu. Apa iya ko engka tau tama gulukase, mapallai natama gulukase mate to, apa mate mekke. Jadi iya nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wasalaman," cekke mappassalamae. Lokko Nabi Ibrahim. Tapi aga nabaca Nabi Ibrahim na yappe, wettunna mi yappe? Aga nabaca? "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah. Tapala iyaro, telluni paddoangeng. Oh, iya tu na tu hasbi Allah, iya na tu nengka mappagguruangengngi makkeda iya ko meko mammotoro, meko mamoto baca jaro. Iya ko buakko de mapeddi. Itu, iyaro, iyanaro nabaca Nabi Adam, ayo sana, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, ya dempeng tamu kopi iyaro nabaca, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya pe narennuangeng." Makkedani Puang Allah Ta'ala napodangi, "Api, api, cakke ko, cakke mappassalama lokko Ibrahim." Jaji opo tidi tu maderri baca, "Qulna ya naru kuni barda," tenna iya tu. Iya mitu napodangi Puang Allah Ta'ala apie. Aga nabaca Nabi Ibrahim, naipodang apie supaya macekkei. Iya tu. "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Iya. Iyaro, ya apalagi di? Iya, tapala-apala iyaro, baca-baca ko meka maki makkenre kaluku. Iya, aja mo tattungka buangi aleta. Ko meki makkenre, tabaca ero. Takko buakkang mamani hana. Jadi, mage ki ribaca, iya paddennuangengngi alewe lao ko Puang Allah Ta'ala. Ipasanre memenni, isarahkan memenni alewe lao ko Puangnge, napa to jokka. Isarahkan memenni ji makkeda, "Makkenre kamaka matu ubuang Puang." Iyana tu na, iya ko iyana tibaca, make to panrita, iya ku itarimai doammu, iya ko buakko muteppa, mapeca iya tu tanae munri teppa na de mapeddi. Makkiro. Jadi iyaro nappagurung atau inaro nabaca Nabi Ibrahim ro. Nek nok ina okkui hai lalenna pi 40 essona 40 wenninna de namarigaga. Apa iya je tu salana Nabi Ibrahim, mabbelle memettoi. Tapi batena mabbelle sanre lokumi decengnge, tongengnge. Apa riolo pernah riolo jama-jamanna tu telle massoro-soro. Riolo pernah riolo, lo massoro-soro, iyana pura paneng, pura mappaneng, pada di pura ni menre nasi barue, 10 ni tau, lo ni massoro-soro, maggere bembe, yo limana ni sana kampongnge, lo massoro-soro. Iyana tu Sungai Nil nonroi. Nonroi massoro, iya matotu nabaca, padahal nabaca sanroi makkokkoe. Wa, alasanna, wa alo takkuala pasoro, padahal iya mato nasoro, iya mato nala. Iya mato tu. Napa basara ni ina okko matiro kapa magguru sanroi biasa ro. Makkada iya nabaca, nasoro, iya mato tu, nasoro. Na Nabi Ibrahim na yolli, de na melo lao, apa nessa naseng anu masalah je najama tekkoro. Jaji alasanna makkadai, de nakkada masemmengnga, makkadami majau sedding. Itu, iya de nakkada masemmengnga, makkadami ko idi, makkada we masalah-salah pappenedding. Padahal de namalasa. Magai, koe makkada masalah pappenedding, makkada majaji pappeneddikku, ko lokki tu tauwe. Gitu. Jaji pada ko engka tau misalna makkada iya tauwe, anu haram je napanreangi, ko toloko ro bolana ko naundangi. Tapoda mani makkada, "We, makalele aja seddi pappeneddikku, de ulle marigaga, de natalao." Makkira, makko mati tu Nabi Ibrahim. La yolli, aga naseng, "We, masalah-salah peneddingnga." De to nakkada malasa ka. Makkadami salah-salah peneddingnga, de nanaro alena, lao maneng tauwe. Iyanaro natakko engka matoha patugas ukkuru ilaleng kerajaangnge. Na iyanaro namanyalina, bettuangenna cece-cece iro natama mitai onronna te koro naruntu sininna patungnge nasompai tauwe koro rajae. Iyanaro nalengi wase-wase, de to nahancurkangi, de mega napasukku, engka nalegga inge'na, engka nalegga doccilinna, engka nakacijo matanna. De to nakkeda narappa, narappa, de. De mega napasukku, engka nalegga doccilinna siwali, engka to inge'na mi natebba, engka to matanna mi nakacico, engka to makkuaniro. Tapi engka ciddi de narigagai, iya kaminang makai raja. Nalai wase-wasewe nagattung yokkoro. Nabi Ibrahim. Sisenna rewe rajae tasseleng. Magi ana seppuang nang de nagasukku. Engka legga inge'na, engka legga. Rewe ni ro. Napasipuluni. Makkada niga tau kira-kira makkasolang. Makkadai, ai Ibrahim ya tu bang monro. Dia tu gaga lenna. Naita ripasipulu pajagae, nakkeda engka memang ije wita onna lalo, de bisa kada kenri lao. Nakenna laleng. Ko pasipulu, makkeda na deje, nakkeda de, tikkangi. Nasa deje na manessa, makkeda lena moga, makkeda raja, ha, iya ti kora ibon di pikara-kara, yang penting perlu tikkang. Lai tikka Nabi Ibrahim ditanai. Makkeda, niga solangi? Makkedai Nabi Ibrahim napau, tanaiwi gare iyaro. Tanaiwi iyaro naseng, apa wangkalinga je, makkeda engka gare ciddi iyaro makai raja de namarigaga. Na alena to makkatenniwi iyaro wase-wasewe. Alena tanaiwi gare. Iya kammaro maraja solangi. Makkedai raja, tau bele-bele to iya. Mana kapatu disuro tanai de nissa mabbicara. Iya nakkeda Ibrahim. Mape musompai ko de nissa mabbicara. Namacai. Nasai de tunui. Iyanatu nai pasipulungeng aju, ciddi kampong tau pasipulung aju. Bayangkangngi ko siddi Sidrap, bawa ajuanna suangeng tassiddi tau, siddi kampong, siddi Sidrap, siddi kabupaten, penno lapangangnge. Iyanaro nia de mettona na puri laleng. Laipatuomi apie, nappa yaleng onro Nabi Ibrahim, naiya dempara tama, pappada tu tau itojangnge. Apa de gaga tau mulle maddeppe nataro pella. Laiyattojangemmi. Iyanaro wettunna ipatudang Nabi Ibrahim, melo itunu. Sessapa malaeka. Nasawe nabinna Puang Allah Ta'ala melo itunu. Malaeka na nasa, na loni ko Nabi Ibrahim, "Eh, Ibrahim, muissa moga iye tu alemu melo itunu?" Makkeda Ibrahim, "Issa sa, nangka naropi mallua-lua." Na iya ne patuangang api. Makkeda malaeka, "Deje nakkoro, katana pakkutanaku." Makkeda, "Magai nasa illau tulukko?" Makkeda Ibrahim, "Kenro na mellau tulu?" Makkeda, "Naiya na malaeka nasuro Puang Allah Ta'ala, yale kuasa, matoro iyanginge siba bosie. Iya ku iya makkeda bosi ko na bosi. Iya ku iya makkeda pole ko anging, pole anginge." Makkeda Nabi Ibrahim, "Jaga memang bantuan enggak?" Naseng illau dua mokko, lau papole anginge siba wae bosie, padde iya ropi. Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro na mangillau?" Nasaba Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabi Ibrahim, "Iya ko kumi Puang Allah Ta'ala aja nana iko suro. Namu iya bisa betul." De napake malaeka. Jadi de nakkeda tania malaeka itu, malaeka ko perantara siatu. Iya pa langsung mangillau ko puakku. Iyanatu na de napake perantara. Nasaba makkeda, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah, itu iyanaro langsung, jadi iyanatu paddoangeng de napake perantara. Ya, jadi tapala icedde iyaro, itu. Jadi ko itu kan doa. Tapi maderri toje tu makanja kado-kadoi ko mani. Massu ya lupa itu ni kada aga pasironna. Itu. Jadi itu doanya itu. Nabi ya. Aja na mabela ladde. Nasaba minta tette 10 rosangnge. Tette siaga issa? Tette 7 19. Oh iya, de topa. Makkuye. Iya uleng Muharram, siessoki, ye, siessoki mappuasa okki lalenna uleng Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Itu hadis. Makke Nabitta, "Man shoma," siapa yang berpuasa, "fi yaumil Muharram," pada hari Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Jadi, ko 30 essona uleng Muharram, berarti siaga 300. 300. Iya. Jadi, ya ko tappuasang, tapi de to nakkeda, ini mani cuma engka makanja, ya puasa, ya ko 10-na Muharram. Hari Asyura asenna. Sitau dosa nasussu, dosa labae. Tahun, 1 tahun yang lalu. Jadi, iyaro tau labae, sitau dosa ko ri jamaero nasussu. Itu dosa-dosa kecil. Gunana iyatu puasa 10-na Muharram. Cuma nasuromi Nabitta untuk membedakan. Tapi sebelumnya, iyatu puasa Muharram, Pak Bu, ini penting saya sampaikan. Sebab mega tau de napaham. Iyatu puasa Muharram, iyanatu biasa puasa wajib untuk umma'na Nabitta. Jaji wajib tu biasa umma'na Nabitta, umma-umma itu mappuasangi uleng Muharram. Itu wajib, bukan sunnah. Nomani parentana puasa Ramalangnge, nappa berubah kedudukannya menjadi sunnah muakkad. Jadi sebelumnya itu wajib. Kemudian Nabitta itu okko mopi Makkah, mappuasa memang di 10-na Muharram. Sisenna lette lao Madinah, naruntu Yahudie. Yahudie, naruntu Yahudie, mappuasa. Makkutanai Nabitta, okko Yahudie makkeda, "Magi mappuasangngi iko 10-na Muharram?" Apa mappuasa memang ni Nabitta okko Makkah. Nappa lette lao Madinah, naruntui pendudukna Madinah Yahudie mappuasa. Makkeda Nabitta, "Mappuasangngi ko 10 Muharram?" Nasaba iyaro yala sukkurukeng nasaba Nabi Musa ipaleppa polokko kajarang Firaun. Ilellungi nasa Nabi Musa, dipassalama Puang Allah Ta'ala. Iyaro 10-na Muharram jadi yappuasangngi. Makkedai Nabitta, "Iya lebih berhak mappuasangngi itu daripada iko." Itu. Tapi makanya Nabitta untuk membedakan supaya deto pada iyaro, apa mappuasa toi, nasengi matu kacio-cio. Biasa kata makkuatu, ko engka najama, najama to, naseng kacio-cio i. Sellengnge mitau i Nabitta ko yangga sellengnge makacio koro. Maka Nabitta, appuasa toi iko aserana. Nah, sembilan. Di dalam satu riwayat disebut 10 dan 11. Makanya male kesimpulan pappikie makkada, yang penting de napada. Iya ko 10-na mappuasa, de mappuasanya serana, appuasanya 10-na siba 11. Iya ko depe mono ko 11 mappuasa 10-na siba serana, yang penting de mupada. Apa iya Yahudi 10-na mi bawang. Iko mani meko paluppai lai yase'na sera 10. Kato makkada de, appuasa maneng yang tellungesso, asera, 10, 11. Nah, na tentang rupa pendapat. Ini magala-gala mappuasa, tappuasa di suleng. Mappammulai ciddi lettu 30-na Muharram. Ko tullei, iya ko de tullei. 11 to na lettu 10-na awal itu. Tapi engka biasa bo'na gurutta Kiai Haji Maimun Subair, itu catatannya. Saya dapat penjelasan. Usappa-usappa iyaro kitta kada kinri biasa rulolongeng. Itu saya pernah beli buku. Itu di situ ada penjelasannya. Sappa-usappa ro na melo ku joka de uruntu. Kinro iyaro taccilli. Wah, biccu menipi. Makkada nigi-nigi mappuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa tui pammulanna uleng Muharram. Jadi iya matu kan esso Ahad natama Muharram. Iya puasangi esso Sattunna, iya puasa tui esso Ahadna. Jadi siapa yang puasa pada akhir bulan Zulhijjah dan awal bulan Muharram, itu pada ko mappuasai 50 taung ettana. Saya dapat itu penjelasan itu. Jadi, duangesso, tapi itu setara dengan puasa 50 tahun. Usappa ero makkadaka, meka mite kada hadis, de uruntu. Tapi saya pernah dapat itu. Biasa lo lingkari memang itu. Biasa makkoro, dena pada guru, tau ku Garutta Kali Sidenreng. Kitta na napala maneng. Iya, naisseng kada halaman seko, nomoro seko, iyo pui de tala-tala bawang. Iya, guru, pernah juga saya dapat itu, ada kiai di Jawa itu, memang dia hafal. De napatamai lamari kitta na ko de napala. Iya na de napala ibu na, isalima mi nataro, iya to napala, nappa monri lamari. Yo pui di sininna monri lamari, de kan dibaca. Ega. Jadi saya pernah dapat. Makanya itu saya ketika gurutta, ya ko engka tau makkutana, tappa napoda makkeda, engka tu bo okoro lamari tingka seko e, nomoro seko i. Di buku kesekian. Iyaro muala, bukkai halaman seko e. Iya tu muakkutanangi engka ko tu. Coba kere, paddissengeng gurutta. Nullena mapala iyaro. Na siaga ganna kitta na gurutta makkedaka. Engka memang to pammasero. Biasa ro tana-tanai dua tellu ro kiai to panrita Jawa biasa tanai, Pak, itu biasa Jawa nasaba kuat baca kitab apa. Dua tellu tau panrita utanai makkedaka, engkaga amalan narekko to melo mabbaca kitta, ko purai baca, de niallupai ise'na. Itu. Dua tellu pura utanai, dua tellu to podanga makkeda engka, tapi de na bapak guru. Iya, iya ro watanna makkeda, dia mengatakan ada. Jadi dia katakan itu ada amalan memang ketika kita mau membaca kitab, itu supaya kita tidak lupa isinya. Tania kecerdasan bawang. Pak, ko kecerdasan pasti terbatas mato. Tapi nisseng makkeda okki mono. Iya. Jadi saya pernah tanya, dia memang Pak Guru. Karena ada kiai dari Madura dulu itu saya dapat. Pole Madura, wah, makkeda ka yase pina komputer. Iya. Pak, ko passaleng pernah ikut Batsu Masail, nah apalah, apalah itu. Jadi memang itu ulama-ulama dulu memiliki, dan saya yakin gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng memiliki itu. Kah, napake. Jadi apa nisseng beberapa orang yang saya tanya itu makanya gurutta kuitanai kita pernah jello kami ke dalam hari seko e, langga seko e, kita nomor seko e, ya lama seko e. Nisseng. Jadi Iya, idi dega nappai kakkang ulu, iya pui makkoko Google mani. Engka tau makkutana tappa naukka Google. Iya, gurutta tidak, memang kitab ada dasarnya. Jadi itu ulama-ulama kita dulu begitu. Kemudian, iya ko de tulle ro nakang ero, engka masalah biasa. Iya nengka makkutanang. Makkada esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, to? Esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, de namelo mappammula jama-jamang ko tu. Nasengngi nakkasa tau. To? Istilahnya tau Pangkep e gajero tau Maros to makkada nakkasa tau. Aku je kapang idi Ogi, ku memang ko tau di. Iya, makkada nakkasa tau. Agi-agi nomporengngi Muharram, pokokna de nolai, mappabbotti de nolai, pokoknya iya nomporengngi Muharram. Esso agi-agi, dan itu berlaku selama 1 tahun. Maega ladde, Pak. Kata, engka to tu kakku ya sere nesso. Usuro lo majjama naseng wede je utama, karena magi naseng esso naddennaka posiku, daku jama-jama tai. Maka to, kada kulasanna iya. Jadi, iya ko napake maneng iya. De nanolai bilangi. De to nanolai misalna kada cappu rabai. De to nanolai nakkasa taungnge. Esso naddennaka posina de to nolai. Esso matengenna ambo'na de to nanolai. Na de na gaga najama. Manrasani itu. Jadi, makkuije. Saya harus kasih tahu. Iyaro ulama e biasa dua rupa pikkinna. Engka yaseng pikki dakwah, engka to yaseng fikkul ahkam. Iya pikki dakwah e, mega natamai akkaleng. Mega na modele natamai akkaleng. Magai. Iya ko Muharrangi, nompori 1 Muharram, de nakkeda esso nomporengngi na. Iya namompo Muharram, aja gaga lo galung. Iya ko weddingi aja musalai bola. Magai, pa iya ko nomporengngi Muharram, melo ipasipulungngi supaya weddingi nacaramai. De na nalao galungnge. Kan makkiro. Itu pintarnya itu. 10 Muharram, ya aja ga majjama. Pa iya ko de najjama, wedding mappuasai. Nasa de to to mareso. Iya ko lawi maddakkala Muhammad, de nulle mappuasai. Jadi ulama itu dulu merancang itu. Iyanatu ampai makai ka pemmalinna tu, iya maneng mua tu. Nakkeda pemmali no galungnge. Itu. Iya ko nomporengngi 1 Muharram, esso aga matu, aja mua anu jolo kono. Magai, nasaba begitu caranya. Tapi larangannya itu larangan dakwah, fikih dakwah namanya, bukan fikul ahkam. Bukan hukum. Itu metodologi istilahnya. Metode mi napake. Iya. Ika to panrita makkoni ro biasa culena ro. Supaya deka manyamai pasipulu teko makkiro. Maga hukumna ero makkeda soja di nomporeng uleng Muharram. De najama jama-jama, kalau saya jangan pakai itu. Itu tidak berlaku. Pura usappa, Pak, selama sepanjang sepengetahuan saya yang sedikit, de pakai uruntuk. Saya tanya ke beberapa ulama, tidak ada. Iya. Kecuali engka matu missengi, wallahu a'lam. Jadi de wakkeda dega bahayana, makkeda sepanjang sepengetahuan saya, selama saya mempelajari tentang kaidah-kaidah di sini, ilmu hikmah, itu belum saya dapat. Depa uruntuk i makkadaga nunnero, essona nomporengngi Muharram. Esso agi-agi nomporengngi Muharram, de nolai. Sebenarnya itu tidak ada. Iya. Kecuali kayak iya tu makkeda cappu araba, memang ada. Jadi memang saya kemarin sempat membaca dan menemukan salah satu riwayat, walaupun diperdebatkan, makkeda jangan memulai sesuatu di Rabu terakhir. Tapi siapa yang melakukan sesuatu pada hari Rabu, mengawali di hari Rabu, selain tadi Rabu terakhir, maka itu akan sempurna. Bettuangenna aga? Iya ko meloki peletakan batu pertama, makanja ko Araba itu. Tapi aja talai cappu Araba. Gitu. Gitu? Rabu terakhir di bulan Safar. Jangan. Jadi, ko meki pammulai karena Nabi Rasulullah itu hadis itu. Saya dapat kemarin itu di ensiklopedia hadis Nabi. Saya baca-baca itu, temukan itu. Maka ada siapa yang memulai sesuatu di hari Rabu, maka itu akan sempurna. Istilahnya, ko esso Arabai pammulai agaga ko mappammula jama-jamakko, selesai ya tu matu. Dena tersedda, makkeda monro pura pammulai teppa, dena nakedo. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Awali sesuatu itu di hari Rabu. Mabbangun bolaki, pammulai esso Raba. Iya. Ko engka gaga pammulai esso Raba. Jadi itu bagusnya. Tapi aja nale Rabu di bulan terakhir di bulan Safar. Nasaba magai di situ waktu Allah turunkan bala. Nah, makkuamiro. Yopi di yasengnge cappu Araba, sininna Araba paccappurengnge nakenna maneng. Padahal ciceng mi sitaung. Nah, itu jadi masalah. Nah, kemungkinan juga sebenarnya, tapi saya tidak mengatakan begitu. Kemungkinan juga iyami nomporengnge esso aga nomporengngi Muharram pammula, iyami ro nattea mappammula. Nasaba magai isuroi tekkoro mappuasa. Itu kan di situ. Nasaba napuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, napuasa toi pammulanna uleng Muharram. Iya makkaraji na mappammula jama-jamang opo to, Pak, tau mappuasa maega. Pada metu ko makkeda uleng cipi, macipi memang, apa pura napake dina maddamala. Gitu. De'pa nasampa makkareso. Mesi menre jamaah haji ya. Kan makkiro. Jadi, iya tu nakkeda uleng cipi, nakkeda aja mau pabbotting, magi, wedding mappabotting, ko wedding sah, tapi de' nasiagi soloro. Pak macipi dui'e. Makkiro pura dipake maddamalang, de'pa to sempa massappa dui'e. Nangka si jamaah haji me jokka. Engka makkiro, meti pake makkanoba. Pekkoni. Jaji akkeda aja na jo, mappabotting ko tu macipi, naseng uleng cipi. Padahal iya tu ulengnge naonroi Nabitta botting. Makkomi tu. Jadi, iya tu tomatoa dolo macca na pura narekeng, makkeda iya koki masessai tauwe. Maka namoje tidi makko to. Walaupun nanti di ilmu hikmah itu ada beberapa. Bahwa siapa yang tidak, iya ko masessai pappedalle'na Puang okkoe, sitau tu gangka masessa ada pappedalle. Makanya, ini saya kasih amalannya. Macawe matti. Iya tu 10-na Muharram, dua isuroangengngi. Mappanre siba mappuasa, massidekka. Kako to mappanre ka massidekka ni to? Ah, iyana tu ampai mabbuburu tauwe. Mappeca, ada sana? Pitunrupa. Iya, iyana tu. Itu dasarnya. Nasaba engka hadisna Nabitta, makkeda nanigi-nigi mappanre okko 10-na Muharram, sinrawe-rawe, bettuanganna pada narekko napanre sininna ummakku mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Siaga umma'na Nabitta mappammula tamae sella pammula lettu mate paccappurengnge matu. Iyaro, iyanatu ampai isuro tae mappeca. Pa iya peca e de nasiaga modala'na. Pappeca. Maka to aku. Itu. Jadi to sugi aja na tappeca. Appanre sukkuni, lao to passappa lo kalomo. Ewe. Aja na kaka biasa ka. Kacang ijo. Loka. Aga gitu. Nappa natariling cenning. Yang kacang ijo, itu, nala maneng iyaro, magai, nala sanduangemmi. Sisama sandu-sanduangeng, tapaul. Anu bettuanganna, aga-aga ijama, lailiseri, minasa untuk mancaji paddoangeng. Ini rasa tapaul. Meki pahangi. Iya ri jama-jamae, ipasanrei makkeda mancaji paddoangeng. Kami ke makkoro. Motu bolana ugi makkoto bola lima-lima. Magi na lima-lima, lima waktu sempajang. Nah, makkitu. De'na kena-kena wali tu. Ya, ko de'na 13, 11. Itu ganjil. Ya tu timpa lajae massegitiga. Nappa tellu tingkat tu Islam, iman, dan ihsan. Engka tu maknana. Makanya namo iya tu bolana mattapaul to, aja pagenna bali di. Paganjili, apa napuji Puang Allah Taala, nu ganjili, biji munri salama bolamu. Iyana tu nakkeda iya nangka tau makkibua bola, naganna bali tim agana saga tu nabba'na sibaddenna, palla sate ko tu. Iyana tu nabba, nasaba nacecce Puang Allah Taala, nasa, de naceccei, napojimi Puang Allah Taala nu ganjil e. Apa ero Puang Allah Taala ganjil, iya ko engka gaga tu ampai manreki, ipaganjili, to minung akkatellui taggo. Itu ganjil semua, karena itu sunnah Nabi. Napaccio maneng ko bola iya tu, anak addenna 13, tu nabba'na, aganna, iya maneng. Aja gempa kena bali. Atuju-tujuangngi naseng. Itu tuh. Iya, paganjili. Inaro lala karena Allah menyukai yang ganjil. Haddesa mana moja tu napake. Makkuamiro batena maknaiwi. Iyanatu namega napasala te bid'ah, degaga dalelena. De mupahangi la kunru. Jadi, sappai engka itu makna-makna yang dianukan. Itu pelajaran besar. Iya. Iya, makkuatu, Pak, terus terang, saya pakai itu. Yang angka 7 saya pakai. Karena itu bukan angka sembarang. Saya sudah teliti beberapa penjelasan agama, saya yakin itu. Bahwa di angka 7 itu memang. Iya. Sampaikan makkada, de namo naiya manenna nabie dan rasul, engka maneng kaitanna sibawa uleng Muharram. Jadi hampir semua. Demi nato makkeda iya maneng, de. Jadi maega peristiwa naalami nabinna Puang Allah Ta'ala, dan peristiwanya itu peristiwa besar. Dialami di bulan Muharram, utamanya okko 10-na Muharram atau yang disebut dengan hari Asyura. Iya. Jadi engka istilah, iyanaro kapang yalai di istilah makkokkoe masaworo irampe makkeda hari Asyura. Jadi sitongenna peristiwa-peristiwa itu mettani nakajajiang, okko mopi nabi-nabi maddioloe. Engka memenna peristiwa terjadi dan itu hampir semua. De namona iya manenna, Nabi maalami. Nabi Adam itarima toba'na ko Puang Allah Ta'ala, itu pas di 10 Muharram. Apa iyatu Nabi Adam siddi teppa kesalahan napigau, niat dempara pole suruga. Ciddi ba kesalahanna. Iyattengngi maddepperi ro buah huldie, tapi dia memakan itu. Nassabari okki suruga itaro niabbeang, nipassu tu kadarullah. Ciddi kesalahanna. Iya di umma'na Nabitta, mega salatta tapi meki tama suruga. Jadi Nabi Adam iyaro yala dasar ubacai okko ilalenna kitta sejarah, engka dua pendapat. Engka makkada 40 taung. Ini istilah yang agak lama ini. 40 taung ettana Nabi Adam sujud millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala terhadap satu kesalahannya itu. Jadi sujud Nabi Adam millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala 40 taung ettana. Nasaba iyaro kesalahanna siddie natarimai Puang Allah Ta'ala toba'na itu pas di bulan Muharram, itu di 10 Muharram. Jadi, okki 10-na Muharram. Jadi, iyako makkedete makanja iyaro 10 Muharram esso, makanja to masa. Nasaba iyanaro onronna Nabi Adam, bayangkangi 40 tau sujud, millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga nabaca? Aga bacana paddoangenna Nabi Adam, naitarima toba'na? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi, 40 taunna, inappa itarima. Kemudian, tennia Nabi Adam bawang, namo Nabi Musa ipassalama to, itu di 10 Muharram. Jadi, makkedai tau panrita, iyatu esso 10-na Muharram, esso asalamakeng. Itu. Jadi, iyako meloki pitte esso nangka wedding agagai pammulai, ina makanjalada ko 10-na Muharram. Nasaba itu hari keselamatan. Nabi Isa, Nabi Yunus, Yunus bin Matta. Passalama toi, saba iyatu Nabi Yunus engka metto salanna. Nadakwai umma'na, namake kaju caranna. Iyako engka tau icara mai namega cincolanna, umma'na Nabi Yunus itu. Itu. Iya nangka ipodangi tappangka balinna. Itu. Iya nangka icara mai tappangka pappemala. Pokokna jaga piahana Nabi Yunus. Iyanaro Nabi Yunus makere-kerengi. Naseng meko je tu nakenna paccallako maki tu sipa'mu. Makkeda kegani yaseng paccallangnge, itu dia. Makkedai, de, nacalla Puang Allah Ta'ala, naseng kegani. Itu coba gare. Umma'na Nabi Yunus ya. Napodangi Nabi Yunus, naseng kegani paccallangnge. Makkeda tajamni, naseng, ajani ni tajam, makkokkoana. Namattajani Nabi Yunus, na de napole paccallangnge. Kacele-cele. Naseng, we, de to ga nalupai ka Puang Allah Ta'ala. Napakasiri ka Puang Allah Ta'ala, kaje ummaku tuli makkedani, kegani. Naro nasalaiwi. Nasalai umma'na. Dengan alasan makkeda, napanoi matu paccallangnge Puang Allah Ta'ala, ko engka ka okkoe, namuya nakenna to, taro na made. Iyanaro kesalahanna, nasaba de nayaki pole ko Puang Allah Ta'ala. Nasalai umma'na, nipenre ko kappala. Accioni ko kappala na tai madde, ina iya toro kappala. De natappangala tapi de nalari. Mattangnga tasi mani naleppang. Engka sanrona massu. Riolo pana riolo tiasengnge sanro. Kasanrona massu makkeda, ai engka tau madosa loppo ko kappala. Engka tau engka salanna maraja koe. Makkeda pekko ni cara missengngi, makkeda magampang. Layoki asenna, yoki maneng isenna, asenna luranna kappalae nappa layundi. Nigi-nigi massu asenna, iyatu suro luppa. Luppa ko tasi'e. Napatamani na, yoki maneng ni asenna, naigoccang. Ina asenna Nabi Yunus menre. Makkeda iyaro anu nasa iya aja jolo. Ulangi peameng. Makkeda mage nasa, na tau kanja iye. Nasa kale tau kanja. De nengka nirita tau kesalanna iya tau kanja. Ai, salah undi ko tu. Patami peameng. Ipatama si digocca. Isanna massu ina asanna maha. Makkedasi nakkoda jolo, jolo. Ulangi peameng. Aja de ko goccang lagi tauwe. Ipatama sini goccang, ina asenna, dena disuro luppa na luppa. Apa makkeda iya naje salah. Luppa dino. Iyanaro disuro ko Puang Allah Ta'ala balewe, ikan nun itu disuro memmai, de disuro manrei. Suro mi memmai, makanya dena to ibale. Laiyomammi nipatama ko wettanna balewe. De nakkeda Puang Allah Ta'ala anrei Nabi Yunus, de makkedami emmai. Itu. Jadi de to tu nama, de nama peddi, nasaba iya emmami. Nappa itillo ko tasi'e kaminang malungnge. Engka makkeda pitu bale sitodong-todong. Iyanatu na lau toba ko Puang Allah Ta'ala. 40 tossona, 40 wenninna kulalenna wettanna bale. Aga nanaseng? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyanaro, degaga puang sangaditta Puang. Idi'mi Puang mapaccing. Sitongeng-tongenna iya, iya je solangi aleku. Nappai mangaku. Engka ka gau bawang aleku. Makanya dari sini bisa baik tarima tobana, napenre ni baliau ku wirinna tasie. Nah, iyanaro ni passalama, iyanaro na doa nabaca. Engka natu tau panrita makkeda, iya ko melo ko leppa pole ri sininna sussa, leppa pole ri tapattakkapakengnge, bahkan ko engka tau makunru-kunru otakna, mappahang, suroi baca iyatu. Jaji tania tu bawang makkeda sussa de. Istilahnya ro makkeda nemma bale, engka tau panrita pahikmah makkeda pitu memma ibarati tujuh selimut. Toh? Susah, inreng, toh? Urusan cia selesai. Engka gaga yurusu'na cia jaji, iya mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baca iya tu, napaleppa ko Puang Allah Ta'ala. Kega wettu makanja ibaca? Di waktu-waktu mustajabah. Kega? Pura massempajang subuh. Atau sesudah azan subuh. Atau sebelum masuk subuh. Pallawangenna mangaribi isya, to tudang-tudang. Atau mattaja-taja wettu sempajangi, purani battauwe, na depa purani massempajang sunna, na depa naga senna, depa nakama tauwe, weddingngi baca-baca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyaro ibaca. Iya, jadi pakkuli idi meni bawang, saya kita baca. Iya, ko tulle mi tellu mi tulle. Jadi ko de tapala ina marejji tu, iya ko tapala moi. Namo cicemmi to. Tapi makanja ki pasiaccurengngi sibawa appahangeng keadaatta. Misalna engka agaga turusu na cia selesai. Engka tersangkut agaga. Ingerrangi iyaro, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Nappa engkaki mancaji ata. Nappa ibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi mitu Puang. Berharap ni, iliseri ni paddoangeng ilalenna ro. Jaji de ni baca bawang. Iliseri ni paddoangeng ko pura dibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi Puang. Ipangolo ni, engka gaga ujama Puang. Maje na cia selesai ye. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci Engkau ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin. Aleku he, kesalahanku. Jakkamma gara-gara dosaku na cia selesai ya gaga he. Gara-gara mabelaku pole ko idi Puangnge. Gara-gara sussaku he. Ina rilau, jadi tabaca ni aro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baine cia mangkalinga baca. Ya betul baca. Aja mo tagora ko pura makkeda, "Maga siaji baineku nakko." Aja mo, jadi ketika ada kesusahan, jadi iya gaga ko engka masalah yoloi, ibacai. Iya. Doanna tu Nabi, doan Nabi ya. Dan terbukti, makkeda iya nabaca, naipaleppa pole susana. Nah, iya. Pada miyaro na Nabi Adam, iya nengka tau mega kesalahanna biasa ro. Mega wettunna malolo, maega kesalahan, bahkan makkokkoe, iyanaro, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya. "Rabbana zalamna," Puang, engka kaje gau bawang solangi aleku. Engka kaje makkibua dosa. Anfusana, usolangi aleku, gau dosa aleku mappigau kesalahan. Wa illam taghfir lana, yako tania pidi Puang maddampengika. Jadi kan iya ngakui ni. Wa tarhamna, yako de na idi maseka Puang. Itu coba gare. Jadi iya ngakui jo alewe, iyanaro yaseng toba. Apa irissa kesalahannya nappa ipangolo. Iya ko makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah." De na toba asenna itu. Istighfar mi. Jadi yasengnge toba, ingerrangi jo kesalahatta, nappa ipangolo. Apa nisseng Puang Allah Ta'ala, melomi ko mangakuki. Degaga dosata de nissengi Puang Allah Ta'ala. Naisseng maneng. Na cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko iya ngakui kesalahatta, pada ko engka nasi ko le nisseng makkeda de nareppai kaca jendela. Melomi ko mangakui kada iya makkasolang. Gitu. Itu. Jadi makkiro, naisseng Puang Allah Ta'ala kada iya ji atakku macigau. Naisseng, tapi natajengngi mangaku. Iya napiasengnge taubat, taba yatubu taubatan, rewa. Nawa-nawaimi kenroki tassala, ngerani sininna kesalahatta, naingerra manemmo. Jaga tau mallupai dosana. Naisseng, iyanaro ingerra, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Totoba nasenna. Kemudian, engka to Nabi, Nabi Ibrahim, laitunu, salama toi okko 10-na Muharram. 40 ti esso na 40 wenninna itunu tu. Tapi dega marigaga alena, namo ulu na silampa de toga nanre api. Pak Puang Allah Ta'ala suroi apinna macekke. Gitu. Na iya sipa'na api mattunumi, ya ko de nattunu, teddeni sipa'na pajani. Gitu. Na makkedami Puang Allah Ta'ala, napodangi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api, cekke ko. Gitu. Wasalaman, cekke mappassalamae. Apa kene de natari Puang Allah Ta'ala wasalaman, mate-mate Nabi Ibrahim, mate macekkei. Gitu. Apa iya ko engka tau tama gulkas, mapallai natama gulkas mate to, mate mekki. Jadi iya nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman." Cekke mappassalamae lokko Nabi Ibrahim. Tapi aga nabaca Nabi Ibrahim na yappe, wettunna mi yappe? Aga nabaca? Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nah. Tapala iyaro? Telluni paddoangeng. Iyatu na tu hasbi Allah, iyanatu nengka mappagguruangengngi makkeda iyako meko mammotoro, meko mamoto baca jaro. Iyako buakko de mapeddi. Itu, iyaro, iyanaro nabaca Nabi Adam, ayo sana, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, ya dempeng tamu kopi iyaro nabaca, hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Makkeda Puang Allah Ta'ala, we atakku, iya pe narennuangeng. Makkedani Puang Allah Ta'ala napodangi, api, api, cakke ko, cakke mappasalama lokko Ibrahim. Jaji opo tidi tu maderri baca, "Qulna ya naru kuni barda." Tenna iya tu. Iya mitu napodangi Puang Allah Ta'ala apie. Aga nabaca Nabi Ibrahim, naipodang apie supaya macekkei. Iya tu. Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Iya. Iya lo. Ya apalagi di? Iya, tapala-apala iyaro, baca-baca ko meka maki makinre kaluku. Iya, aja mo tattungka buang aleta. Ko meki makinre, tabaca ero. Takko buang kamamani hana. Jadi, mage ki ribaca, iya paddennuangengngi alewe lokko Puang Allah Ta'ala. Ipasanre memenni, isarahkan memenni alewe lokko Puangnge, napa to jokka. Isarahkan memenni ji makkeda, "Makinre kamaka matu ubuang Puang." Iyana tu na, iya ko iyana tibaca, make to panrita, iya ku itarimai doammu, iya ko buakko muteppa, mapeca iya tu tanae munri teppa na de mapeddi. Makkiro. Jadi iyaro nappaguru atau inaro nabaca Nabi Ibrahim ro. Naik nok ina okkui hailalenna api 40 essona 40 wenninna de namarigaga. Apa iya je tu salana Nabi Ibrahim mabbelle memettoi. Tapi batena mabbelle sanre lokkomi decengnge, tongengnge. Apa riolo pernah riolo jama-jamanna tu telle massoro-soro. Riolo pernah riolo, lo massoro-soro, iyana pura paneng, pura mappaneng, pada di pura ni menre nasi barue, sipulung ni tauwe, lo ni massoro-soro, maggere bembe, yoli maneng sana kampongnge, lo massoro-soro. Iyanatu Sungai Nil nonroi. Nonroi massoro, iya matotu nabaca, padahal nabaca sanroi makkokkoe. Wa, alasanna, wa alo takkuala pasoro, padahal iya mato nasoro, iya mato nala. Iya mato tu. Napa basara ni ina okko matiro kapa magguru sanroi biasa ro. Makkada iya nabaca, nasoro, iya mato tu, nasoro. Na Nabi Ibrahim na yolli, de namelo lao, apa nessa naseng anu masalah je najama tekkoro. Jaji alasanna makkadai, de nakkada masemmengnga, makkadami majau sedding. Itu, iya de nakkada masemmengnga, makkadami ko idi, makkada we masalah-salah pappenedding. Padahal de namalasa. Magai, pe makkada masalah pappenedding, makkada majaji pappeneddikku, ko lokki tu tauwe. Gitu. Jaji pada ko engka tau misalna makkada iya tauwe, anu haram ija napanreangi, ko toloko ro bolana ko naundangi. Tapoda bani makkada we makalele aja seddi pappeneddikku, de ulle marigaga, de natalao. Makkira, makko mati tu Nabi Ibrahim. La yolli aga naseng, oi masalah-salah peneddingnga, de to nakkada malasaka. Makkadami salah-salah peneddingnga, de nanaro alena, lao maneng tauwe. Iyanaro natakko engka matoha patugas ukkoro ilaleng kerajaangnge, na iyanaro namanyalina bettuangenna cece-cece iro natama mitai onronna te koro naruntu sininna patungnge nasompai tauwe koro rajae. Iyanaro nalengi wase-wase, de to nahancurkangi, de mega napasukku, engka nalegga inge'na, engka nalegga doccilinna, engka nakacijo matanna. De to nakkeda nareppa, nareppa, de. De mega napasukku, engka nalegga doccilinna siwali, engka to inge'na mi natebba, engka to matanna mi nakacico, engka to makkuaniro. Tapi engka ciddi de narigagai, iya kaminang makai raja. Nalai wase-wasewe nagattung yokkoro. Nabi Ibrahim. Sisenna rewa rajae tasselang. Magi naseng Puangnge nang de nagasukku. Engka legga inge'na, engka legga. Rewa ni ro. Napasipulunni. Makkada niga tau kira-kira makkasolang. Makkadai, ai Ibrahim iyatu bang monro. De atu gaga lenna. Naita ripasipulu pajagae, nakkeda engka memang ije wita onna lalo, de bisa kada kenri lao. Nakenna laleng. Ko pasipulung. Makkeda na deje, makkeda de, tikkengi. Nasa deje na manessa, makkeda lena moga, makkeda raja, ha, iya ti kora imonri pi kara-kara, yang penting perlu tikkeng. Lai tikkeng Nabi Ibrahim ditanai. Makkeda, niga solangi e? Makkedai Nabi Ibrahim napau, tanaiwi gare iyaro. Tanaiwi iyaro naseng, apa wangkalinga je, makkeda engka gare ciddi iyaro, makkai raja de namarigaga. Na alena to makkatenniwi iyaro wase-wasewe. Alena tanaiwi gare. Iya kammaro maraja solangi. Makkedai raja, tau bele-bele to iya. Maneng kapatu disuro, disuro itanai de nissa mabbicara. Iya naro nakkeda Ibrahim. Mapi musompai ko de nissa mabbicara. Namacai. Nasai de tunui. Iyanatu nai pasipulungeng aju, ciddi kampong tau pasipulung aju. Bayangkan iko siddi Sidrap, bawa aju annasureng tassiddi tau, siddi kampong, siddi Sidrap, siddi kabupaten, penno lapangengnge. Iyanaro nia de mettona nako ri laleng, laipatuomi apie, nappa yaleng monro Nabi Ibrahim, naiya dempara tama, pappada tu tau itojangnge. Apa de gaga tau mulle maddeppe nataro pella. Laiyattojangemmi. Iyanaro wettunna ipatudang Nabi Ibrahim, melo itunu. Sessa pa malaeka. Nasawe nabinna Puang Allah Ta'ala melo itunu. Malaeka na nasa, na loni ko Nabi Ibrahim, "Eh, Ibrahim, muissa moga iye tu alemu melo itunu?" Makkeda Ibrahim, "Wissa sa, nangka naro pie mallua-lua." Naiya naipatuang api. Makkeda malaeka, "Deje nakkoro, katana pakkutanaku." Makkeda, "Magai nasa illau tulukko?" Makkeda Ibrahim, "Kenro na mellau tulu?" Makkeda, "Naiya na malaeka nasuro Puang Allah Ta'ala, yale kuasa, matolo iya nginge siba bosie. Iya ku iya makkeda bosi ko na bosi. Iya ku iya makkeda pole ko nginge, pole nginge." Makkeda Nabi Ibrahim, "Jaga memang bantuan enggak?" Nasa illau dua mokko, lau papole anginge siba wae bosie, padde iya ropi. Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro na mangillau?" Nasaba Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabi Ibrahim, "Iya ko kumui Puang Allah Ta'ala, aja danai ko suro. Namu iya bisa betul." De napake malaeka. Jadi de nakkeda tania malaeka itu, malaeka ko perantara siatu. Iya pa langsung mangillau ko puakku. Iyanatu na de napake perantara. Nasaba makkeda, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah, itu, iyanaro langsung, jadi iyanatu paddoangeng de napake perantara. Jadi tapala icedde iyaro, itu. Jadi ko itu kan doa. Tapi maderri toje tu makanja kado-kadoi ko mani. Massu ya lupai toni kada aga pasironna. Itu. Jadi itu doa aja itu. Nabi ya. Aja na mabela ladde. Nasaba minta tette 10 rosangnge. Tette siaga issa? Tette 7 19. Oh iya, de topa. Makkuye. Iya uleng Muharram e, siessoki, ye, siessoki mappuasa okki lalenna uleng Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Itu hadis. Makke Nabitta, "Man shoma," siapa yang berpuasa, "fi yaumil Muharram," pada hari Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Jadi, ko 30 essona uleng Muharram, berarti siaga 300. 300. Iya. Jadi, iya ko tappuasang, tapi de to nakkeda, idi mani cuma engka makanja, iya puasa, iya ko 10-na Muharram. Hari Asyura asenna. Sitau dosa nasussu, dosa labae. Tahun, 1 tahun yang lalu. Jadi, iyaro tau labae, sitau dosa pura jamaero nasussu. Itu dosa-dosa kecil. Gunana iyatu puasa 10-na Muharram. Cuma nasuromi Nabitta untuk membedakan. Tapi sebelumnya, iyatu puasa Muharram, Pak Bu, ini penting saya sampaikan. Sebab mega tau de napaham. Iyatu puasa Muharram, iyanatu biasa puasa wajib untuk umma'na Nabitta. Jaji wajib tu biasa umma'na Nabitta, umma-umma itu mappuasangi uleng Muharram. Itu wajib, bukan sunnah. Nomani parentana puasa Ramalangnge, nappa Nappa berubah kedudukannya menjadi sunnah muakkad. Jadi sebelumnya itu wajib. Kemudian Nabitta itu okko mopi Makkah, mappuasa memang di 10-na Muharram. Sisenna lette lao Madinah, naruntu Yahudie. Yahudie, naruntu Yahudie, mappuasa. Makkutanai Nabitta, okko Yahudie makkeda, "Magi mappuasangngi iko 10-na Muharram?" Apa mappuasa memang ni Nabitta okko Makkah. Nappa lette lao Madinah, naruntui pendudukna Madinah Yahudie mappuasa. Makkeda Nabitta, "Mappuasangngi ko 10 Muharram?" Nasaba iyaro yala sukkurukeng nasaba Nabi Musa ipaleppa polokko kajarang Firaun. Ilellungi nasa Nabi Musa, dipassalama Puang Allah Ta'ala. Iyaro 10-na Muharram jadi yappuasangngi. Makkedai Nabitta, "Iya lebih berhak mappuasangngi itu daripada iko." Itu. Tapi makkedai Nabitta, untuk membedakan supaya deto pada iyaro, apa mappuasa toi, nasengi matu kacio-cio. Biasa ka tau makkuatu, ko engka najama, najama to, naseng kacio-cio i. Sellengnge mitau i Nabitta, ko yangga i sellengnge makacio koro. Maka Nabitta, appuasa toi iko aserana. Nah, sembilan, di dalam satu riwayat disebut 10 dan 11. Makanya male kesimpulan pappikie makkada, yang penting de napada. Iya ko 10-na mappuasa, de mappuasanya serana, appuasangi 10-na siba 11. Iya ko depe mono ko 11 mappuasa 10-na siba serana, yang penting de mupada. Apa iya Yahudi 10-na mi bawang. Iko mani meko paluppai lai yase'na sera 10. Kato makkeda de, appuasa maneng yang tellungesso, asera, 10, 11. Nah, tellu rupa pendapat. Ini magala-gala mappuasa, tappuasa di suleng. Mappammulai ciddi lettu 30-na Muharram. Ko tullei, iya ko de tullei. 11 to na lettu 10-na awal itu. Tapi engka biasa bo'na gurutta Kiai Haji Maimun Subair, itu catatannya. Saya dapat penjelasan. Usappa-usappa iyaro kitta kada kinri biasa rulolongeng. Itu saya pernah beli buku. Itu di situ ada penjelasannya. Sappa-usappa ro nak melo ku jokka de uruntu. Kinri ro taccilli. Pak biccu menipi. Makkada nigi-nigi mappuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa tui pammulanna uleng Muharram. Jadi iya matu kan esso Ahad natama Muharram. Iya puasangngi esso Sattunna, iya puasa tui esso Ahadna. Jadi siapa yang puasa pada akhir bulan Zulhijjah dan awal bulan Muharram, itu pada ko mappuasai 50 taung ettana. Saya dapat itu penjelasan itu. Jadi, dua ngesso, tapi itu setara dengan puasa 50 tahun. Usappa ero makkadaka, meka mite kada hadis, de uruntu. Tapi saya pernah dapat itu. Biasa lo lingkari memang itu. Biasa makkoro, dena pada guru, tau ku garutta kali Sidenreng. Kitta'na napala maneng. Iya, naisseng kada halaman seko, nomoro seko, iyo, kui de tala-tala bawang. Iya, gurutta, pernah juga saya dapat itu, ada kiai di Jawa itu, memang dia hafal. De napatamai lamari kitta'na ko de napala. Iya, na de napala ibu'na, isalima mi nataro, iya to napala, nappa monri lamari. Yo pui di sininna monri lamari, de kan dibaca. Ega. Jadi saya pernah dapat. Makanya itu saya ketika gurutta, ya ko engka tau makkutana, tappa napoda makkeda, engka tu bo okoro lamari tingka seko e, nomoro seko e. Di buku kesekian. Iyaro muala bukkai halaman seko e. Iya tu makkutanangnge engka ko tu. Coba kere, paddissengenna gurutta. Nullena mapala iyaro. Na siagi gana kitta'na gurutta makkedaka. Engka memetto pammasero. Biasa ro tana-tanai dua tellu ro kiai to panrita Jawa biasa tanai, Pak, tu biasa Jawa nasaba kuat baca kitab apa. Dua tellu tau panrita utanai makkedaka, engkaga amalan narekko to melo mabbaca kitta, ko purai baca, de niallupai ise'na. Itu. Dua tellu pura utanai, Dua tellu to podanga makkeda engka, tapi de' name bapak guru. Iya, iyaro watanna dia mengatakan ada. Jadi dia katakan itu ada amalan memang ketika kita mau membaca kitab, itu supaya kita tidak lupa isinya. Tania kecerdasan bawang. Pak, ko kecerdasan pasti terbatas mato. Tapi nisseng makkeda okki monro. Iya. Jadi saya pernah tanya, dia memang Pak Guru. Karena ada kiai dari Madura dulu itu saya dapat. Pole Madura, wah, makkeda ka yase pina komputer. Iya. Pak, ko passaleng pernah ikut Batsu Masail, nah apalah, apalah itu. Jadi memang itu ulama-ulama dulu memiliki, dan saya yakin gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng memiliki itu. Kah, napake. Jadi, apa nisseng beberapa orang yang saya tanya itu, makanya gurutta kuitanai, kita pernah jello kami ke dalam mari seko, langga seko, kita nomor seko, alamat seko. Naisseng. Jadi, iya, idi dega nappai kakkangulu, yo pui makoko Google mani. Engka tau makkutana tappa naukka Google. Iya, gurutta tidak, memang kitab ada dasarnya. Jadi, itu ulama-ulama kita dulu begitu. Kemudian, iya ko de tulle ro nakangero, engka masalah biasa. Iya nengka makkutanang. Makkeda esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, to? Esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, de namelo mappammula jama-jamang ko tu. Nasengngi nakkasa tau. To? Istilahnya tau Pangkep, gajero tau Maros, tau makkeda nakkasa tau. Aku je kapang idi ugi, kumi makko todi. Iya, makkeda nakkasa tau. Agi-agi nomporengngi Muharram, pokokna de nolai, mappabbotti de nolai, pokoknya iya nomporengngi Muharram. Esso agi-agi, dan itu berlaku selama 1 tahun. Maega ladde, Pak. Kata, engka to tu kakku ya sere nesso. Usuro lo majjama naseng wede je utama, karena magi naseng esso naddennaka posiku, daku jama-jama tai. Mangkata, mangkata, daku lasanna iya. Jadi, iya ko napake maneng iya. De nanolai bilangi. De to nanolai misalna kada cappu arabai. De to nanolai nakkasa taungnge. Esso naddennaka posina de to nolai. Esso mateangenna ambo'na de to nanolai. Na de na gaga najama. Manrasani itu. Jadi, makkuje. Saya harus kasih tahu. Iyaro ulamae biasa dua rupa pikkinna. Engka yaseng pikki dakwah, engka to yaseng fiqhul ahkam. Iya pikki dakwah ewe, mega natamai akkaleng. Mega na modele natamai akkaleng. Magai. Iya ko Muharrangi, nompori siddi Muharram, de nakkeda esso nomporengngi na. Iya namompo Muharram, aja gaga lo galungnge. Iya ko weddingngi aja musalai bola. Magai, pa iya ko nomporengngi Muharram, melo ipasipulungngi supaya weddingngi nacaramai. De nanalao galungnge. Kan makkiro. Itu pintarnya itu. 10 Muharram, ya aja ga majjama. Pa iya ko de najjama, wedding mappuasai. Nasa de to to mareso. Iya ko lawi maddakkala Muhammad, de nulle mappuasai. Jadi ulama itu dulu merancang itu. Iyanatu ampai makai ka pemmalinna tu, iya maneng mua tu. Nakkeda pemmali no galungnge. Itu. Iya ko nomporeng siddi Muharram, esso aga matu, aja mua anu jolo kono. Magai, nasaba begitu caranya. Tapi larangannya itu larangan dakwah, fikih dakwah namanya, bukan fiqhul ahkam. Bukan hukum. Itu metodologi istilahnya. Metode mi napake. Iya. Iya, kata panrita makkoni ro biasa culena ro. Supaya deka manyamai pasipulu teko makkiro. Ah, maga hukumna ero makkeda soja di nomporeng uleng Muharram. De najama jama-jama, kalau saya jangan pakai itu. Itu tidak berlaku. Pura dusappa, Pak, selama sepanjang sepengetahuan saya yang sedikit, de peka uruntuk. Saya tanya ke beberapa ulama, tidak ada. Iya. Kecuali engka matu missengi, wallahu a'lam. Jadi wakkeda dega bahayana, makkeda sepanjang sepengetahuan saya, selama saya mempelajari tentang kaidah-kaidah di sini, ilmu hikmah, itu belum saya dapat. Depa uruntu'i makkedaga nunnero, essona nomporengngi Muharram. Esso agi-agi nomporengngi Muharram, de nolai. Sebenarnya itu tidak ada. Iya. Kecuali kayak iyatu makkeda cappu araba, memang ada. Jadi memang saya kemarin sempat membaca dan menemukan salah satu riwayat, walaupun diperdebatkan, makkeda jangan memulai sesuatu di Rabu terakhir. Tapi siapa yang melakukan sesuatu pada hari Rabu, mengawali di hari Rabu, selain tadi Rabu terakhir, maka itu akan sempurna. Bettuangenna aga? Iya ko meloki peletakan batu pertama, makanja ko Araba itu. Tapi aja tale cappu Araba. Gitu. Gitu? Rabu terakhir di bulan Safar. Jangan. Jadi ko meki pammulai karena Nabi Rasulullah itu hadis itu. Saya dapat kemarin itu di ensiklopedia hadis Nabi. Saya baca-baca itu, temukan itu. Maka ada siapa yang memulai sesuatu di hari Rabu, maka itu akan sempurna. Istilahnya ko esso Arabai pammulai agaga ko mappammula jama-jamakko, selesai itu matu. Dena tersedda, makkeda monro pura pammulai teppa dena nakedo. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Awali sesuatu itu di hari Rabu. Mabbangung bolaki, pammulai esso Araba. Iya. Ko engka gaga pammulai esso Araba. Jadi itu bagusnya. Tapi aja nale Rabu di bulan terakhir di bulan Safar. Nasaba magai di situ waktu Allah turunkan bala. Nah, makkuamiro. Yo pidi yasengnge cappu Araba, sininna Araba paccappurengnge nakenna maneng. Padahal ciceng mi sitaung. Nah, itu jadi masalah. Nah, kemungkinan juga sebenarnya, tapi saya tidak mengatakan begitu. Kemungkinan juga iyami nomporengnge esso aga nomporengngi Muharram pammula, iyami ro nattea mappammula. Nasaba magai isuroi tekkoro mappuasa. Itu kan di situ. Nasaba napuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, napuasa toi pammulanna uleng Muharram. Iya makkeda aja na mappammula jama-jamang ko to, Pak, tau mappuasa maega. Pada metu ko makkeda uleng cipi, macipi memang, apa pura napake dina maddamala. Gitu. Depa nasampa makkareso. Mesi menre jamaah haji. Ya makkiro. Jadi, iya tu nakkeda uleng cipi, nakkeda aja mau pabbotting, magi, wedding mappabotting, ko wedding sah, tapi de nasia disoloreng. Pak macipi itu iya. Makkiro pura dipake maddamalang, depa to sempa massappa duit. Nangka si jamaah haji me jokka. Engka makkiro, meti pake makkaroba. Pekkoni. Jaji akkeda aja na jo, mappabotting ko tu macipi, naseng uleng cipi. Padahal iya tu ulengnge naonroi Nabitta botting. Makkomi tu. Jadi, iya tu tomatoa dolo macca na pura narekeng, makkeda iya koki masessai tauwe. Maka namoje tidi makko to. Walaupun nanti di ilmu hikmah itu ada beberapa. Bahwa siapa yang tidak, iya ko masessai pappedalle'na Puang okkoe, sitau tu gangka masessa ada pappedalle. Makanya, ini saya kasih amalannya. Macawe matti. Iya tu 10-na Muharram, dua isuroangengngi. Mappanre sibawa mappuasa, massidekka. Kako to mappanre ka massidekka ni to? Ah, iyana tu ampai mabbuburu tauwe. Mappeca, aga sana? Pitung rupa. Iya, iyana tu. Itu dasarnya. Nasaba engka hadisna Nabitta, makkeda nanigi-nigi te mappanre okko 10-na Muharram, sinrawe-rawe bettuangenna pada narekko napanre sininna ummakku mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Siaga umma'na Nabitta mappammula tamae selleng pammula lettu mate paccappurengngi matu. Iyaro, iyanatu ampai isuro tai mappeca, pa iya peca e de nasiaga modala'na. Makitu, iya, isuro maneng tai massidekka, iya ku isuro mappanre nasaba modala apa aja, iya ko peca kan, iya nengka kaluku cidi golla cella dua batu, nappa iya Iya nampai pitung rupa bettuangenna iko meni bawang mappasipulung-pulung aga iko tari tu. Tarini lo kalolo na tarina iko meni bawang. Gitu. Nala toni sengeng-sengeng pitu mattuju-tuju, peca mappeca-peca, apa mi ro? Gitu. Nala ni sengeng-sengeng. Padahal sitongenna aja je tappeca idi tau sugie, appanrei. Apa isuro mi te massidekka, de nisuro mappeca. Tau kasiasi-asiemi marejji ko mappanre sukkui, makana mappeca. Mega topa tau sausogi, maco topa mappeca. Maka tau aku. Itu. Jadi tau sogi aja na tappeca, appanre sukkuni, lao topa sappa lo kalomo. Ewe. Aja na kada saka, kacang ijo. Loka. Aga gitu. Nappa natariling cenning. Kacang ijo, itu. Nala maneng iyaro, magai. Nala sanduangemmi. Sisama sandu-sanduangeng, tapaul. Anu bettuanganna, aga-aga ijama, lailiseri, binasa untuk mancaji paddoangeng. Iyana riaseng tapaul. Meki pahangi. Iyaro jama-jamae, ipasanrei makkeda mancaji paddoangeng. Engka mega makkoro. Motu bolana ugie makkoto bola lima-lima. Magi na lima-lima, lima wettu sempajang. Nah, makkitu. Adenna de nengka nagenna bali tu. Iya ko de na 13, 11. Itu ganjil. Iya tu timpa lajae massegitiga. Nappa tellu tingkat tu Islam, iman, dan ihsan. Engka tu maknana. Makanya namo iya tu bolana mattapaul to, aja pagenna bali di. Paganjili, apa napuji Puang Allah Taala, nu ganjili, biji monroi salama bolamu. Iyana tu nakkeda iya nengka tau makkibua bola, nagenna bali tim, agana sadai tu nabba'na sibaddenna, palla satte ko tu. Iyana tu nabba, nasaba nacecce Puang Allah Taala, nasa, de naceccei, napojimi Puang Allah Taala, nu ganjil e. Apa ero Puang Allah Taala ganjil, iya ko engka gaga tu ampe manreki, paganjil i, to minung akkatellu iteggo. Itu ganjil semua, karena itu sunnah Nabi. Napaccio maneng ko bola iya tu, anak addenna 13, tu nabba'na, aganna, sana, iya maneng, aja gempa kena bali. Atuju-tujuan inasa. Itu tu. Iya, paganjil i. Inaro nala, karena Allah menyukai yang ganjil. Haddesa maneng moje tu napake. Makkuami ro batena maknaiwi. Iyanatu namega napasala te bid'ah, degaga dalelena. De mupahangi la kunru. Jadi, sappai engka itu makna-makna yang dianukan. Itu pelajaran besar. Iya. Iya, makkuatu, Pak, terus terang, saya pakai itu. Yang angka 7 saya pakai. Karena itu tidak, bukan angka sembarang. Saya sudah teliti beberapa penjelasan agama, saya yakin itu. Bahwa di angka 7 itu memang. Iya. Sampaika makkada, de namo naiya manenna nabie dan rasul, engka maneng kaitanna sibawa uleng Muharram. Jadi hampir semua. Demi nato makkeda iya maneng, de. Jadi maega peristiwa naalami nabinna Puang Allah Ta'ala, dan peristiwanya itu peristiwa besar. Dialami di bulan Muharram, utamanya okko 10-na Muharram atau yang disebut dengan hari Asyura. Iya. Jadi engka istilah, iyanaro kapang yalai di istilah makkokkoe masaworo irampe makkeda hari Asyura. Jadi sitongenna peristiwa-peristiwa itu mettani nakajajiang okko mopi nabi-nabi maddioloe. Engka memenna peristiwa terjadi dan itu hampir semua. De namona iya manenna nabie maalami. Nabi Adam itarima toba'na ko Puang Allah Ta'ala itu pas di 10 Muharram. Apa iyatu Nabi Adam siddi teppa kesalahan napigau, niaddempereng pole suruga. Siddi ba kesalahanna. Iyattengngi maddepperi ero buah khuldie, tapi dia memakan itu. Nassabari okki suruga itaro niabbeang, nipassu tu kadarullah. Ciddi kesalahanna. Iya idi umma'na Nabitta, mega salatta tapi meki tama suruga. Jadi Nabi Adam iyaro yala dasar ubacai okko ilalenna kitta sejarah, engka dua pendapat. Engka makkada 40 taung. Ini istilah yang agak lama ini. 40 taung ettana, Nabi Adam sujud millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala terhadap satu kesalahannya itu. Jadi sujud Nabi Adam millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala, 40 taung ettana. Nasaba iyaro kesalahanna siddie, natarimai Puang Allah Ta'ala toba'na, itu pas di bulan Muharram, itu di 10 Muharram. Jadi, pokoknya 10-na Muharram. Jadi, iyako makkedete makanja iyaro 10 Muharram esso, makanja to masa. No? Nasaba iyanaro onronna Nabi Adam, bayangkangi 40 tau sujud, millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga nabaca? Aga bacana paddoangenna Nabi Adam, naitarima toba'na? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi, 40 taunna, inappa itarima. Kemudian, tennia Nabi Adam bawang, namo Nabi Musa ipassalama to, itu di 10 Muharram. Jadi, makkedai tau panrita, iyatu esso 10-na Muharram, esso asalamakeng. Itu. Jadi, iyako meloki pitte esso nangka wedding agaga ipammulai, ina makanja ladda ko 10-na Muharram. Nasaba itu hari keselamatan. Nabi Isa, Nabi Yunus, Yunus bin Matta. Passalama toi, saba iyatu Nabi Yunus, engka metto salanna. Nadakwai umma'na, namake ga bicaranna. Iyako engka tau bicara mai namega cincolanna, umma'na Nabi Yunus iyatu. Itu. Iya nangka ipodangi tappangka balinna. Itu. Iya nangka bicara mai tappangka pappemala. Pokokna jaga piahanna Nabi Yunus. Iyanaro Nabi Yunus makere-kerengi. Naseng meko je tu nakenna paccallako makkitu sipa'mu. Makkeda kegani yaseng paccallangnge, kita makkedai, de, nacallo Puang Allah Ta'ala, naseng kegani. Kita coba gere. Umma'na Nabi Yunus ya. Napodangi Nabi Yunus, naseng kegani paccallangnge, makkeda tajenni, naseng, ajani ni tajeng, makkokkoane. Namattajenni Nabi Yunus, na de napole paccallangnge. Kacele-cele. Naseng, "Weh, de to ga nalupai ka Puang Allah Ta'ala. Napakasiri ka Puang Allah Ta'ala, kaje ummaku tuli makkedani, kegani." Naro nasalaiwi. Nasalai umma'na. Dengan alasan makkedai, napanoi matu paccallangnge Puang Allah Ta'ala, kongka ka okkoe, namuya nakenna to, taro na madde. Iyanaro kesalahanna, nasaba de nayaki pole ko Puang Allah Ta'ala. Nasalai umma'na, nipenre ko kappala. Accioni ko kappala na tai madde, ina iya toro kappala. De natappangala tapi de nalari. Mattengnga tasi mani naleppang. Engka sanrona massu. Riolo pana riolo tiasengnge sanro. Kasanrona massu makkeda, ai engka tau madosa loppo ko kappala. Engka tau engka salanna maraja koe. Makkeda pekko cara missengngi, makkeda magampang. Layoki asenna, yoki maneng asenna, asenna luranna kappalae nappa layundi. Nigi-nigi massu asenna, iyatu suro luppa. Luppa ko tasi'e. Napatamani, yoki maneng asenna, naigoccang. Ina asenna Nabi Yunus menre. Makkeda iyaro anu nasa iya aja jolo. Ulangi peameng. Makkeda mage nasa, na tau kanja iye. Nasa kale tau kanja. De nengka nirita tau kesalanna iya tau kanja. Ai, salah undi ko tu. Patami peameng. Ipatama si digoccang. Sisenna massu ina asenna maha. Makkedasi nakkoda jolo, jolo. Ulangi peameng. Aja de ko goccang lagi tauwe. Ipatama sini goccang, ina asenna, dena nisuro luppa na luppa. Apa makkeda iya na je salah. Luppa nino. Iyanaro nisuro ko Puang Allah Ta'ala balewe, ikan nun itu isuro memmai, de nisuro manrei. Suro mi memmai, makanya dena to ibale. Laiyomammi nipatama ko wettanna balewe. De nakkeda Puang Allah Ta'ala anrei Nabi Yunus, de makkedami emmai. Itu. Jadi Jaji de to tu nama, de namapeddi, nasaba yemma'mi. Nappa itillo ko tasi'e kaminang malungnge. Engka makkeda pitu bale sitodong-todong. Iyanatu nillau toba ko Puang Allah Ta'ala. 40 tossona, 40 wenninna kulalenna wettanna bale. Aga nanaseng? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyanaro, degaga Puang sangaditta Puang. Idi'mi Puang mapaccing. Sitongeng-tongenna iya, iya je solangi aleku. Nappai mangaku. Engka ka gau bawang aleku. Makanya dari sini bisa baik terima tobana. Napenre ni bale ko wirinna tasie. Ya, iyanaro ni passalama, iyanaro na doa nabaca. Engka natu tau panrita makkeda, iya ko melo ko leppa pole ri sininna sussa, leppa pole ri tapattakkapakengnge, bahkan ko engka tau makunru-kunru otakna, mappahang, suroi baca iyatu. Jaji tania tu bawang makkeda sussa de. Istilahnya ro makkeda nemma bale, engka tau panrita pahikmah makkeda pitu memma ibarati tujuh selimut. Toh? Sussa, inreng, toh? Urusan cia selesai. Engka gaga yurusu'na cia jaji, iya mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baca iyatu, napaleppa ko Puang Allah Ta'ala. Kega wettu makanja ibaca? Di waktu-waktu mustajabah. Kega? Pura massempajang subuh. Atau sesudah azan subuh. Atau sebelum masuk subuh. Pallawangenna mangaribi isya, to tudang-tudang. Atau mattajeng-tajeng wettu sempajangi, purani battauwe, na depa purani massempajang sunna, na depa, naga senna, depa nakama tauwe, weddingngi baca-baca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyaro baca. Iya, jadi pakkuli idi meni bawang, saya kita baca. Iya, ko tulle mi tellu mi tulle, iya mi ko de tapala ina marejji tu, iya ko tapala moi. Namo ciceng mi, no? Tapi makanja ki pasiaccurengi sibawa appahangeng keadaatta. Misalna engka agaga turusu na cia selesai. Engka tersangkut agaga. Ingerrangi iyaro, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Nappa engkaki mancaji ata. Nappa ibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi mitu Puang. Berharap ni, iliseri ni paddoangeng ilalenna ro. Jaji de ni baca bawang. Iliseri ni paddoangeng ko pura dibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi Puang. Ipangolo ni, engka gaga ujama Puang. Maje na cia selesai. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci Engkau ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin. Aleku he, kesalahanku. Jakkamma gara-gara dosaku na cia selesai ya gagahe. Gara-gara mabelaku pole ku idi Puangnge. Gara-gara sussaku e. Inaro illau, jadi tabaca ni aro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baine cia mangkalinga baca. Ya betul dibaca. Aja mo tagora ko pura makkeda, "Magi saji baineku nakko." Aja mo, jadi di ketika ada kesusahan, jadi iya gaga ko engka masalah yoloi, ibacai. Iya. Doanna tu Nabi, doan Nabi ya. Dan terbukti, makkeda iya nabaca, naipaleppa pole susana. Nah, iya. Pada miyaro na Nabi Adam, iya nengka tau mega kesalahanna biasa ro. Mega wettunna malolo, maega kesalahan, bahkan makkokkoe. Iyanaro, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya. "Rabbana zalamna," Puang, engka kaje gau bawang solangi aleku. Engka kaje makkibua dosa. "Anfusana," usolangi aleku, gau dosa aleku mappigau kesalahan. "Wa illam taghfir lana," yako tania pidi ko maddampengika. Jadi kan yang aku ini. "Wa tarhamna," yako dena idi maseka Puang. Itu coba gare. Jadi yang aku ijo alewe, iyanaro yaseng toba. Apa irissa kesalahannya nappa ipangolo. Iya ko makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah." Dia na toba asenna iya tu. Istighfar mi. Jadi yasengnge toba, ingerrangi jo kesalahatta, nappa ipangolo. Apa nisseng Puang Allah Ta'ala, melomi ko mangakuki. Degaga dosata de nissengi Puang Allah Ta'ala. Naisseng maneng. Na cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko iya ngakui kesalahatta, pada ko engka nasikola desa makkeda de nareppai kaca jendela. Melomi ko mengakui kada iya makkasolang. Gitu. Itu. Jadi makkiro, naisseng Puang Allah Ta'ala kada iya ji atakku macigau. Naisseng, tapi natajengngi mengaku. Iyana biasanya taubat, taba yatubu taubatan, rewe nawa-nawaiwi kenroki tassala, ngerani sininna kesalahatta, naingerang manemmo. Jaga tau mallupai dosana. Naisseng, iyanaro ingerang, nappai pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Totoba nasenna. Kemudian, engka to Nabi, Nabi Ibrahim, laitunu, salama toi okko 10-na Muharram. 40 ti esso na 40 wenni naitunu tu. Tapi dega marigaga alena, namo ulu nasilampa de toga nanre api. Pak Puang Allah Ta'ala suroi apinna macekke. Gitu. Na iya sipa'na api mattunumi, iya ko de nattunu, teddeni sipa'na pajani. Gitu. Na makkedami Puang Allah Ta'ala, napodangi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api, cekke ko. Gitu. Wasalaman, cekke mappassalamae. Apa kene de natari Puang Allah Ta'ala wasalaman, mate-mate Nabi Ibrahim, mate macekkei. Gitu. Apa iya ko engka tau tama gulkas, mapallai natama gulkas mate to, apa mate mekki. Jadi iya nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wasalaman," cekke mappassalamae. Lokko Nabi Ibrahim. Tapi aga nabaca Nabi Ibrahim na yappea, wettunna yappea? Aga nabaca? "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah. Tapala iyaro, telluni paddoangeng. Oh, iya tu na tu hasbi Allah, iyana tu nengka mappagguruangengngi makkeda iya ko meko mammotoro, meko mamoto baca iyaro. Iya ko buakko de mapeddi. Itu, iyaro, iyanaro nabaca Nabi Adam, ayo sana, Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ya dempeng tamu kopi iyaro nabaca, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya pe narennuangeng." Makkedani Puang Allah Ta'ala napodangi, "Api, api, cakke ko, cakke mappassalama lokko Ibrahim." Jaji opo tidi tu maderri baca, "Qulna ya naru kuni bardan," tenna iya tu. Iya mitu napodangi Puang Allah Ta'ala apie. Aga nabaca Nabi Ibrahim, naipodang apie supaya macekkei. Iya tu, "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Iya. Iyaro, ya apalagi di? Iya, tapala apala iyaro, baca-baca ko meka maki makinre kaluku. Aja mo tattung kabbuangi aleta. Ko meki makinre, tabaca ero. Takko buakkang mamani hana. Jadi, mage ki ribaca, iya paddennuangengngi alewe lokko Puang Allah Ta'ala. Ipasanre memenni, isarahkan memenni alewe lokko Puangnge, napa to jokka. Isarahkan memenni ji makkeda, "Makinre kamma ka matu ubuang Puang." Iyana tu na, iya ko iyana tibaca, make to panrita, iya ku itarimai doammu, iya ko buakko muteppa, mapeca iya tu tanae munri teppa na de mapeddi. Makkiro. Jadi iyaro nappagguruang atau inaro nabaca Nabi Ibrahim ro. Na nok ina okkui hailalenna pi 40 essona 40 wenninna de namarigaga. Apa iya je tu salana Nabi Ibrahim mabbelle memettoi. Tapi batena mabbelle sanre lokumi decengnge, tongengnge. Apa riolo pernah riolo jama-jamannya tu telle massoro-soro. Riolo pernah riolo, lo massoro-soro, iyana pura paneng, pura mappaneng, pada di pura ni menre nasi barue, sipuluni tauwe, loni massoro-soro, maggere bembe, yoli maneng sana kampongnge, lo massoro-soro. Iyana tu Sungai Nil nonroi. Nonroi massoro, iya matotu nabaca, padahal nabaca sanroi makkokkoe. Wa, alasanna, wa alo takkuala pasoro, padahal iya mato nasoro, iya mato nala. Iya mato tu. Napa masara ni ina okko matiro kapa magguru sanroi biasa ro. Makkada iya nabaca, nasoro, iya mato tu, nasoro. Na Nabi Ibrahim na yolli, de na melo lao, apa nessa naseng anu masalah je najama tekkoro. Jaji alasanna makkadai, de nakkada masemmengnga, makkadami majau sedding. Itu, Iya de nakkada masemmengnga, makkadami ko idi, makkada we masalah-salah pappenedding. Padahal de namalasa. Magai, koe makkada masalah pappenedding, makkada majaji pappeneddikku, ko lokki tu tauwe. Gitu. Jaji pada ko engka tau misalna makkada iya tauwe, anu haram ija napanreangi, ko tollo ko ro bolana ko naundangi. Tapoda mani makkada we makalele aja seddi pappeneddikku, de ulle marigaga, de natalao. Makkira, makko mati tu Nabi Ibrahim. La yolli aga naseng, oe masalah-salah peneddingnga, de to nakkada malasa ka. Makkadami salah-salah peneddingnga, de nanaro alena, lao maneng tauwe. Iyanaro natakko engka matoha patugas ukkoro ilaleng kerajaangnge, na iyanaro namanyalina bettuangenna cece-cece iro natama mitai onronna te koro naruntu sininna patungnge nasompai tauwe koro rajae. Iyanaro nalengi wase-wase, de to nahancurkangi, de mega napasukku, engka nalegga inge'na, engka nalegga doccilinna, engka nakacijo matanna. De to nakkeda narappa, narappa, de. De mega napasukku, engka nalegga doccilinna siwali, engka to inge'na mi natebba, engka to matanna mi nakacico, engka to makkuaniro. Tapi engka ciddi de narigagai, iya kaminang makai raja. Nalai wase-wasewe nagattung yokkoro. Nabi Ibrahim. Sisenna rewa rajae tasseleng. Magi naseng Puangnge nang de nagasukku. Engka legga inge'na, engka legga. Rewa ni ro. Napasipuluni. Makkada niga tau kira-kira makkasolang. Makkedai, "Ai, Ibrahim iyatu bang monro, de atu gaga lenna." Naita ripasipulu pajagae, nakkeda engka memang ije wita onna lalo, de bisa kada kenri lao. Nakenna laleng. Ko pasipulu, makkeda na deje, nakkeda de, tikkengi. Nasa deje na manessa, makkeda lena moga, makkeda raja, ha, iya ti kora ibon di pikara-kara, yang penting perlu tikkeng. Lai tikkeng Nabi Ibrahim ditanai. Makkeda, "Niga solangi?" Makkedai Nabi Ibrahim napau, "Tanaiwi gare iyaro." Tanaiwi iyaro naseng, apa wangkalinga je, makkeda engka gare ciddi iyaro makai raja de namarigaga. Na alena to makkatenniwi iyaro wase-wasewe. Alena tanaiwi gare. Iya kammaro maraja solangi. Makkedai raja, tau bele-bele to iya. Mana ka patung isuro itanai de nissa mabbicara. Iya naro nakkeda Ibrahim. Mape musompai ko de nissa mabbicara. Namacai. Nasai de tunui. Iyanatu nai pasipulung aju, ciddi kampong tau pasipulung aju. Bayangkangngi ko siddi Sidrap, bawa ajuanna suangeng tassiddi tau, siddi kampong, siddi Sidrap, siddi kabupaten, penno lapangengnge. Iyanaro nia de mettona nappo ri laleng, laipatuomi apie, nappa yaleng monro Nabi Ibrahim, naiya dempara tama, pappada tu tau itojangnge. Apa de gaga tau mulle maddeppe nataro pella. Laiyattojangemmi. Iyanaro wettunna ipatudang Nabi Ibrahim, melo itunu. Sessapa malaeka. Nasawe nabinna Puang Allah Ta'ala melo itunu. Malaeka na nasa, na loni ko Nabi Ibrahim, "Eh, Ibrahim, muissa moga iye tu alemu melo itunu?" Makkeda Ibrahim, "Wissessa." Nangka naropi mallua-lua. Naiya naipatuang api. Makkeda malaeka, "Deje nakkoro, katana pakkutanaku." Makkeda, "Magai naseng illau tulukko?" Makkeda Ibrahim, "Kenro na mellau tulu?" Makkeda, "Naiya na malaeka nasuro Puang Allah Ta'ala, yale kuasa, matoro iyangingnge siba bosie. Iyako iya makkeda bosi ko na bosi. Iyako iya makkeda pole ko ni, pole ningnge." Makkeda Nabi Ibrahim, "Jaga memang bantuangengnga." Naseng illau dua mokko, lau papole angingnge siba wae bosie, padde iyaro api. Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro na mangillau?" Naseng Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabi Ibrahim, "Iya ko kumi Puang Allah Ta'ala, aja nana iko suro. Namo iya bisa betul." De napake malaeka. Jadi de nakkeda tania malaeka itu, malaeka ko perantara siatu. Iya pa langsung mangillau ko puakku. Iyanatu na de napake perantara. Nasaba makkeda, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah, itu, iyanaro langsung, jaji iyanatu paddoangeng de napake perantara. Ya, jadi tapala icedde iyaro, itu. Jadi, ko itu kan doa. Tapi maderri toje tu makanja kado-kadoi ko mani. Massu ya lupai toni kada aga pasironna. Itu. Jadi itu doa aja itu. Nabi ya. Aja na mabela ladde. Nasaba menta tette 10 rosangnge. Tette siaga issae? Tette 7 19. Oh iya, de topa. Makkuye. Iya uleng Muharrangnge, siessoki, ye, siessoki mappuasa okki lalenna uleng Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Itu hadis. Makkeda Nabitta, "Man shoma," siapa yang berpuasa, "fi yaumil Muharram," pada hari Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Jadi, ko 30 essona uleng Muharram, berarti siaga? 300. 300. Iya. Jadi, yakko tappuasangi, tapi de to nakkeda, ini mani cuma engka makanja ya puasa, yakko 10-na Muharram. Hari Asyura asenna. Sitau dosa nasussu, dosa labe'e. Tahun, 1 tahun yang lalu. Jadi, iyaro taung labe'e, sitau dosa pura jamaero nasussu. Itu dosa-dosa kecil. Gunana iyatu puasa 10-na Muharram. Cuma nasuromi Nabitta untuk membedakan. Tapi sebelumnya, iyatu puasa Muharram, Pak Bu, ini penting saya sampaikan. Sebab mega toli napaham. Iyatu puasa Muharram, iyanatu biasa puasa wajib untuk umma'na Nabitta. Jaji wajib tu biasa umma'na Nabitta, umma-umma itu mappuasangi uleng Muharram. Itu wajib, bukan sunnah. Nomani parentana puasa Ramalangnge, nappa berubah kedudukannya menjadi sunnah muakkad. Jadi sebelumnya itu wajib. Kemudian Nabitta itu okko mopi Makkah, mappuasa memang di 10-na Muharram. Sisenna lette lao Madinah, naruntu Yahudie. Yahudie, naruntu Yahudie, mappuasa. Makkutanai Nabitta, okko Yahudie makkeda, "Magi mappuasangngi iko 10-na Muharram?" Apa mappuasa memang ni Nabitta okko Makkah. Nappa lette lao Madinah, naruntui pendudukna Madinah Yahudie mappuasa. Makkeda Nabitta, "Mappuasangngi iko 10 Muharram?" Nasaba iyaro yala sukkurukeng nasaba Nabi Musa ipaleppa polokko kajarang Firaun. Ilellungi naseng Nabi Musa, naipassalama Puang Allah Ta'ala. Iyaro 10-na Muharram jadi yappuasangi. Makkedai Nabitta, "Iya lebih berhak mappuasangi itu daripada iko." Itu. Tapi makkedai Nabitta, untuk membedakan supaya deto pada iyaro, apa mappuasa toi, nasengi matu kacio-cio. Biasa kata makkuatu, ko engka najama, najama to, naseng kacio-cioi. Sellengnge mitaui Nabitta ko yangga sellengnge makacio koro. Makkeda Nabitta, "Appuasa toi iko aserana." Nah, sembilan, di dalam satu riwayat disebut 10 dan 11. Makanya male kesimpulan pappikkie makkeda, yang penting de napada. Iya ko 10-na mappuasa, de mappuasangi aserana, appuasangi 10-na siba 11. Iya ko depe mono ko 11 mappuasa 10-na siba aserana, yang penting de mupada. Apa iya Yahudi 10-na mi bawang. Nah, iko mani, meko paluppai lai ase'na asera 10. Kato makkeda de, appuasa maneng yang tellungesso, asera, 10, 11. Nah, na tentang rupa pendapat. Ini magala-gala mappuasa, tappuasa di suleng. Mappammulai ciddi lettu 30-na Muharram. Ko tullei, iya ko de tullei. 11 to na lettu 10-na awal itu. Tapi engka biasa bo'na gurutta Kiai Haji Maimun Subair, itu catatannya. Saya dapat penjelasan. Usappa-usappa iyaro kitta kada kinri biasa rulolongeng. Itu saya pernah beli buku. Itu di situ ada penjelasannya. Sappa-usappa ro na melo ku jokka de uruntu. Kinri iyaro taccilli. Wah, biccu menipi. Makkeda nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi, iya matu kan esso Ahad natama Muharram. Iya puasangngi esso Sattunna, iya puasa toi esso Ahadna. Jadi, siapa yang puasa pada akhir bulan Zulhijjah, dan awal bulan Muharram itu pada ko mappuasai 50 taung ettana. Saya dapat itu penjelasan itu. Jadi, dua ngesso, tapi itu setara dengan puasa 50 tahun. Usappa-sappa ero makkadaka, meka mite kada hadis, de uruntu. Tapi saya pernah dapat itu. Biasa lo lingkari memang itu. Biasa makkoro, dena pada guru, tau ku Garutta Kali Sidenreng. Kita na napala maneng. Iya, naisseng kada halaman seko, nomoro seko, iyo, kui de tala-tala bawang. Iya, guru, pernah juga saya dapat itu, ada kiai di Jawa itu, memang dia hafal. De napatamai lamari kita na ko de napala. Iya, na de napala ibu, na isa lima mi nataro, iya to napala, nappa monri lamari. Yo pui di sininna monri lamari, de kan dibaca. Ega. Jadi saya pernah dapat, makanya itu saya ketika gurutta, ya ko engka tau makkutana, tappa napoda makkeda, engka tu bo koro lamari tingka seko e, nomoro seko e. Di buku kesekian. Iyaro muala bukkai halaman seko e. Iya tu makkutanangnge engka ko tu. Coba kere, paddissengenna gurutta. Nullena mapala iyaro. Na siaga ganna kita na gurutta makkedaka. Engka memang to pammasero. Biasa ro tana-tanai dua tellu ro kiai to panrita Jawa biasa tanai, Pak, tu biasa Jawa nasaba kuat baca kitab apa. Dua tellu tau panrita utanai makkedaka, engkaga amalan narekko to melo mabbaca kitta, ko purai baca, deni allupai ise'na. Itu. Dua tellu pura utanai, dua tellu to podanga makkeda engka, tapi dena memang pak guru. Iya, iyaro watanna makkeda, dia mengatakan ada. Jadi dia katakan itu ada amalan memang ketika kita mau membaca kitab, itu supaya kita tidak lupa isinya. Tania kecerdasan bawang. Pak, ko kecerdasan pasti terbatas mato. Tapi nisseng makkeda okki mono. Iya. Jadi saya pernah tanya, dia memang Pak Guru. Karena ada kiai dari Madura dulu itu saya dapat. Pole Madura, wah, makkedaka yase pina komputer. Iya. Pak, ko passaleng pernah ikut Batsu Masail, nah apalah, apalah itu. Jadi memang itu ulama-ulama dulu memiliki, dan saya yakin gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng memiliki itu. Kah, napake. Jadi apa nisseng beberapa orang yang saya tanya itu makanya gurutta kuitanai, kita pernah jello kami ke dalam hari seko e, langga seko e, kita nomor seko e, halaman seko e. Naisseng. Jadi, iya, idi dega nappai kakkangulu, yo pui makkoko Google mani. Engka tau makkutana tappa naukka Google. Iya, gurutta tidak, memang kitab ada dasarnya. Jadi itu ulama-ulama kita dulu begitu. Kemudian, iya ko de tulle ro nakangero, engka masalah biasa. Iya nengka makkutanang. Makkeda esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, to? Esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, de namelo mappammula jama-jamang ko tu. Nasengngi nakkasa tau. To? Istilahnya tau Pangkep e gajero tau Maros to makkeda nakkasa tau. Aku je kapang idi Ugi, uku memang ko tau di. Iya, makkeda nakkasa tau. Agi-agi nomporengngi Muharram, pokokna de nolai, mappabbotti de nolai, pokoknya iya nomporengngi Muharram. Esso agi-agi, dan itu berlaku selama 1 tahun. Maega ladde, Pak. Kata, engka to tukakku iya sere nesso. Usuro lo majjama naseng wede je utama, karena magi naseng esso naddennaka posiku, daku jama-jama tai. Maka to, maka to, daku lasanna iya. Jadi, iya ko napake maneng iya. De nanolai bilangi. De to nanolai misalna kada cappu rabai. De to nanolai nakkasa taungnge. Esso naddennaka posina de to nolai. Esso mateangenna ambo'na de to nanolai. Na de nagaga najama. Manrasani tu. Jadi, makkuije. Saya harus kasih tahu. Iyaro ulama e biasa dua rupa pikkinna. Engka yaseng pikki dakwah, engka to yaseng fikkul ahkam. Iya pikki dakwah ewe, mega natamai akkaleng. Mega na modele natamai akkaleng. Magai. Iya ko Muharrangi, nompori siddi Muharram, de nakkeda esso nomporengngi na. Iya namompo Muharram, aja gaga lo galung. Iya ko weddingi aja musalai bola. Magai, pa iya ko nomporengngi Muharram, melo ipasipulungngi supaya wedding nacaramai. De na nalao galungnge. Kan makkiro. Itu pintarnya itu. 10 Muharram, ya aja ga majjama. Pa iya ko de najjama, wedding mappuasai. Nasa de to mareso. Iya ko lawi maddakkala Muhammad, de nulle mappuasai. Jadi ulama itu dulu merancang itu. Iyanatu ampai make ka pemmalinna tu, iya maneng mua tu. Nakkeda pemmali no galungnge. Itu. Iya ko nomporeng 1 Muharram, esso aga matu, aja mua anu jolo kono. Maga, nasaba begitu caranya. Tapi larangannya itu larangan dakwah, fikih dakwah namanya, bukan fikul ahkam. Bukan hukum. Itu metodologi istilahnya. Metode mi napake. Iya. Ika to panrita makkoni ro biasa culena ro. Supaya deka manyameng pasipulu teko makkiro. Maga hukumna ero makkeda soja di nomporeng uleng Muharram. De najama jama-jama, kalau saya jangan pakai itu. Itu tidak berlaku. Pura usappa, Pak, selama sepanjang sepengetahuan saya yang sedikit, de peka uruntu. Saya tanya ke beberapa ulama, tidak ada. Iya. Kecuali engka matu missengi, wallahu a'lam. Jadi wakkeda dega bahayana, makkeda sepanjang sepengetahuan saya, selama saya mempelajari tentang kaidah-kaidah di sini, ilmu hikmah, itu belum saya dapat. Depa uruntu i makkedaga nunnero, essona nomporengngi Muharram. Esso agi-agi nomporengngi Muharram, de nolai. Sebenarnya itu tidak ada. Iya. Kecuali kayak iya tu makkeda cappu araba, memang ada. Jadi memang saya kemarin sempat membaca dan menemukan salah satu riwayat, walaupun diperdebatkan, makkeda jangan memulai sesuatu di Rabu terakhir. Tapi siapa yang melakukan sesuatu pada hari Rabu, mengawali di hari Rabu, selain tadi Rabu terakhir, maka itu akan sempurna. Bettuanna aga? Iya ko meloki peletakan batu pertama, makanja ko Araba itu. Tapi aja tale cappu Araba. Gitu. Gitu? Rabu terakhir di bulan Safar. Jangan. Jadi ko meki pamulai karena Nabi Rasulullah itu hadis itu. Saya dapat kemarin itu di ensiklopedia hadis Nabi. Saya baca-baca itu, temukan itu. Makkeda siapa yang memulai sesuatu di hari Rabu, maka itu akan sempurna. Istilahnya ko esso Arabai pammulai agaga ko mappamula jama-jamakko, selesai ya tu matu. Dena tersendat, makkeda monro pura pammulai teppa dena nakedo. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Awali sesuatu itu di hari Rabu. Mabbangun bolaki, pammulai esso Araba. Iya. Ko engka gaga pammulai esso Araba. Jadi itu bagusnya. Tapi aja nale Rabu di bulan terakhir di bulan Safar. Nasaba magai di situ waktu Allah turunkan bala. Nah, makkuamiro. Yopi di yasengnge cappu Araba, sininna Araba paccappurengnge nakenna maneng. Padahal ciceng mi sitaung. Nah, itu jadi masalah. Nah, kemungkinan juga sebenarnya, tapi saya tidak mengatakan begitu. Kemungkinan juga iyami nomporengnge esso aga nomporengngi Muharram pammula, iyami ro nattea mappammula. Nasaba magai isuroi tekkoro mappuasa. Itu kan di situ. Nasaba napuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, napuasa toi pammulanna uleng Muharram. Iya makaraji na mappammula jama-jamang ko to, Pak, tau mappuasa maega. Pada betu ko makkeda uleng cipi, macipi memang, apa pura napake dina maddamala. Gitu. Depa nasampa makkareso. Mesi menre jamaah haji ya. Kan makkiro. Jadi, iya tu nakkeda uleng cipi, nakkeda aja mau pabbotting, magi, wedding mappabotting, ko wedding sah, tapi de nasiagi soloreng. Pak macipi duie. Makkiro pura dipake maddamalang, depa to sempa massappa duie. Nangka si jamaah haji me jokka. Engka makkiro, meti pake makkaroba. Pekkoni. Jaji akkeda aja na jo mappabotting ko tu macipi, naseng uleng cipi. Padahal iya tu ulengnge naonroi Nabitta botting. Makkomi tu. Jadi, iya tu tomatoa dolo macca na pura narekeng, makkeda iya koki masessai tauwe. Maka namoje tu idi makko to. Walaupun nanti di ilmu hikmah itu ada beberapa. Bahwa siapa yang tidak iyako masessai pappedalle'na Puang okkoe, sitaung tu gangka masessa da pappedalle. Makanya ini saya kasih amalan ini. Macawe matti. Iya tu 10-na Muharram, dua suroangemmi, mappanre siba mappuasa, massidekka. Kako to mappanre ka massidekka ni to? Ah, iyana tu ampai mabbuburu tauwe. Mappeca, ada sana? Itu rupa. Iya, iyana tu. Itu dasarnya. Nasaba engka hadisna Nabitta, makkeda nanigi-nigi mappanre okko 10-na Muharram, sinrawe-rawe bettuanganna pada narekko napanre sininna ummakku mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Siaga umma'na Nabitta mappammula tamae sella pammula lettu mate paccappurengnge matu. Iyaro, iyanatu ampai isuro tai mappeca, pa iya peca e de nasiaga modala'na. Makitu, iya. Isuro maneng tai massidekka, iya ku isuro mappanre nasaba modal apa tu, iya ko peca kan, iya nengka kaluku cidi golla cella dua batu, nappa iya leng, iya nampai pitung rupa bettuanganna ko meni bawang apa sipulung-pulung aga gitu tadi tu, tadi di lo kalolo na tadi na, iko meni bawang, gitu. Nala toni sengeng-sengeng pitu mattuju-tuju, peca mappeca-peca, apa ni ro? Nala ni sengeng-sengeng, padahal sitonganna aja je tappeca idi tau sugie, appanrei. Apa isuro mi tai massidekka, de nisuro mappeca. Tau kasia-siami marejji ko mappanre sukkui makana mappeca. Mega topa tau sausogi maco topa mappeca. Maka tau aku itu. Ini tau sogi aja na tappeca, appanre sukkuni, lao topa sappa lo kalolo. Ewe. Aja na kada sega. Kacang ijo. Loka. Aga gitu. Nappa natariling cenning, na kacang ijo, eto, nala maneng iyaro, magai, nala sannuangemmi. Sedang sannu-sannuangeng, tapaul. Anu bettuanganna, aga-aga ijama, lailiseri, binasa untuk mancaji paddoangeng. Ini rasa tapaul. Meki pahangi. Iya ri jama-jamae, ipasanrei makkeda mancaji paddoangeng. Engka mega makkoro. Motu bolana ugie makkoto bola lima-lima, magi na lima-lima, lima wettu sempajang. Nah, makitu. Adenna dena kena-kena bali tu. Ya ko dena 13, 11. Itu ganjil. Ya tu timpa lajae massegitiga. Nappa tellu tingkat tu Islam, iman, dan ihsan. Engka tu maknana. Makanya namo iya tu bolana mattapa ulto, aja pagenna bali di. Paganjili, apa napuji Puang Allah Taala, nu ganjili, biji munri salama bolamu. Iyana tu nakkeda iya nangka tau makkibua bola, naganna bali tim agana saga tu nabba'na sibaddenna, palla satte ko tu. Iyana tu nabba, nasaba nacecce Puang Allah Taala, nasa, de nacecce, napojimi Puang Allah Taala nu ganjil e. Apa ero Puang Allah Taala ganjil, iya ko engka gaga tu ampai manreki, paganjili, to minung akkatellui taggo. Itu ganjil semua, karena itu sunnah Nabi. Napaccio maneng ko bola iya tu, anak adde na 13, tu nabba'na, aganna sana, iya maneng, aja gempa kena bali. Atuju-tujuan minasa. Iya, paganjili. Inaro lala, karena Allah menyukai yang ganjil. Haddesa maneng moje tu napake. Makkuamiro batena maknaiwi. Iyanatu namega napasala te bid'ah, de'ga dalelena. De mupahangi la kunru. Jadi, sappai engka itu makna-makna yang dianukan. Itu pelajaran besar. Iya. Iya, makkuatu, Pak, terus terang, saya pakai itu. Yang angka 7 saya pakai. Karena itu bukan angka sembarang. Saya sudah teliti beberapa penjelasan agama, saya yakin itu. Bahwa di angka 7 itu memang. Iya. Sampaikan makkada, de namo naiya manenna nabie dan rasul, engka maneng kaitanna sibawa uleng Muharram. Jadi hampir semua. Demi nato makkeda iya maneng, de. Jadi maega peristiwa naalami nabinna Puang Allah Ta'ala, dan peristiwanya itu peristiwa besar. Dialami di bulan Muharram. Muharram, utamanya okko 10-na Muharram atau yang disebut dengan hari Asyura. Iya. Jadi engka istilah, iyanaro kapang yalai di istilah makkokkoe masaworo irampe makkeda hari Asyura. Jadi sitongenna peristiwa-peristiwa itu mettani nakajajiang okko mopi nabi-nabi maddioloe. Engka memenna peristiwa terjadi dan itu hampir semua. De namona iya manenna, Nabi maalami. Nabi Adam itarima toba'na ko Puang Allah Ta'ala, itu pas di 10 Muharram. Apa iyatu Nabi Adam siddi teppa kesalahan napigau, niat dempara pole suruga. Siddi ba kesalahanna. Iyattengngi maddepperi ro buah huldie, tapi dia memakan itu. Nassabari okki suruga itaro niabbeang, nipassu tu kadarullah. Ciddi kesalahanna. Iya di umma'na Nabitta, mega salatta tapi meki tama suruga. Jadi Nabi Adam iyaro yala dasar ubacai okko ilalenna kitta sejarah, engka dua pendapat. Engka makkada 40 taung. Ini istilah yang agak lama ini. 40 taung ettana Nabi Adam sujud millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala terhadap satu kesalahannya itu. Jadi sujud Nabi Adam millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala 40 taung ettana. Nasaba iyaro kesalahanna siddie natarimai Puang Allah Ta'ala toba'na itu pas di bulan Muharram, itu di 10 Muharram. Jadi, okki 10-na Muharram. Jadi, iyako makkedete makanja iyaro 10 Muharram esso, makanja to ngessa. No? Nasaba iyanaro onronna Nabi Adam, bayangkan 40 tau sujud, millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga nabaca? Aga bacana paddoangenna Nabi Adam, naitarima toba'na? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi, 40 taunna, inappa itarima. Kemudian, tennia Nabi Adam bawang, namo Nabi Musa ipassalama to, itu di 10 Muharram. Jadi, makkedai tau panrita, iyatu esso 10-na Muharram, esso asalamakeng. Itu. Jadi, iyako meloki pitte esso nangka wedding agagai pammulai, ina makanja ladda ko 10-na Muharram. Nasaba itu hari keselamatan. Nabi Isa, Nabi Yunus, Yunus bin Matta. Passalama toi, saba iyatu Nabi Yunus, engka metto salanna. Nadakwai umma'na, namake ga bicaranna. Iyako engka tau bicara mai namega cincolanna, umma'na Nabi Yunus iyatu. Itu. Iya nangka ipodangi tappangka balinna. Itu. Iya nangka bicara mai tappangka pappemala. Pokokna jago piahana Nabi Yunus. Iyanaro Nabi Yunus makere-kerengi. Naseng meko je tu nakenna paccallako makkitu sipa'mu. Makkeda kegani aseng paccallangnge, itu dia. Makkedai, de, nacallo Puang Allah Ta'ala, naseng kegani. Itu coba gere. Umma'na Nabi Yunus ya. Napodangi Nabi Yunus, naseng kegani paccallangnge. Makkeda tajamni, naseng, ajani ni tajam, makkokkoana. Namattajani Nabi Yunus, na de napole paccallangnge. Kacele-cele. Asa we de to ga nalupai ka Puang Allah Ta'ala. Napakasiri ka Puang Allah Ta'ala, kaje ummaku tuli makkedani, kegani. Naro nasalaiwi. Nasalai umma'na. Dengan alasan makkedai, napanoi matu paccallangnge Puang Allah Ta'ala, kongka ka okkoe, namuya nakenna to, taro na made. Iyanaro kesalahanna, nasaba de nayaki pole ko Puang Allah Ta'ala. Nasalai umma'na, nipenre ko kappala. Accio joko kapalana tai madde, ina iya toro kapala. De natappa ngala tapi de nalari. Mattangnga tasi mani naleppang. Engka sanrona massu. Riolo pana riolo tiasengnge sanro. Engka sanrona massu makkeda, ai engka tau madosa loppo ko kepala. Engka tau engka salanna maraja koe. Makkeda pekko ni cara missengngi, makkeda magampang. La yoki asenna, yoki maneng isenna, asenna luranna kappalae nappa la yundi. Nigi-nigi massu asenna, iyatu suro luppa. Luppa ko tasi'e. Napatamani, yoki maneng di asenna, naigoccang. Ina asenna Nabi Yunus menre. Makkeda iyaro anu nasa iya aja jolo. Ulangi peameng. Makkeda mage nasa, na tau kanja iye. Nasa kale tau kanja. De nengka nirita tau kesalanna iya tau kanja. Ai, salah undi ko tu. Patami peameng. Ipatama si digocca. Sisenna massu ina asenna maha. Makkedasi nakkoda jolo, jolo. Ulangi peameng. Aja ne ko goccang lagi tauwe. Ipatama sini goccang, ina asenna, dena disuro luppa na luppa. Apa makkeda iya na je salah. Luppa ni no. Iyanaro disuro ko Puang Allah Ta'ala balewe, ikan nun itu disuro memmai, de disuro manrei. Suro mi memmai, makanya dena to ibale. La iyomammi dipatama ko wettanna balewe. De nakkeda Puang Allah Ta'ala anrei Nabi Yunus, de makkedami emmai. Itu. Jadi de to tu nama, de nama peddi, nasaba iyemmami. Ah, nappa itillo ko tasi'e kaminang malungnge. Engka makkeda pitu bale sitodong-todong. Iyanatu na ilau toba ko Puang Allah Ta'ala. 40 tossona, 40 wenninna kulalenna wettanna bale. Aga nanaseng? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyanaro pede gaga Puang sangaditta Puang. Idi'mi Puang mapaccing. Sitongeng-tongenna iya, iya je solangi aleku. Nappai mangaku. Engka ka gau bawang aleku. Makanya dari sini bisa baik tarima tobana. Napenre ni bale okko wirinna tasie. Nah, iyanaro ni passalama, iyanaro na doa nabaca. Engka natu tau panrita makkeda, iya ko melo ko leppa pole ri sininna sussa, leppa pole ri tapattakkapakengnge, bahkan ko engka tau makunru-kunru otakna, mappahang, suroi baca iyatu. Jaji tania tu bawang makkeda sussa de. Istilahnya ro makkeda nemma bale, engka tau panrita pahikmah makkeda pitu memma ibarati tujuh selimut. Toh? Susah, inreng, toh? Ah, urusan cia selesai. Engka gaga yurusu na cia jaji, iya mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baca iya tu, napaleppa ko Puang Allah Ta'ala. Kega wettu makanja ibaca? Di waktu-waktu mustajabah. Kega? Pura massempajang subuh. Atau sesudah azan subuh. Atau sebelum masuk subuh. Pallawangenna mangaribi isya, to tudang-tudang. Atau mattaja-taja wettu sempajangi, purani battauwe, na depa purani massempajang sunna, na depa, naga senna, depa nakama tauwe, weddingngi baca-baca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ero baca. Iya, jadi pakul idi meni bawang, saya kita baca. Iya, ko tulle mi tellu mi tulle. Iya, mi ko de tapala ina marejji tu, iya ko tapala moi. Namo cicemmi, no? Tapi makanja ki pasiaccurangi sibawa appahangeng keadaatta. Misalna engka agaga turusu na cia selesai. Engka tersangkut agaga. Ingerrangi iyaro, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Nappa engkaki mancaji ata. Nappa ibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi mitu Puang. Berharap ni, iliseri ni paddoangeng ilalenna ro. Jaji de ni baca bawang. Iliseri ni paddoangeng ko pura dibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi Puang. Ipangoloni, engka gaga ujama Puang. Maje na cia selesai. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci Engkau ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin. Aleku he, kesalahakku. Jakkamma gara-gara dosaku na cia selesai ya gagahe. Gara-gara mabelaku pole ko idi Puangnge. Gara-gara sussaku e. Inaro ilau, jadi tabaca ni aro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baine kia mangkalinga baca. Iya betul dibaca. Aja mo tagora ko pura makkeda, "Magi saji baineku nakko." Aja mo jadi di ketika ada kesusahan, jadi iya gaga ko engka masalah yoloi, ibacai. Iya. Doanna tu Nabi, doan Nabi ya. Dan terbukti, makkeda iya nabaca, naipaleppe pole susana. Nah, iya. Pada miro na Nabi Adam, iya nengka tau mega kesalahanna biasa ro. Mega wettunna malolo, mega kesalahan, bahkan makkokkoe, iyanaro, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya. "Rabbana zalamna," Puang, engka kaje gau bawang solangi aleku. Engka kaje makkibua dosa. "Anfusana," usolangi aleku, gau dosa aleku mappigau kesalahan. "Wa illam taghfir lana," yako tania pidi po maddampengika. Jadi kan yang aku ini. "Wa tarhamna," yako dena idi maseka Puang. Itu coba gare. Jadi yang aku ijo alewe, iyanaro yaseng toba. Apa irissa kesalahannya nappa ipangolo. Iya ko makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah." Dia na toba asenna itu. Istighfar mi. Jadi yasengnge toba, ingerrangi jo kesalahatta, nappa ipangolo. Apa nisseng Puang Allah Ta'ala, melomi ko mangakuki. Degaga dosata de nissengi Puang Allah Ta'ala. Naisseng maneng. Na cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko iya ngakui kesalahatta, pada ko engka nasi ko le nisseng makkeda de nareppai kaca jendela. Melomi ko mangakui kada iya makkasolang. Gitu. Itu. Jadi makkiro, naisseng Puang Allah Ta'ala kada iya ji atakku macigau. Naisseng, tapi natajammi mangaku. Iyana biasanya taubat, taba yatubu taubatan, rewa. Nawa-nawaiwi kenroki tassala, ngerani sininna kesalahatta, naingerra manemmo. Jaga tau mallupai dosana. Naisseng, iyanaro ingerra, nappai pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Totoba nasenna. Kemudian, engka to Nabi, Nabi Ibrahim, laitunu, salama toi okko 10-na Muharram. 40 ti esso na 40 wenninna itunu tu. Tapi dega marigaga alena, namo ulu na silampa de toga nanre api. Pak Puang Allah Ta'ala suroi apinna macekke. Gitu. Na iya sipa'na api mattunumi, ya ko de nattunu, teddeni sipa'na pajani. Gitu. Na makkedami Puang Allah Ta'ala, napodangi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api, cekke ko. Gitu. Wasalaman, cekke mappassalamae. Apa kene de natari Puang Allah Ta'ala wasalaman, mate-mate Nabi Ibrahim, mate macekkei. Gitu. Apa iya ko engka tau tama gulkas, mapallai natama gulkas mate to, mate mekki. Jadi iya nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wasalaman," cekke mappassalamae. Lokko Nabi Ibrahim. Tapi aga nabaca Nabi Ibrahim na yappe, wettunna mi yappe? Aga nabaca? "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah. Tapala iyaro, telluni paddoangeng. Oh, iya tu na tu hasbi Allah, iya na tu nengka mappagguruangengngi makkeda iya ko meko mammotoro, meko mamoto baca jaro. Iya ko buakko de mapeddi. Itu, iyaro, iyanaro nabaca Nabi Adam, ayo sana, Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ya dempeng tamu kopi iyaro nabaca, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya pe narennuangeng." Makkedani Puang Allah Ta'ala napodangi, "Api, api, cakke ko, cakke mappassalama lokko Ibrahim." Jaji opo tidi tu maderri baca, "Qulna ya naru kuni barda," tenna iya tu. Iya mitu napodangi Puang Allah Ta'ala apie. Aga nabaca Nabi Ibrahim, naipodang apie supaya macekkei. Iya tu. "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Iya. Iya lo. Ya apa lagi di? Iya, tapala-apala iyaro, baca-baca ko meka maki makinre kaluku. Iya, aja mo tattungka buang aleta. Ko meki makinre, tabaca ro. Takko buang kamamani hana. Jadi, mage ki ribaca, iya paddennuangengngi alewe lokko Puang Allah Ta'ala. Ipasanre memenni, isarahkan memenni alewe lokko Puangnge, napa to jokka. Isarahkan memenni ji makkeda, "Makkenre kamma ka matu ubuang Puang." Iyana tu na, iya ko iyana tibaca, make to panrita, iya ku itarimai doammu, iya ko buakko muteppa, mapeca iya tu tanae munri teppa na de mapeddi. Makkiro. Jadi iyaro nappagurung atau inaro nabaca Nabi Ibrahim ro. Naik nok ina okkui hailalenna pi 40 essona 40 wenninna de namarigaga. Apa iya je tu salana Nabi Ibrahim mabbelle memettoi. Tapi batena mabbelle sanre lokumi decengnge, tongengnge. Apa riolo pernah riolo jama-jamannya tu telle massoro-soro. Riolo pernah riolo lo massoro-soro, iyana pura paneng, pura mappaneng, pada di pura ni menre nasi barue. Sipuluni tauwe, eloni massoro-soro, maggere bembe, yoli maneng sana kampongnge. Lo massoro-soro. Iyanatu Sungai Nil nonroi. Nonroi massoro, iya matotu nabaca, padahal nabaca sanroi makkokkoe. Wa alasanna, wa alo takkuala pasoro, padahal iya mato nasoro, iya mato nala. Iya matotu. Napa basara ni ina okko matiro kapa magguru sanroi biasa ro. Makkada iya nabaca, nasoro, iya matotu, nasoro. Na Nabi Ibrahim na yolli, de namelo lao, apa nessa naseng anu masalah je najama tekkoro. Jaji alasanna makkedai, de nakkeda masemmengnga, makkedami majau sedding. Itu, iya de nakkeda masemmengnga, makkedami ko idi, makkeda we masalah-salah pappenedding. Padahal de namalasa. Magai, koe makkeda masalah pappenedding, makkeda majaji pappeneddikku, ko lokki tu tauwe. Gitu. Jaji pada ko engka tau misalna makkeda iya tauwe, anu haram je napanreangi, ko toloko ro bolana ko naundangi. Tapoda bani makkeda, "We, makalele aja seddi pappeneddikku, de ulle marigaga, de natalao." Makkira, makko mati tu Nabi Ibrahim. La yolli aga naseng, "We, masalah-salah peneddingnga." De to nakkeda malasa ka. Makkedami salah-salah peneddingnga. De nanaro alena, lao maneng tauwe. Iyanaro natakko engka matoha patugas ukkuru ilaleng kerajaangnge. Na iyanaro namanyalina, bettuangenna cece-cece iro natama mitai onronna te koro naruntu sininna patungnge nasompai tauwe koro rajae. Iyanaro nalengi wase-wase, de to nahancurkangi, de mega napasukku, engka nalegga inge'na, engka nalegga doccilinna, engka nakacico matanna. De to nakkeda nareppa, nareppa, de. De mega napasukku, engka nalegga doccilinna siwali, engka to inge'na mi natebba, engka to matanna mi nakacico, engka to makkuaniro. Tapi engka ciddi de narigagai, iya kaminang makai raja. Nalai wase-wasewe nagattung yokkoro. Nabi Ibrahim. Sisenna rewa rajae tasseleng. Magi anasa Puangnge nang de nagasukku, engka legga inge'na, engka legga. Rewa ni ro. Napasipuluni. Makkada niga tau kira-kira makkasolang. Makkedai, "Ai, Ibrahim iyatu bang monro, de atu gaga lenna." Naita ripasipulu pajagae, nakkeda engka memang ije wita onna lalo, de bisa kada kenri lao. Nakenna laleng. Ko pasipulung, makkeda na deje, nakkeda de, tikkangi. Nasa deje na manessa, makkeda lena moga, makkeda raja, ha, iya ti kora ibon di kara-kara, yang penting perlu tikkang. Lai tikka Nabi Ibrahim ditanai. Makkeda, "Niga solangi?" Makkedai Nabi Ibrahim napau, "Tanaiwi gare iyaro." Tanaiwi iyaro naseng, apa wangkalinga je, makkeda engka gare ciddi iyaro makai raja de namarigaga. Na alena to makkatenniwi iyaro wase-wasewe. Alena tanaiwi gare. Iya kammaro maraja solangi. Makkedai raja, tau bele-bele to iya. Mana ka patung disuruh, disuruh tanai de nissa mabbicara. Iyanaro nakkeda Ibrahim. Mapi musompai ko de nissa mabbicara. Namacai. Nasai de tunui. Iyanatu nai pasipulung aju, ciddi kampong tau pasipulung aju. Bayangkan ko siddi Sidrap, bawa ajuanna suangeng tassiddi tau, siddi kampong, siddi Sidrap, siddi kabupaten, penno lapangengnge. Iyanaro nia de mettona na kuri laleng, laipatuomi apie, nappa yaleng monro Nabi Ibrahim, naiya dempara tama, pappada tu tau itojangnge. Apa de gaga tau mulle maddeppe nataro pella. Laiyattojangemmi. Iyanaro wettunna ipatudang Nabi Ibrahim, melo itunu. Sessa pa malaeka. Nasaba nabinna Puang Allah Ta'ala melo tunu. Malaika'e nanasa, laoni ko Nabi Ibrahim, "Eh, Ibrahim, muissa moga iye tu alemu melo itunu?" Makkeda Ibrahim, "Wisseng sa, nangka naro piye mallua-lua e." Na iya ne patuangang api. Makkeda malaika'e, "De je nakkoro, katana pakkutanaku." Makkeda, "Magai?" Nasa, "Illau tulukko." Makkeda Ibrahim, "Kenro na mellau tulu?" Makkeda, "Naiya na malaika nasuro Puang Allah Ta'ala, yale kuasa, matoro iya nginge siba bosie. Iya ku iya makkeda bosi ko na bosi. Iya ku iya makkeda pole ko nginge, pole nginge." Makkeda Nabi Ibrahim, "Jaga memang bantuan enggak?" Nasa, "Illau doang mokko. Lau papole anginge siba wae bosie, padde iya ropi." Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro na mangillau?" Nasaba Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabi Ibrahim, "Iya ko kumi Puang Allah Ta'ala, aja dana iko suro. Namu iya bisa betul." De napake malaika. Jadi de nakkeda tania malaika itu, malaika ko perantara siatu. Iya pa langsung mangillau ko puakku. Iyanatu na de napake perantara. Nasaba makkeda, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah, itu iyanaro langsung, jadi iyanatu paddoangeng de napake perantara. Ya, jadi tapala icedde iyaro, itu. Jadi ko itu kan doa. Tapi maderri toje tu makanja kado-kadoi ko mani. Massu ya lupai toni kada aga pasironna. Itu. Jadi itu doa aja itu. Nabi ya. Aja na mabela ladde. Nasaba minta te 10 rosangnge. Tette siaga issa? Tette 7.19. Oh iya, topa. Makkuye. Iya uleng Muharram, siessoki, ye, siessoki mappuasa okki lalenna uleng Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Itu hadis. Makke Nabitta, "Man shoma," siapa yang berpuasa, "fi yaumil Muharram," pada hari Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Jadi, ko 30 essona uleng Muharram, berarti siaga ro? 300. 300. Iya. Jadi, iya ko tappuasang, tapi de to nakkeda, idi mani, cuma engka makanja, iya puasa, iya ko 10-na Muharram. Hari Asyura asenna. Sitau dosa nasussu, dosa labe. Tahun, 1 tahun yang lalu. Jadi, iyaro tau labe'e, sitau dosa pura jamaero nasussu. Itu dosa-dosa kecil. Gunana iyatu puasa 10-na Muharram. Cuma nasuromi Nabitta untuk membedakan. Tapi sebelumnya, iyatu puasa Muharram, Pak Bu, ini penting saya sampaikan. Sebab mega tau de napaham. Iyatu puasa Muharram, iyanatu biasa puasa wajib untuk umma'na Nabitta. Jaji wajib tu biasa umma'na Nabitta, umma-umma itu mappuasangi uleng Muharram. Itu wajib, bukan sunnah. Nomani parentana puasa Ramalangnge, nappa berubah kedudukannya menjadi sunnah muakkad. Jadi sebelumnya itu wajib. Kemudian Nabitta itu okko mopi Makkah, mappuasa memang di 10-na Muharram. Sisenna lette lao Madinah, naruntu Yahudie. Yahudie, naruntu Yahudie, mappuasa. Makkutanai Nabitta, okko Yahudie makkeda, "Magi mappuasangngi iko 10-na Muharram?" Apa mappuasa memang ni Nabitta okko Makkah. Nappa lette lao Madinah, naruntui pendudukna Madinah Yahudie mappuasa. Makkeda Nabitta, "Mappuasangngi ko 10 Muharram?" Nasaba iyaro yala sukkurukeng nasaba Nabi Musa ipaleppe pole okko kajarang Firaun. Ilellungi naseng Nabi Musa, naipassalama Puang Allah Ta'ala. Iyaro 10-na Muharram jadi yappuasangngi. Makkedai Nabitta, "Iya lebih berhak mappuasangngi itu daripada iko." Itu. Tapi makkedai Nabitta, untuk membedakan supaya deto pada iyaro, apa mappuasa toi, nasengi matu kacio-cio. Biasa ka tau makkuatu, ko engka najama, najama to, naseng kacio-cioi. Sellengnge mitau Nabitta ko yangga sellengnge makacio koro. Maka Nabitta, appuasa toi iko aserana. Nah, sembilan. Di dalam satu riwayat disebut 10 dan 11. Makanya male kesimpulan pappikie makkada, yang penting de napada. Iya ko 10-na mappuasa, de mappuasangngi serana, appuasangngi 10-na siba 11. Iya ko depe mono ko 11 mappuasa 10-na siba serana, yang penting de mupada. Apa iya Yahudi 10-na mi bawang. Iko mani meko paluppai lai yase'na sera 10. Kato makkeda de, appuasa maneng yang tellungesso, asera, 10, 11. Nah, na tellu rupa pendapat. Ini magala-gala mappuasa, tappuasa di suleng. Mappammulai ciddi lettu 30-na Muharram. Ko tullei, iya ko de tullei. 11 to na lettu 10-na awal itu. Tapi engka biasa bo'na gurutta Kiai Haji Maimun Subair, itu catatannya. Saya dapat penjelasan. Usappa-usappa iyaro kitta kada kinri biasa rulolongeng. Itu saya pernah beli buku. Itu di situ ada penjelasannya. Sappa-usappa ro nak melo kujo kade uruntu. Kinri iyaro taccilli. Pak biccu menipi. Makkada nigi-nigi mappuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa tui pammulanna uleng Muharram. Jadi iya matu kan esso Ahad natama Muharram. Iya puasangngi esso Sattunna, iya puasa tui esso Ahadna. Jadi siapa yang puasa pada akhir bulan Zulhijjah dan awal bulan Muharram, itu pada ko mappuasai 50 taung ettana. Saya dapat itu penjelasan itu. Jadi, dua ngesso, tapi itu setara dengan puasa 50 tahun. Usappa ero makkadaka, meka mite kada hadis, dia runtuk. Tapi saya pernah dapat itu. Biasa lo lingkari memang itu. Biasa makkoro, dena pada guru, tau ku Garutta Kali Sidenreng. Kitta na napala maneng. Iya, naisseng kada halaman seko, nomoro seko, iyo kui de tala-tala bawang. Iya, guru pernah juga saya dapat itu, ada kiai di Jawa itu, memang dia hafal. De napatamai lamari kitta na ko de napala. Iya na de napala ibo na isalima mi nataro, iya to napala, nappa monri lamari. Yo pui di sininna monri lamari, de kan dibaca. Ega. Jadi saya pernah dapat. Makanya itu saya ketika gurutta, ya kong tau makkutana, tappa napoda makkeda, engka tu bo okoro lamari tingka seko e, nomoro seko e. Di buku kesekian. Iyaro muala bukkai halaman seko e. Iya tu makkutanangnge engka ko tu. Coba kere, paddissengenna gurutta. Nullena mapala iyaro. Na siagi ganna kitta na gurutta makkedaka. Engka memang to pammasero. Biasa ro tana-tanai dua tellu ro kiai to panrita Jawa biasa tanai, Pak, tu biasa Jawa nasaba kuat baca kitab apa. Dua tellu tau panrita utanai makkedaka, engkaga amalan narekko to melo mabbaca kitta, ko purai baca, de niallupai ise'na. Itu. Dua tellu pura utanai, dua tellu to podanga makkeda engka, tapi de na memang pagguru. Iya, iyaro watanna dia mengatakan ada. Jadi dia katakan itu ada amalan memang ketika kita mau membaca kitab, itu supaya kita tidak lupa isinya. Tania kecerdasan bawang. Pak, ko kecerdasan pasti terbatas mato. Tapi nisseng makkeda okki monro. Iya. Jadi saya pernah tanya, dia memang Pak Guru. Karena ada kiai dari Madura dulu itu saya dapat. Pole Madura, wah, makkeda ka yase pina komputer. Iya. Pak, ko passaleng pernah ikut Batsul Masail, nah apalah, nah apalah itu. Jadi memang itu ulama-ulama dulu memiliki, dan saya yakin gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng memiliki itu. Kah, napake. Jadi, apa nisseng beberapa orang yang saya tanya itu, makanya gurutta kuitanai, kita pernah jello kami ke dalam lamari seko e, langga seko e, kitta nomor seko e, halaman seko e. Naisseng. Jadi, iya, idi dega nappai kakkang ulu, yo pui makoko Google mani. Engka tau makkutana tappa naukka Google. Iya, gurutta tidak, memang kitab ada dasarnya. Jadi itu ulama-ulama kita dulu begitu. Kemudian, iya ko de tulle ro nakangero, engka masalah biasa. Iya nengka makkutanang. Makkeda esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, to? Esso agi-agi nomporangngi uleng Muharram, de namelo mappammula jama-jamang apa tu. Nasengngi nakkasa tau. Nah, istilahnya tau Pangkep e gajero tau Maros to makkeda nakkasa tau. Aku je kapang idi Ogi, kumi makko tau di. Iya, makkeda nakkasa tau. Agi-agi nomporangngi Muharram, pokoknya de nolai, mappabotting de nolai, pokoknya iya nomporangngi Muharram. Esso agi-agi, dan itu berlaku selama 1 tahun. Maega ladde, Pak. Kata, engka to tukakku iya sere esso. Usuro lao majjama naseng wae de je utama, karena magi naseng esso naddennaka posiku, daku jama-jama tai. Maka to, daku lasanna iya. Jadi, iya ko napake maneng iya. De nanolai bilangi. De to nanolai misalna kada cappu arabai. De to nanolai nakkasa taungnge. Esso naddennaka posina de to nolai. Esso mateangenna ambo'na de to nanolai. Na de na gaga najama. Manrasani tu. Jadi, makkuje. Saya harus kasih tahu. Iyaro ulama e biasa dua rupa pikkinna. Engka yaseng fikih dakwah, engka to yaseng fikul ahkam. Iya fikih dakwah e, mega natamai akkaleng. Mega na modele natamai akkaleng. Magai. Iya ko Muharrangi, nompori siddi Muharram, de nakkeda esso nomporangi na. Iya namompo Muharram, aja gaga lo galungi. Iya ko weddingi aja musalai bola. Magai, pa iya ko nomporangi Muharram, melo ipasipulungi supaya weddingi nacaramai. De na nalao galungnge. Kan makkiro. Itu pintarnya itu. 10 Muharram, ya aja ga majjama. Pa iya ko de najjama, wedding mappuasai. Nasa de to mareso. Iya ko lawi maddakkala Muhammad, de nulle mappuasai. Jadi ulama itu dulu merancang itu. Iyanatu ampai makai ka pemmalinna tu, iya maneng mua tu. Nakkeda pemmali no galungnge. Itu. Iya ko nomporangi siddi Muharram, esso aga matu, aja mua anu jolo kono. Magai, nasaba begitu caranya. Tapi larangannya itu larangan dakwah, fikih dakwah namanya, bukan fikul ahkam. Bukan hukum. Itu metodologi istilahnya. Metode mi napake. Iya. Ika to panrita makkoni ro biasa culena ro. Supaya deka manyameng pasipulu teko makkiro. Ah, maga hukumna ero makkeda esso agi-agi nomporangi uleng Muharram. De najama jama-jama, kalau saya jangan pakai itu. Itu tidak berlaku. Pura dusappa, Pak, selama sepanjang sepengetahuan saya yang sedikit, de peka uruntu. Saya tanya ke beberapa ulama, tidak ada. Iya. Kecuali engka matu missengi, wallahu a'lam. Jadi de wakkeda de ga bahayana, makkeda sepanjang sepengetahuan saya, selama saya mempelajari tentang kaidah-kaidah di sini, ilmu hikmah, itu belum saya dapat. Depa uruntu'i makkeda aga nunnero, essona nomporangi Muharram. Esso agi-agi nomporangi Muharram, de nolai. Sebenarnya itu tidak ada. Iya. Kecuali kayak iya tu makkeda cappu araba, memang ada. Jadi memang saya kemarin sempat membaca dan menemukan salah satu riwayat, walaupun diperdebatkan, makkeda jangan memulai sesuatu di Rabu terakhir. Tapi siapa yang melakukan sesuatu pada hari Rabu, mengawali di hari Rabu, selain tadi Rabu terakhir, maka itu akan sempurna. Bettuangenna aga? Iya ko meloki peletakan batu pertama, makanja ko Araba itu. Tapi aja talai cappu Araba. Gitu. Gitu? Rabu terakhir di bulan Safar. Jangan. Jadi, ko meki pammulai karena Nabi Rasulullah itu hadis itu. Saya dapat kemarin itu di ensiklopedia hadis Nabi. Saya baca-baca itu, temukan itu. Maka ada siapa yang memulai sesuatu di hari Rabu, maka itu akan sempurna. Istilahnya ko esso Arabai pammulai agaga ko mappammula jama-jamakko, selesai ya tu matu. Dena tersadda, makkeda monro pura pammulai teppa, dena nakedo. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Awali sesuatu itu di hari Rabu. Mabbangun bolaki, pammulai esso Araba. Iya. Ko engka gaga pammulai esso Araba. Jadi itu bagusnya. Tapi aja nalai Rabu di bulan terakhir di bulan Safar. Nasaba magai di situ waktu Allah turunkan bala. Nah, makkuamiro. Yopi idi yasengnge cappur araba, sininna araba paccappurengnge nakenna maneng. Padahal ciceng mi sitaung, nah itu jadi masalah. Nah, kemungkinan juga sebenarnya, tapi saya tidak mengatakan begitu. Kemungkinan juga iyami nomporengnge esso aga nomporengngi Muharram pammulang, iyami ro nattea mappammula. Nasaba magai isuroi tekkoro mappuasa. Itu kan di situ. Nasaba napuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, napuasa toi pammulanna uleng Muharram. Iya makkeda na mappammula jama-jamang opo to, Pak, tau mappuasa maega. Pada metu ko makkeda uleng cipi, macipi memang, apa pura napake dina maddamala. Itu. Depa nasampa makkareso. Mesi menre jamaah haji. Kan makkiro. Jadi, iya tu nakkeda uleng cipi, nakkeda aja mau pabbotting, magi, wedding mappabotting, ko wedding sah. Tapi de nasiagi soloreng. Pak macipi duie. Makkiro pura dipake maddamalang, depa to sempa massappa duie. Nangka si jamaah haji na jokka. Engka makkiro, meti pake makkaroba. Pekkoni. Jaji akkeda aja na jo, mappabotting ko tu macipi, naseng uleng cipi. Padahal iya tu ulengnge naonroi Nabitta botting. Makkomi tu. Jadi, iya tu tomatoa dolo macca na pura narekeng, makkeda iya koki masessai tauwe. Maka namoje tu idi makko to. Walaupun nanti di ilmu hikmah itu ada beberapa. Bahwa siapa yang tidak, iya ko masessai pappedalle'na Puang okkoe, sitaung tu gangka masessa ada pappedalle. Makanya, ini saya kasih amalannya. Macawe matti. Iya tu 10-na Muharram, dua isuroangengngi. Mappanre siba mappuasa, massidekka. Kako to mappanre ka massidekka ni to? Ah, iyana tu ampai mabbuburu tauwe. Mappeca, ada sana? Itu rupa. Iya, iyana tu. Itu dasarnya. Nasaba engka hadisna Nabitta, makkeda nanigi-nigi mappanre okko 10-na Muharram, sinrawe-rawe, bettuangenna pada narekko napanre sininna ummakku mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Siaga umma'na Nabitta mappammula tamae sella pammula lettu mate paccappurengnge matu. Iyaro, iyanatu ampai isuro tai mappeca, pa iya peca e de nasiaga modala'na. Makitu, iya. Isuro maneng tai massidekka, iya ku isuro mappanre nasaba modal apa tu, iya ko peca kan, iya nengka kaluku cidi golla cella dua batu, nappa iya leng, iya nampai pitung rupa bettuanna iko meni bawang mappasipulung-pulung aga iko tari tu, tari di lo kalolo na tari na iko meni bawang, gitu. Nala toni sengeng-sengeng pitu mattuju-tuju, peca mappeca-peca, apa ni ro? Nala ni sengeng-sengeng, padahal sitongenna aja je tappeca idi tau sugie, appanrei. Apa isuro mi te massidekka, de nisuro mappeca. Tau kasiasi-mi marejji ko mappanre sukkui, makana mappeca. Mega topa tau sausogi, maco topa mappeca. Maka tau akunru. Itu. Jadi tau sogi aja na tappeca, appanre sukkuni, lao topa sappa lo kalolo. Ewe. Aja na kada saka. Kacang ijo. Loka. Aga gitu. Nappa natariling cenning, yang kacang ijo, itu, nala maneng iyaro, magai, nala sanduangemmi. Sisama sandu-sanduangeng, tapaul. Anu bettuanganna, aga-aga ijama, lailiseri, binasa untuk mancaji paddaungeng. Ini rasa tapaul. Meki pahangi. Iya ri jama-jamae, ipasanrei makkeda mancaji paddaungeng. Engka mega makkoro. Motu bolana ugie makkoto bola lima-lima, magi na lima-lima, lima wettu sempajang. Nah, makitu. Adenna de nengka nagenna bali tu. Iya ko de na 13, 11. Itu ganjil. Iya tu timpa lajae massegitiga. Nappa tellu tingkat tu Islam, iman, dan ihsan. Engka tu maknana. Makanya namo iya tu bolana mattapaul to, aja pagenna bali di. Paganjili, apa napuji Puang Allah Taala, nu ganjili, biji munrui salama bolamu. Iyana tu nakkeda iya nengka tau makkibua bola, nagenna bali tim agana saga tu nabba'na sibaddenna, palla satte ko tu. Iyana tu nabba, nasaba nacecce Puang Allah Taala, nasa, de naceccei, napojimi Puang Allah Taala, nu ganjil e. Apa ero Puang Allah Ta'ala ganjil, iya ko engka gaga tu ampe manreki, ipaganjil i, to minung akkatellu iteggo. Itu ganjil semua, karena itu sunnah Nabi. Napaccio maneng ko bola iya tu, anak adde'na 13, tu nabba'na, aganna, iya maneng, aja gempa kena bali. Atuju-tujuan minasa. Itu tu. Iya, paganjili. Inaro nala, karena Allah menyukai yang ganjil. Haddesa maneng moja tu napake. Makkuamiro batena maknaiwi. Iyanatu namega napasala te bid'ah, de'gaga dalelena. De' mupahangi la kunru. Jadi, sappai engka itu makna-makna yang dianukan. Itu pelajaran besar. Iya. Iya, makkuatu, Pak, terus terang, saya pakai itu. Yang angka 7 saya pakai. Karena itu bukan angka sembarang. Saya sudah teliti beberapa penjelasan agama, saya yakin itu. Bahwa di angka 7 itu memang. Iya. Sampaikan makkada, de' namo naiya manenna nabie dan rasul, engka maneng kaitanna sibawa uleng Muharram. Jadi hampir semua. De'mi nato makkeda iya maneng, de'. Jadi maega peristiwa naalami nabinna Puang Allah Ta'ala, dan peristiwanya itu peristiwa besar. Dialami di bulan Muharram, utamanya okko 10-na Muharram atau yang disebut dengan hari Asyura. Iya. Jadi engka istilah, iyanaro kapang yalai di istilah makkokkoe masaworo irampe makkeda hari Asyura. Jadi sitongenna peristiwa-peristiwa itu mettani nakajajiang okko mopi nabi-nabi maddioloe. Engka memenna peristiwa terjadi dan itu hampir semua. De' namona iya manenna nabie maalami. Nabi Adam itarima toba'na ko Puang Allah Ta'ala itu pas di 10 Muharram. Apa iyatu Nabi Adam siddi teppa kesalahan napigau, niaddempereng pole suruga. Siddi ba kesalahanna. Iyattengngi maddepperi ero buah huldie, tapi dia memakan itu. Nassabari okki suruga itaro niabbeang, nipassu tu kadarullah. Ciddi kesalahanna. Iya idi umma'na Nabitta, mega salatta tapi meki tama suruga. Jadi Nabi Adam iyaro yala dasar ubacai okko ilalenna kitta sejarah, engka dua pendapat. Engka makkada 40 taung. Ini istilah yang agak lama ini. 40 taung ettana Nabi Adam sujud millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala terhadap satu kesalahannya itu. Jadi sujud Nabi Adam millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala 40 taung ettana. Nasaba iyaro kesalahanna siddie natarimai Puang Allah Ta'ala toba'na itu pas di bulan Muharram, itu di 10 Muharram. Jadi, okki 10-na Muharram. Jadi, iyako makkedete makanja iyaro 10 Muharram esso, makanja to ngessa. No? Nasaba iyanaro onronna Nabi Adam, bayangkangi 40 tau sujud, millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga nabaca? Aga bacana paddoangenna Nabi Adam, naitarima toba'na? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi, 40 taunna, inappa itarima. Kemudian, tennia Nabi Adam bawang, namo Nabi Musa ipassalama to, itu di 10 Muharram. Jadi, makkedai tau panrita, iyatu esso 10-na Muharram, esso asalamakeng. Itu. Jaji, iyako meloki pitte esso nengka wedding agaga ipammulai, ina makanja ladda ko 10-na Muharram. Nasaba itu hari keselamatan. Nabi Isa, Nabi Yunus, Yunus bin Matta, passalama toi, saba iyatu Nabi Yunus engka metto salanna. Nadakwai umma'na, namake ga bicaranna. Iyako engka tau bicara mai namega cincolanna, umma'na Nabi Yunus itu. Itu. Iya nangka ipodangi tappangka balinna. Itu. Iya nangka bicara mai tappangka pappemala. Pokokna jago piahana Nabi Yunus. Iyanaro Nabi Yunus makere-kerengi. Naseng meko je tu nakenna paccallako makkitu sipa'mu. Makkeda kegani yaseng paccallangnge, itu dia. Makkedai, de, nacallo Puang Allah Ta'ala, naseng kegani. Itu coba gere. Umma'na Nabi Yunus ya. Napodangi Nabi Yunus, naseng kegani paccallangnge. Makkeda tajenni, naseng, ah, ajani ni tajeng, makkokkoane. Namattajengni Nabi Yunus, na de napole paccallangnge. Kacele-cele. Naseng, we, de to ga nadupai ka Puang Allah Ta'ala. Napakasiri ka Puang Allah Ta'ala, kaje ummaku tuli makkedani, kegani. Naro nasalaiwi. Nasalai umma'na. Dengan alasan makkeda, napanoi matu paccallangnge Puang Allah Ta'ala, ko engka ka okkoe, namuya nakenna to, taro na madde. Iyanaro kesalahanna, nasaba de nayaki pole ko Puang Allah Ta'ala. Nasalai umma'na, nipenre ko kappala. Maccioni ko kappala na tai madde, ina iya toro kappala. De natappangala tapi de nalari. Mattengnga tasi mani naleppang. Engka sanrona massu. Riolo pana riolo tiasengnge sanro. Kasanrona massu makkeda, ai engka tau madosa loppo ko kappala. Engka tau engka salanna maraja koe. Makkeda, "Pekko cara missengngi?" Makkeda, "Magampang. La yoki asenna, yoki maneng asenna, asenna luranna kappalae nappa la yundi. Nigi-nigi massu asenna, yatu suro luppa. Luppa ko tasi'e." Napatamani, yoki maneng asenna, naigoccang. Ina asenna Nabi Yunus menre. Makkeda iyaro anu nasa iya aja jolo. Ulangi peameng. Makkeda mage nasa, na tau kanja iye. Nasa kale tau kanja. De nengka nirita tau kesalanna iya tau kanja. Ai, salah undi ko tu. Patami peameng. Ipatama si digoccang. Sisenna massu ina asenna maha. Makkedasi nakkoda jolo, jolo. Ulangi peameng. Aja ne ko goccang lagi tauwe. Ipatama sini goccang, ina asenna, dena nisuro luppa na luppa. Apa makkeda iya naje salah. Luppa nino. Iyanaro nisuro ko Puang Allah Ta'ala balewe, ikan nun itu isuro memmai, de nisuro manrei. Suro mi memmai, makanya dena to ibale. La iyo mammi ni patama ko wettanna balewe. De nakkeda Puang Allah Ta'ala anrei Nabi Yunus, de makkedami emmai. Itu. Jadi de to tu nama, de nama peddi, nasaba iya emmami. Ah, nappa itillo ko tasi'e kaminang malungnge. Engka makkeda pitu bale sitodong-todong. Iyanatu na ilau toba ko Puang Allah Ta'ala. 40 tossona, 40 wenninna ku lalenna wettanna bale. Aga nanaseng? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyanaro, pede gaga Puang sangaditta Puang. Idi'mi Puang mapaccing. Sitongeng-tongenna iya, iya je solangi aleku. Nappai mangaku. Engka ka gau bawang aleku. Makanya dari sini bisa baik terima tobana. Napenre ni baliau ku wirinna tasie. Ya, iyanaro ni passalama, iyanaro na doa nabaca. Engka natu tau panrita makkeda, iya ko melo ko leppa pole ri sininna sussa, leppa pole ri tapattakkapakengnge, bahkan ko engka tau makunru-kunru otakna, mappahang, suroi baca iyatu. Jaji tania tu bawang makkeda sussa de. Istilahnya ro makkeda nemma bale, engka tau panrita pahikmah makkeda pitu memma ibaratni tujuh selimut. Toh? Susah, inreng, toh? Urusan cia selesai. Engka gaga yurusuna cia jaji, iya mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baca iyatu, napaleppa ko Puang Allah Ta'ala. Kega wettu makanja ibaca? Di waktu-waktu mustajabah. Kega? Pura massempajang subuh. Atau sesudah azan subuh. Atau sebelum masuk subuh. Pallawangenna mangaribi isya, to tudang-tudang, atau mattaja-taja wettu sempajangngi, purani battauwe, na depa purani massempajang sunna, na depa, naga senna, depa nakama tauwe, weddingngi baca-baca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kira baca. Iya, jadi pakkuli idi meni bawang, sai-sai kita baca. Iya, ko tulle mi tellu mi tulle, iya mi ko de tapala ina marejji tu, iya ko tapala moi. Namoci cemmi, no? Tapi makanja ki pasiaccurengi sibawa appahangeng keadaatta. Misalna engka agaga turusu na cia selesai. Engka tersangkut agaga. Ingerrangi iyaro, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Nappa engkaki mancaji ata. Nappa ibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi mitu Puang. Berharap ni, iliseri ni paddoangeng ilalenna ro. Jaji deni baca bawang. Iliseri ni paddoangeng ko pura dibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi Puang. Ipangoloni, engka gaga ujama Puang. Maje na cia selesai ye. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci Engkau ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin. Aleku he, kesalahanku. Jakkamma gara-gara dosaku na cia selesai ya gagahe. Gara-gara mabelaku pole ko idi Puangnge. Gara-gara sussaku e. Ina rillau, jadi tabaca ni aro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baine cia mangkalinga baca. Ya betul baca. Aja mo tagora ko pura makkeda, "Magi siaji baineku nakko." Aja mo jadi di, ketika ada kesusahan, jadi iya gaga ko engka masalah yoloi, ibacai. Iya. Doanna tu Nabi, doan Nabi ya. Dan terbukti, makkeda iya nabaca, naipaleppa pole susana. Nah, iya. Pada miyaro na Nabi Adam, iya nengka tau mega kesalahanna biasa ro. Mega wettunna malolo, maega kesalahan, bahkan makkokkoe, iyanaro, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya. "Rabbana zalamna," Puang, engka kaje gau bawang solangi aleku. Engka kaje makkibua dosa. Anfusana, usolangi aleku, gau dosa aleku mappigau kesalahan. Wa illam taghfir lana, yako tania pidi ko maddampengika. Jadi kan yang aku ini. Wa tarhamna, yako dena idi maseka Puang. Itu coba gare. Jadi yang aku ijo alewe, iyanaro yaseng toba. Apa irissa kesalahannya nappa ipangolo. Iya ko makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah." Dia toba asenna iya tu. Istighfar mi. Jadi yasengnge toba, ingerrangi jo kesalahatta, nappa ipangolo. Apa nisseng Puang Allah Ta'ala, melomi ko mangakuki. Degaga dosata de nissengi Puang Allah Ta'ala. Naisseng maneng. Na cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko iya ngakui kesalahatta, pada ko engka nasi ko le nisseng makkeda de nareppai kaca jendela. Melomi ko mangakui kada iya makkasolang. Gitu. Itu. Jadi makkiro, naisseng Puang Allah Ta'ala kada iya ji atakku macigau. Naisseng, tapi natajammi mangaku. Iya napiasangnge taubat, taba yatubu taubatan, rewa. Nawa-nawaini kenroki tassala, ngerani sininna kesalahatta, naingerra manemmo. Jaga tau mallupai dosana. Naisseng, iyanaro ingerra, nappai pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Totoba nasenna. Kemudian, engka to Nabi, Nabi Ibrahim, laitunu, salama toi okko 10-na Muharram. 40 ti esso na 40 wenninna itunu tu. Tapi dega marigaga alena, namo ulu nasilampa de to ga nanre api. Pak Puang Allah Ta'ala suroi apinna macekke. Gitu. Na iya sipa'na api mattunumi, ya ko de nattunu, teddeni sipa'na pajani. Gitu. Na makkedami Puang Allah Ta'ala, napodangi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api, cekke ko. Gitu. Wasalaman, cekke mappassalamae. Apa kene de natari Puang Allah Ta'ala wasalaman, mate-mate Nabi Ibrahim, mate macekkei. Gitu. Apa iya ko engka tau tama gulukase, mapallai natama gulukase mate to, apa mate mekke. Jadi iya nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wasalaman," cekke mappassalamae. Lokko Nabi Ibrahim. Tapi aga nabaca Nabi Ibrahim na yappea, wettunna mi yappea? Aga nabaca? Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nah. Tapala iyaro, telluni paddoangeng. Oh, iyatu na tu hasbi Allah, iyanatu nengka mappagguruangengngi makkeda iyako meko mammotoro, meko mamoto, baca jaro. Iyako buakko de mapeddi. Itu, iyaro, iyanaro nabaca Nabi Adam, ayo sana, Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ya dempeng tamu kopi iyaro nabaca, hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Makkeda Puang Allah Ta'ala, we atakku, iya pe narennuangeng. Makkedani Puang Allah Ta'ala napodangi, api, api, cakke ko, cakke mappassalama lokko Ibrahim. Jaji opo tidi tu maderri baca, "Kulna ya naru kuni barda," tenna iya tu. Iyami tu napodangi Puang Allah Ta'ala apie. Aga nabaca Nabi Ibrahim, naipodang apie supaya macekkei. Iya tu, "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Iya. Iyaro, ya apalagi di? Iya, tapala-apala iyaro, baca-baca ko meka maki makkenre kaluku. Iya, aja mo tattungke buang aleta. Ko meki makkenre, tabaca ero. Takko buang kammamani hana. Jadi, mage ki ribaca, iya paddennuangengngi alewe lokko Puang Allah Ta'ala. Ipasanre memenni, isarahkan memenni alewe lokko Puangnge, nappa to jokka. Isarahkan memenni ji makkeda, "Makkenre kamma ka matu ubuang Puang." Iyanatu na, iya ko iyanatu ibaca, make to panrita, iya ku itarimai doammu, iya ko buakko muteppa, mapeca iya tu tanae munri teppa na de mapeddi. Makkiro. Jadi iyaro nappagurung atau inaro nabaca Nabi Ibrahim ro. Na nok ina okkui hailalenna pi 40 sona 40 wenninna de namarigaga. Apa iya je tu salana Nabi Ibrahim mabbelle memettoi. Tapi batena mabbelle sanre lokkomi decengnge, tongengnge. Apa riolo pernah riolo jama-jamanna tu telle massoro-soro. Riolo pernah riolo, lo massoro-soro, iyana pura paneng, pura mappaneng, pada di pura ni menre nasi barue, sipuluni tauwe, eloni massoro-soro, maggere bembe, yoli maneng sana kampongnge, lo massoro-soro. Iyanatu Sungai Nil nonroi. Nonroi massoro, iya matotu nabaca, padahal nabaca sanroe makkokkoe. Wa alasanna, wa alo takkuala pasoro, padahal iya mato nasoro, iya mato nala. Iya matotu. Napa basara ni ina okko matiro kapa magguru sanroe biasa ro. Makkada iya nabaca, nasoro, iya matotu, nasoro. Na Nabi Ibrahim na yolli, de namelo lao, apa nessa naseng anu masalah je najama tekkoro. Jaji alasanna makkadai, de nakkada masemmengnga, makkadami majau sedding. Itu, iya de nakkada masemmengnga, makkadami ko idi, makkada we masalah-salah pappenedding. Padahal de namalasa. Magai, koe makkada masalah pappenedding, makkada majaji pappeneddikku, ko lokki tu tauwe. Gitu. Jaji pada ko engka tau misalna makkada iya tauwe, anu haram ija napanreangi, ko toloko ro bolana ko naundangi.